ущемлять интересы никого, светский пачхьалкх хила еза, демократи хила еза, шена хетарг ала бакъо яла еза стагана. Религия должна уйти на второй план, тогда барт хир бу. Хила дезаш долу, это закон сегодняшнего времени. Религия ю тӀаккха, муллакрати вайн тани. У нас мулла и днём, и утром, и мулла у нас и женит, мулла у нас и разводит, мулла у нас и какие-то социальные тяжбы ведёт, мулла нам рассказывает нашу культуру, мулла нам рассказывает нашу историю, мулла мне рассказывает, как мне вести, что мне делать. И дӀаяккха еза вайн юкъара. Мулла должен быть в мечети, и там, если к ним пришёл его апологет, ему рассказывать про эту религию, а не сидеть в интернете, вести исламскую идеологию. Политики, а мулла хила везаш вац, у нас везде мулла. И политика, и в культуре, везде мулла. И ду дӀадаккха дезаш вайн юкъара тани. Муллакрати ю вай тани. Нам нужно светское государство, где есть плюрализм, секуляризм, где есть слово каждой личности. Кем бы он ни был, самое главное, что он был чеченцем. И мулла выступать дар, иза мы можем ещё пережить. Сейчас ещё справки нужны. Мы уже как бы Тесла в пропасти лежим. Мы не летим, а лежим в этой пропасти. Справка есть, оказывается. Мулла должен подписать. И мел хӀара дика гендаьлла хӀара, очень далеко уж. Гендаьлла, цундела и гендаьлча барт ма ца, когда у тебя болезнь заброшенная хилча, когда эта болезнь вот входит в пик свой, и болезнь лечить еш, вот с этой болезнью ты не можешь договориться никак или найти компромисс. Лечить надо. Вай нашу болезнь не просто лечить надо, а хирургическим способом вмешиваться в положение войны. То есть говорить правду в лицо. Ругаться, если надо, ругаться с этими людьми. Халахета, ца хета, долуш дерг. Вай бусалба берса цӀа ца хилла хьуна. 100 раз об этом мы здесь говорим. И Мухьаммад это всегда, каждый раз говорит, что мы никогда не были мусульманами. Суфистами были, да, секта исламской религии, это секта, не мусульмане. Мы мусульманами стали 20-25 лет назад. Делах тешаш нах хилла иштта. Ну, Делах тешаш нах хилла, Аллах же это имя собственное. Иллях Бог, а это у них Бог. А Иллях, Аллах это имя собственное, то есть Бог Аллах мы поклоняемся. Мы не Богу поклоняемся, а Богу Аллаху мы поклоняемся. Беса, кхетий здесь? И молланаш цхьана стигалара ваббисина белахьара, я бы ещё понял, уьш вайн юкъера нах ма бу. Ты знаешь, кто он и что он из себя представляет. Ах, и ду новкъа. Вайн юкъера нах бу, если и нах шайн хенахь не ездили бы вот в арабские страны, например, в Египет учиться на эту муллу. Он поехал, выучился на муллу, приехал, и он зарабатывает себе на это хлеб. Конечно, он среди нас будет. Если он вместо того поехал в Египет, поехал бы, например, в Америку, Харвард, и там выучился бы, и мулла хир вацара, он бы этот хлеб зарабатывал другим способом. Но в данном случае мы посылали в своё время людей в этот Египет учиться, они приезжают, сегодня муллами стали. Вай бехк бу юха тӀаккха. Тахана хӀун деш ду вай? Та же самая история. Са чохь болчара, са чохь волчу бахара. А, са чохь волчу бахара, сон чуьра са стаг вуй, цу Египте вогӀу ву аса кан дийш. Европа Ӏаш ву, ас боху, хьераваьлла бу, Египте хӀун дийша дийш воцчу. Представляешь, насколько он перевернутый мозги у этого человека. Жить в Европе и посылать сына в Египет учиться. Вообще, говорится, хьераваьлла цо, ас боху, дера вогӀуьйтур вац, садакъа тӀолу ваьлла, бах, царна места шича ву и. Вахийтал ахьа цига. ХӀора ден, хӀора ден, каждый вечер толкать деш ма дуй. Чё, это тебе в мозгу отражается. Он слушает, как говорят, телевизор, муллу, и ду, и галдача. Да, слушает муллу. Ши чохь цхьаъ хилчи, жить живёт в Европе, ши чохь цхьаъ хилчи дуй, мулла тӀе ван, ви шаркъас. А хӀун шаркъас хастам волу, когда ты живёшь в Европе? И ду вай галдаьлла. Нас вывезли из деревни, но деревня у нас осталась. А в данном деревне это ислам, который у нас живёт. Нам самим надо перестроить, нам самим надо стать чеченцами. Так не иду поддержать. Если мы сегодня в Европе открываем какую-то ассоциацию, там, не знаю, культурный центр, и потом превращается через неделю исламскую, конечно, нас не поддержит никто. Цундела договариваться, мила берса, к сожалению, не с кем надо бороться сегодня. Не договариваться, а бороться надо с этой заразой. И думаю, истидала хасхиташ ма ца дуьйцу, просто я пришёл к выводу, что не договариваться с мулой, а бороться с этой мулократией надо. Гнать его в шею. Бехк ма биллаш, дукха вевса. Как утром, как всегда, завожусь, юла сан. ХӀинца кофе мел яра, цундела энергия прёт. Берсар, хӀинца хӀокху чохь санна вахи, например, кхечу, вот этот исламский телеграм-канал чу ван, иза нохчашкахь. ХӀинца цаьрга иштта ала йиш хир яц, бакъдерг алахь, чу а ван, иштта цигахь иштта нах бу, иштта кхетам болуш бу, цаьрца барт бан безаш аьлла, иштта хӀокху чохь санна вистхила йиш хир яц, бахьана лур дарий цара хьуна аьлла хетий? Не, меня тут тоже частенько отключали, иштта там по-русски. О, жоп ца дели аса. Ты не хочешь отвечать. Хьовсуш, дӀаволалаш ша, хьо хӀун темехь шена хьаьжна ду цигахь, тевзан. Возьми. Вай дерг дуьйцуш хилли, лайта дац къамел. Дуй баар бар ас, дуй баар бар ас. Я смело, я поспорю на любые деньги, вот зайди сейчас в какой-нибудь вот этот исламский канал и скажи: «Я вот, я был на радио Марс, и там люди такое, такое говорят, надо с ним договориться», и тебя выбросят сразу. Ну, Зурзукети вообще ванам дуьйцур ду, если я это себе могу позволить. Да, Зурзукети, Виталий Зурзукети, это такая персона. Я говорю о таких наголо отбитых исламских пропагандистах. Тевзан ва. Вот тут в этом демократическом обществе узурсу давай, ты представляешь, что там будет? Вистхуьлуш сразу же. Не, беса гон, ты подменой занимаешься. ХӀокху чохь дам, бакъдерг дийцина дӀавоьдуш ма вац. ХӀокху чохь хьо за твоё мнение воьдуш ма вац. Тебя, может, выключали, когда ты флудишь, например, или не даёшь высказать какому-то другое мнение. Тут причина бывает другая. Но тебя тут никогда не выключают за твоё мнение. Вот хьо юкъахь ма вай тахана. Ну, я нормально уже втёрся. Суна хӀокху чохь волуш хаза а хета хьуна, бакъдерг дийца. Я просто рад, что ты среди нас. Хьоьца можно договориться, кстати. Вот с тобой можно найти общий язык. Попробуй с муллой найти общий язык. Он с тебя голову снимет и с меня голову снимет. Тебя за то, что со мной разговаривал, а меня за мою эту идеологию. Дел да, тевзан. ХӀинца, да, давай я зайду туда, и вот я задаю вопрос. Там сразу, а бусулба вуй, вац, и туда-сюда. Это не столь важно. Но когда я начну задавать вопросы, цхьа хаттар дийр ду, шолгӀаниг суьга дойтур доций. Это ежу понятно. ТӀаккха цаьрца барт балур бац цуьнга. ХӀа, хӀума метта хьабалло, шо кхаба деза иза. ХӀокху хьабаьхча вай дуьйцуш дерг цаьрца хӀун ду? Вай нохчийн интерес ца яц, яц вай юьйцуш дерг, вай дуьйцуш дерг цаьрца обычно ислам хӀума дуьйцуш дерг. Бакъ дуй ле дац, вай иштта чекхдолу вай хабар. Ну, можно иногда сдаться, да, там, бакъ луш вай. Чуть-чуть подыграть. Вай хӀинццалц мила берса, бехк ма билла, хӀо ма абла 30 лет дела ма бакъдерг дуьйцу аша бош, хӀа? Бош Ӏад Ӏийна ма ду вай. Со Ӏийна а лично хӀинццалц хӀумма а ца олу, снагӀа Ӏад къурдаш беш. Ой, сколько можно? Чем больше вот молчишь, тем больше на тебя сажаются, на шею твою. Ноги отпустили уже. Кхетий хьо? Иза нохчо ала ца ваьхьа суна. Именно бусулба хила везаш ву. Нохчи чу вахча, нохчи гӀиллакх леладе а ца ваьхьа со берсег. Я когда щас чеченцу захожу, сначала присматриваюсь, как себя вести. Прикинь, до чего дошло. Присматриваюсь, как себя вести с этими людьми. По чеченским законам или по исламским. Вот до чего дошло. Эн бакъ ду-кх, тахана хьалха санна хьо гӀиллакх дӀалелош хилча, хьоьца леладан сурт хӀиттош, хьо цхьа лох хеташ лаьцна, иштта беш бу дукхунца. Тевзанца ма бохура, уже кӀорда ма дай иза, хьо хьайна гӀиллакх дӀалелош ву оккхо цхьа оза, шовза, иштта хӀаъ, хӀаъ баьхча, шена мега а метташ дӀадоьду-кх кхеран, дуй? Ай, вай галдаьлла гӀо, 25 шара, 30 шара, хӀаъ, хӀаъ бохуш, вай Ӏад ийна дера, вайга тахана вай гӀиллакхаш хьадогӀуш ду берсара, хьуна гуш ду и. Вайгара вай нохчий деш лелийна дара, Ӏедалш хьадогӀуш ду вайгара, бехкина дӀадогӀуш уьш юкъара. И хуьлу Ӏад ийча, ахьа ма боху, мерза хьо цаьрца хилча. Не понимает эта сторона. Эта сторона понимает, когда ему по голове бьют дубиной и ставят на место его, на парашу в данном случае. Твоё, мулла, место вот в этой мечети, сиди здесь. Если человек пришёл, будешь ему говорить, а так рот не смей открывать свой, боху. Иштта хила безаш бу и нах. Иштта шен метта шен хен хӀоттийна дера. ХӀокху Европа шен метта, и церква поппаш шен метта дӀа а хӀиттина цара, дуй, шен хила безачу. Цундела дӀа ма йолаелла Европа шен процветать деш, развиваться деш, медицина хуьлура, кхинаг хуьлура. А до этого Европа жила в этом Dark Age, в тёмные времена, потому что в власти была церковь. Существует, да? Та же самая участь ждёт и ислам. И тахана дац, кхана хир ду хьуна берсара. Если это кто-то не видит, он, значит, глупый и не видит дальше своего носа. Такая же участь ждёт и ислам сегодня. И это прекрасно сегодня показывают Арабские Эмираты, какую политику они ведут. Гиний вон, как они Трампа встречали. ХӀумма эхь ца хезаш, мусульманский умма, мировой мусульманский умма эхь ца хезаш, как они Трампа встречали. Показывал свою национальную культуру Трамп. Где ислам у них? Нет у них ислама. Обниш луш, ба, куьйган обниш луш. Цигара хьадаьлла религион юха тӀаккха. Это сердце ислама, стидач. А теперь попробуй встретить Трампа с чеченскими обычаями, тебя там заклюют. Что бусалба дац, что мунафик, что я бохуш, он ты Миша. Не, Тойзен, Бен Салман тоже прогрессивный чувак. Шен луъург дийр ду цо. Да. Цундела иштта прогрессивный вай хила дийш ду. Мы что? Сайн кугаш кӀела хедина дац цо Ӏарбоша. Бабки он будет собирать, конечно, захочет, но так. Он уже понял. Вот. 10, 9, 8. Ас на днях йийшар информацию, что в Арабских Эмиратах собираются вводить ИИ в законопроект. Чтоб ИИ создавал законы для этих мусульман, так называемых. Версия третья, до чего доходит в арабских. Они полностью в ногу идут с цивилизацией. Нассать им на эти исламские адаты, на сайт исламский шариат. Они вводят себе искусственный интеллект, чтобы этот искусственный интеллект создавал им законопроект. А вай хӀун деш ду, мы живём по средневековым законам. Цундела нас никто никогда не признает, пока мы такие. Ну да, тоже, значит, видишь, хайна, мы оба, объединяющий глаз. Ну, мы тут живём нормально. Кто как хочет, так и живёт. Никто никого ни к чему не принуждает. Мы не живём нормально. ЦӀахь дерг хьо дуьйцучул а, бес хьан деш, цӀахь беш хьуна гуш бу. Мы живём, цӀахь беш берг, цӀахь вац а, вайна гуш ду цӀахь, цӀахь беш арбой бу берг. Мы не живём нормально. Школехь дуьйцуш дерг хезний вай берашна цара? Вот дахий а цаьрга. Мичахь? Маьждигаш ду вайн деш. Хьалкхуьуш кегий чӀор мича догӀуш ду вай дийш? В эти исламские так называемые институты. Хижи, мижи, я не знаю, как называется. 7-8 лет девочке платок на неё навесили уже. О, нохчий иштта маца лелла. Куьйшан вас буьйцуш бац. Попробуй без платка появись где-нибудь. Вай эстрада выступать беш болу, и певциш, певец гиний хьуна. Арбой бу, цхьа хӀун, цхьа хӀатт дац церан нохчийн тера. Нохчийн эшаш лакхара бен. Столько мечетей построили. Царна хӀун дан деза? Впоследствии. И танцевальный гиний хьуна. Ты заметил, что нету там чеченского культуры, это, национального наряда на девушках? Арабские хиджабы на них надеты, беса. Мича Ӏаш ду вай нормально? Теперь посмотри на грузинские национальные группы танцевальные. На те же самые ингушские, дагестанские посмотри. Увидишь большую разницу, как нам, да, в одежде нас уже изменили. Подменили нашу культуру, национальную одежду арабской. Нормально Ӏаш дац те вай, нормально. Тевзан, со стороны хьаьжча, берсар ахь цхьа троллить беш хета-кх суна тхо, да, тхо чохь. Нет, так не надо, Абак. Валла, ты такие вопросы задаёшь, как будто первый раз здесь, да? Но хьан обстановка хаьа, ты не можешь. Давай, Абак, начни с моего последнего вопроса. ХӀун элира аса? Маьждиг ши, овший, хӀунца вайн хаьа, муха дуй, хӀун дуй. И всё равно иштта цхьа явно хьайна аса ца дезашехь дац, цхьа Я сказал, дуй, вон хӀун хетий, вот, да, последствия, хӀун хила деза царах аьлла хаьттира аса, последствия. Кхана тӀедогӀу де дуй, какой-то день нам должен наступить. Цхьаччунах музей ю, цхьаччунах цхьа благотворительный контора ю, карог дара, но вайн хьалха уьш хилла дац олуш, оццул хӀундаш долуш. Вай помню, хьо баккхийчу наха олуш дара-кх, маьждигаш хиг ду, чу ваха саг кхочуш. ХӀунца ойла йо-кх ас, дин довза а девзина, цуьнан бӀехалла гучуяьлча уже цу чу воьдуш саг ца хилча, цундела деса хиг ду кхочуш. ТӀаккха цхьаьна под аренду, под склад дӀалуг ду. Кхин дан хӀун дагадо, разбирать же не будешь его на кирпичи. Мила, Абак, проблема нет, купол разобрать к чёрту матери, заново другую крышу сделать, всё, у тебя здание готовое под твои нужды. Кхин дац, да всё, что угодно. ХӀун дан деза тхо? Иштта делхьара и хӀума дуй, иштта дел ма дац вай. Нам надо самих, нам надо у себя над головой этот исламский купол убрать. Оццул тӀекхаьчча, цара хӀун дан деза аьлла, вопрос тӀедаьлла Ӏаш далур вай. Масех карор гара царна решенеш. Суна трехь ас живой доллушехь бухара срезать дина, дӀа а даьхьна, дурк кук-м даро цхьанна дуй государствон дезачун. Тойзан вай Сибрехара цӀа даьхкича дагадогӀу хьуна? Например, я знаю, не, нормально сёл, которые мечети были перестроены под клуб. Что впоследствии получилось? Нет, там чига шела, там, атгӀара, там, купол даже не убрали, атгӀарниг лаьтташ дара. Ну, потом купол возвели, и всё на месте стало. Совет Ӏедало дина хӀумаш ду уьш, они под клуб или под склад их перестраивали. Момсар дӀа а йоккхий, движение йина цара. Ну, потом наступили 90-е, возвели купол, и всё стало на своё место. ХӀун дара, ха, чисто по бизнесу ойла йича, скупил бы вот такой недвижимость, которая раньше была, например, маьждигом, убрал бы этот купол, сделал бы нормальную крышу, разделил бы вот огромное пространство на комнаты какие-то и сделал бы из них конторы, например, и сдавал бы их вот каким-то мелким предприятиям, офисные, под офисные помещения. Дукха хӀума карор ду, прибыльный хӀума ду, ас и, например, иштта долий, ас и дийр дерг ду цхьа. Я бы скупил какой-нибудь маьждиг цхьа, и бизнес лелор цунах. Кхийдо? То есть вариантов миллионы. Навал, ты сейчас думаешь прогрессивно. Невозможно аьлла хета берсар. Затратиться еза. Тахана стройматериал ю, алюминиевые есть такие, переграды, стены. Дукха хӀума ю, просто берёшь, закупаешь их, ставишь, создаёшь какие-то помещения. Цхьа проблема яц, можно за 2 месяца переоборудовать. Тевзан, иштта ахь хьайн цхьа ойла еш, цхьа фантази еш, делахь кхуза иштта ерригча ма дика хир дара аьлла. Уже цу чохь хилла-кх иза, стуькан чу. Ты думаешь, фантазируешь, а это уже есть. Цхьа а проблема яц, ахь ма боххура цига перегородка, кхо этаж, цхьа а хӀума дуй. Главное, гоьндахь а го хилчахьана, коробкас лиш хилчахьана дуй. Массо а хӀума ду-кх тахана дуй. Тоже можно маленький отель из него сделать, кхин хӀума дац. Отель цхьа яхье. Как общежитие, санна меца цунах. Жить кому? Студенты будут жить, не знаю, пары будут молодые жить, да? Дукха хӀума ду, зданешкахь далур долуш. Панкийский ущелье, Итум-Кхаьлла доккха маьждиг йина, хьуьжре йина. Цигахь ма бац оццул дукха нах а, кхетий? ТӀаккха цунаха юха тӀаьхьа туристический лаьмнаш ду цига, шовданаш ду. Вот для экскурсий туристашна дика гостиница мега ду цунах. Это карог дара, дан хӀуманна цу тӀе кхаччалар да иза. Абак, это не столько там люди должны молиться, это символы. Вот. Вот, хьовсал, меттигехь ду шуна хӀара бохуш. Символ бахьана долуш, цига деша воьдучуьнга а цара бесплатно, хӀун динарг аьлла, цхьа аза а даккхий, оплата я аьлла, цига цундела ма боьлху олуш дуккха а дӀа. ХӀунца представь, ден цига дӀабахана цигахь дуккха а нах ма буй дешна, хӀунца чаккха а эккхина, цӀа ца богӀуш, сеца а. Уьш оццул молланаш чубахийта цхьанхьа болх ца беза царна, маьждигаш, 1500 маьждиг тоьу ма дац царна. Если даже цара хӀунца под это расчёт еш дӀабахча белахь. Просто иштта, да, бесплатно елахь аьлла, дӀа ма эхийти цига иштта гӀо деш. Всё там государство оплачивает. Кхеш ма яц специальность оплачивать еш. Оплачивает муллов. Это специально гӀаскхаш хьаьччу царна кусок. Ах лачӀичи, важа ах дӀаелчи царна шорта хӀума ю аза вуьш. И всё, нету там других объяснений. Абак, диканиг хир ду Дала мукъалахь. Пока мы, ХӀума дагахь латтош ма ду вай, бесар. Пока мы живём, всё будет нормально. Вай бераш цхьа нормально, цхьа урок елчахьана. Всё будет нормально. Молло хӀара элира, важа элира, элира бохуш. Вообще, это даже не разговор. Он вообще должен молчать. Вызвали, а вел, аьлла, меттигахь, надо. Хьан волу ца баха, пусть молчит. Иштта хила дезаш ду. Сейчас они в каждую щель лезут. Ахьа хӀара дан деза, важа ца деза, хьайн луъург дан деза. Там ма кхий, кхий, кхий. Так сиди се, умалкивай. Иштта оцу хьолехь хила безаш бу уьш. ТӀаьхьара мы и без тебя обойдёмся аьлла деза. Иштта аьлча хьо мунафик ву. Атеист, мунафик. Кто там ещё? Дац, а, со жима вац, то есть, ну, я помню, что я не помню, тхайн баккхийчара зударий балош там, молланаш лелаш хан дага ца йогӀу, дӀа а болхара, схьа а болхара, цхьа загӀало дора. Может, у меня память ошибла, и молланаш дага-м ца богӀу суна цу хенахь. Цу хенахь советское время, атеистическая страна, бохург бац те, хьуна дага ма богӀу. Другая система была. Любой Государствообразующая нация и толерантная хила езаш ю к другим национальностям и так далее, несмотря на свою численность. Вот представьте себе, если сейчас вот гӀазкхий дукхахберш бу-кх Россия. Если они на своей численности сейчас дукха ду аьлла, шайна хеттарг бен хир дац оха чохь аьлла, уьш къамелаш дан буьйлабелча, ша верг православный хила веза, ша верг кхин цхьа хӀума мегаш яц аьлла, уьш буьйлабелча, йоккха хаос хир ю кху пачхьалкхехь. И вот так вот все страны, какие ты ни возьми, массо а меттехь разные конфессиш ю, тешаш бу, ца тешаш бу, нахана маьршо йитина цара. Цундела церан пачхьалкхаш ю. Вай законаш дуй, нарушать деш ца хилчахьана, цхьа а проблема ма яц, вай абсолютно не против этого говорим. Просто вай къастош дерг, чтобы религия была отдельно, и всё. Чтобы она не касалась, ну, вуьшта, конечно, по закону, вай дӀаваха ваханчу закон соблюдать деш Ӏаш хилахь, хьуна цхьа а проблемаш ца хила. Вай ша Россия йоцург дуй. И ду-кх вай, вайн дезарг, вай лоьхург. И вай нохчийн дайша хила ю и толерантность, и нохчалла чохь ю и толерантность ко всему движущему, летающему, я не знаю, ко всему дышащему, вай дайша толерантность хила. Нам эта толерантность не надо приносить. У нас она была всегда. Когда даже в Европе этой толерантности не было, у чеченцев она всегда была. Вайн тахана демократический идеология, Меркель, это вайн тахана демократический идеология ма яц и юьйцуш. Просто из демократический идеология вай дайша лелийна хӀумаш ду иштта, дуьненна тӀелаьцна шайн. Не надо нам это, как бы, привязывать, что мы якобы демократию хотим. У нас эта демократия всегда была, у наших отцов. Нохчалла боху и демократия, и кхин демократия хила езаш дуьнен тӀехь. Ларам кхечу нехан. Дера хилла-кх настолько ларам хилла, даже кхечу къоманашийн цӀераш тохкуш, турко олуш, Ӏарби олуш, настолько демократия хилла вай дайша, тӀаккха юха, ну, когда толерантность доходит до того, или эти законы доходят до того, что религия лезет во все учреждения, начиная от детских садов, заканчивая министерствами, там, какими-то научными, не говоря уже об институтах, когда религия заползает туда, то это уже, эта толерантность превращается в кошмарный сон. Вот тут разграничить надо. Это там религиозный, вот тебе мечеть там. Клуб анонимных алкоголиков, вот вам там клуб где-нибудь. Где-то ещё, вот вам концертный зал, где-то ещё массо а хӀуманаш цхьа барам хила безаш ма бу. Цундела, когда мне всё говорят, что демократические ценности, что ца еза суна демократические ценности. Суна сайн дайша лелийна ценности еза. Я не знаю, что сегодня демократия взяла те ценности, которые мои отцы придерживались. Со цхьанна тӀегӀерташ вац, со сайчунна тӀегӀерташ ву юха тӀаккха. Иштта гой, вот тут подмена понятия опять делают. Типа мы сегодня стремимся к какой-то западной цивилизации. Не стремимся мы к западной цивилизации. Не стремимся мы к однополым бракам. Мы стремимся к своему наследию, наследию своих отцов. И мы не виноваты, что наше наследие отцов сегодня это мировая политика. И ценность вай дайша хила ма яй, и кхечу хӀуманца толерантный хилар юкъадеана ма дай вайн и боьхалла ерг, потому что наши отцы это позволяли. Каждому чеченцу позволяли самому делать выбор. И не критиковали его за это, не осуждали его за это. Цундела бай вай нах тӀебаьхкина, вайн юкъахь хӀокху шорта нах. Вай цхьа нацисташ долуш, цхьа мона къам хиллехьара, хир дацара шуна вайн юкъахь. Цундела и понятие подменча ша вайн, егга бурда коьрта чу а юттуш, Ӏаш бу и нах. Бакъдерг хаста ду бохуш, хастарг бакъдерг дина. Ислам дӀадалахь вай дерг голубыш хир дай, однополый бракаш хир дай, вай хӀара хир дай, бакъ кхерамаш туьйсуш хир дац дера. ХӀунда хир дац, вай дайша ма ца хилий? ХӀунда ца хилла? Ша нохчалла тӀехь хилла дера даима. Толерантность дан тогӀо хилла, и цӀераш тохкучу хенахь бусалба вуй, бусалба баций бу ца хьоьжуш, массо а къаьмнашка ларам болуш, бусалбачу къаьмнашка, ас ма-аллара, турко, Ӏарби олуш хилла, Руслан гӀазкхи цӀе ю, Герман, я не знаю, немцо цӀе, массо а къаьмнашца ларам хилла-кх вайн нохчийн дайша. И ду, и галдаьлларг вай, и толерантный хиларг ду, и ду, иштта ду вай юха тӀаккха. И цаьрца ларам болуш, царна и дика, и царна дог оьцуш лелийна хӀумаш. И ма кхин хӀун ларам хир бу, уггар цӀена ларам и бу, шен интерес Ӏаддуьйцуш, а юха волчун дог оьцуш нах хилла вай дайша. Цундела тахана цхьа а хир вац шуна однополый брак тӀегӀайчи, цхьа а хир вац шуна кхечу боьрша стагана тӀегӀайчи, шен нохчалла чохь висахь, шен нохчалла гӀиллакх, шен нохчалла Ӏедал цо леладой, он останется чеченцем. А ислам, наоборот, из нас сделает вот таких вот нелюдей, ундерменш делает из нас, манкуртов из нас делает. Тойзан. ХӀара гӀазкхи новкъа аьлча, как если взять 90-е, там, 80 какие-то, шабашки ма леллиц вай. Хорш они к нам относились, это будут лучшие хозяева, аьлла, иштта ойла йолуш хилла уьш. Кхарал дика, вайца дика хир болуш нах бац аьлла. Они вот так думали. Но почему-то кто-то умудрился у нас их отобрать. Вот что мы имеем сейчас. До того мы были хорошие, а аьлларг дийр долуш, любой хӀума дийр долуш бара хӀара гӀазкхи. Но кое-кто умудрился у нас их отнять. Вайгара хьабаьхна бу уьш. Я не знаю, к чему ты это ведёшь. Хьо гӀо алайчу а беса. Кто толкает, иштта нохчий боькъу хӀума ший халкъ буьйлий хӀокхахь, и дуй, эццахь хӀара дуй бохуш? Кто владеет там средствами массовой информации? Вот они у нас их отобрали. Я тут про шейх Мансура по крупицам информацию собираю. Всем известно, открытая информация, что он Эльстанжо вуй. Вот его отец Шахбаз, лур боьлла хилла уьш. Они спустились Хотни чу ваха баьхкина, цигахь Ӏийна уьш, цул тӀаьхьа Алдихьа баьхкина Ӏийна уьш. Жена у Шурмы была, ГӀойтӀара хилла и, дишни йолуш, Чеча цӀе йолуш. И вот оцу Шахбази дальний родственник ву аьлла, цхьа накъост вайзнера суна. Короче говоря, цо хьадийцарехь, шайн древо тӀехьа 23 стаг дӀаязвина бу боху цо иштта, последовательно дӀайоьдуш цепочка. Действительно, хилла бу боху цо и нах. Так, тойзан фрегат. Я тебе не рассказывал? Сема? А, хезаш ву хьуна, Берсар. ХӀун ду? Анекдот очередной. Цал дийца. Короче, Брежнев уьш Украине дӀакхаьхкина цо и кема. Ну, походу, ойла хийцаелла цунна Казахстане давайте аьлла. Пока летели, он в Казахстан свернул. Так ду он и фрегат, не рассказывал я? Суна хезна дац. Ну, короче, Украина веда, дӀа а вахана, в воздухе хьалаьлча. Он был, видимо, в моём состоянии. Казахстане дӀахахкийтина цо и кема. Казахстане охьавоьссинчу хенахь он опять подумал, что он в Украине. Цигахь охьавоьссина моьттина цунна. Даже шен кеман тӀера охьавуссучу хенахь, глаза-то другие там. Иштта хьажа, хохлы что прищурились, боху бара цо. Со ма тап аьлла, дӀасависна. Суббота, все на шашлыках, наверное, берш. Да, то есть, шун луъург ма лаьа суна. Абсолютно у меня как бы цхьа жима цхьа цунаш тӀехь, да, по-разному. У нас взгляды есть. Если, например, Басаеви, Дудаеви сурташ дӀатоьхна лелла ву со жима волчу хенахь. Но потом мнение изменилось. Иштта ду кхара. Цу хенахь со жима вара, со жима вара. Сейчас я старый, больной, лысый человек. Цара хӀетта ховца еллитира хьан цхьаммо, ховца ма еллитиний хьан мнение? Жима хиллехь. Не, Абак, мила ву, Уинстон Черчилль, цо аьлла, кто в молодости не был, хӀун аьлла цо? Радикалом, у него нет сердца. Кто взрослым не стал либералом, у него нет мозгов, аьлла, цхьа хӀума ду-кх цо аьлла. Заманца хийцало иза, никто ни на что не влияет. Хьай ойла хийцало-кх хьан. А кто-то там, какой-то там те на мозги, да нет, не давит никто. Иштта ду кхара, Абак. Сегодня ты так думаешь. У тебя же бывает в жизни, да, сийсара и хӀума, сийсара аьлча, в прошлом времени и дина ма делира ас олий, дагадогӀуш дуккха меттигаш ю-кх. Да, къамел дац. Ну, конечно, ты взрослеешь, меняется, это понятно, но цхьа, что у тебя мнение в плохом виде поменялось или в хорошем, аьлла боху ас, о тех людях. Сколько бы мне лет не было, хьо къевлина марвала лаьа суна. У меня мнение, думаешь, испортилось? Хорошее или плохое, я не говорю. Суна дукха Дела реза хила, не, суна сам, ас цундела ма боху цхьа тема хили, троллить ваш хета суна ахь кху чу иштта. Не, не, не. Знаю, внутри хьо иштта воцийла. Не, иногда бывает, да, Ӏа ца ло. У меня же этого в роду написано, кого-то троллить. А так, суна ша Цхьа хьовзо а бан, иштта кху чу вистхуьлуш, цхьа жима оживить, иштта даш хета-кх суна ахь. Иза ца Ӏалокх со иногда, бывает, да, грех за мной. ХӀинца как в христианстве, давай, цхьа решётка, цу тӀе а ваьттина. Падре, прости мне грехи. А, это эш, пятница, рузбан вахчана, всё, грех списывается. Списали, да? Там за сколько лет списывается? Следующее, цундела вуьйцу, ма ву недельные погрешности списываешь в пятницу. Да, да, милуй, Бармат это всё там объясняет. Мне как бы не хочется, и пятница, цига и шадол картинаш. Давным-давно знаем. Хьан готтур цхьа чӀогӀа Ӏалийла, хьажа ма хьаш доцург дина къаста. Ма гӀуллакх доцуш, хӀунца хӀун дагадара те аьлла дац, хьайн дог-ойла, а цига вахача раз всё уже списать дина аьлла, паргӀат даккха. Ну, жизнь наладилась, да? И жизнь наладилась, хазин. Ирх валвал гӀерташ хилла, хьайна. Жизнь не наладилась, он решил повеситься. Пустая квартира, ничего там нету, одни бутылки валяются. Раз, раз, аьлла, хӀинца ирх валвале, тӀаьхьара цхьаъ яккха йиш я, аьлла, со всех бутылок капельки набрал, стопку он себе набрал. И дӀа а яьккхина, дӀасахьажа, цхьа жирный бычок карийна цунна, и бычок иштта узуш волуш, ирх воллуш ву хьуна, бак, почти это. Дальше бычок узуш хенахь, яьккхина, стопка йолуш. А жизнь-то наладилась, боху бара цо. Вот так жизнь. Жизнь. Вот, цундела боху хьоьга, хьайн цхьа чӀогӀа даг чу хӀума сеццехь, пятницу зашёл, ши ракаӀат ламаз сделал, и всё. И выдыхаешь, всё. Я, цундела, чохь цхьа вахтар мацаза хьуна, дегӀа тӀехь кӀорцалла долуш долу, давным-давно ёжик хилла яра хьуна. Цхьа вахтар чӀогӀа йо. Вот. А ты всё, хватит. Тхан дас ца дина маьждигехь ламаз. Я спрашивал, хӀунда ца до ахь цигахь? Ну, у него свои съёмки, да, цунна. Это гнездо. Иштта, гнездо разврата хетара цунна. Иштта разный ойланаш йолуш, вай цӀахь дуккха нах ма хилла, Адам. А, нет. Ламанхо хьо варий вистхиларг? Да, иштта шайн цхьа по-сектантскому, по-разному шайн движенеш хилла церан. Ну, хотя бы они уживались друг с другом. Вовшийн цхьа барт болуш, лелла уьш бан. Я не могу понять, почему мы не можем себя ужиться. Потому что искусственно сделали это, ну, берсер, цӀена шайра ма хаьа хьуна. Первый тӀом тӀевечи, первый тӀом хӀу, Аллахьо выиграть байтина меттан. Иштта Европа, и иштта цхьа готтур дӀаяьлла лецар, этот промежуток был, цхьа гласность йолуш, свобода аьлла. Российский СМИш цхьа жимма иштта кхечу агӀор яра болх беш. Из-за этого Европа ца хиллехь, вай первый тӀом тӀехь иштта дӀахьакхна хир вара. Это второй уже бусулбди чу а деана, аз вай, аз церан арабевлла а бовла, они занесли это. Эцци дӀаделира, кхетий, мы отказались от Европы, от всего, повернулись задом, дуй. Цундела цхьа а журналист чу а ца вайтара. Кхетий, уже СМИш тоьхна дӀа а яьхна. Террористов объявили на весь мир. Цундела бала боцу эццига цхьа были эцци прибалтийские. Не разговаривай. Абак, и шадерг и вай дина аьлча, вай бехк биллича, нийса дац и. И динарг гӀазкхий бу. Они купили некоторых людей, которые... Дер буй, дер буй, ма бах ас. Они купили людей из нашего народа, которые вот за ислам топить деш, иштта дӀа а гойтуш. И хӀуьлла чу баьхкина болу иностранщик, кортош а дохуш, вай в диком свете вай дӀагайта, они всё сделали это. А вай къоман бехк бу боху, и суна нийса ца хета. Фрегат, да. Хьажа, персер къинтӀера ваьллехь, цхьана минут, 10 секунд, я забуду. Вай договор подписать деш, президентан тӀехьа леттина ши саг непосредственно содействовать деш, чу ден. Чё мы должны, как мы имеем, мы не имеем права народ винить, цу тӀехь къамел дац, аьлла. Фрегат, да. А лучше, я чуть-чуть начал хьалха валун, что ты хочешь сказать, я уже для себя решил. Ну, я не прав, да. Бусулба дин бохуш хилла. В этом плане ты прав. Ну, хӀара Ӏедал, вай ЖовхӀар а веана, и движение хуьлучу хенахь, тебе надо согласиться, что эти люди не продались. Хьалха дуьйна дӀа шен гӀазкхашца, Ӏедалца болх беш болу нах буй. Они работали годами. А сказать, что они продались, и нийса дац. А вот кто там бусулба дин втирал, тут я согласен. Они годами работали, шен гӀазкхийн Ӏедалца болх беш, цхьа званеш йолуш, ша верг ма хиллий уьш. И раз какой-то появился, и вот мы должны за ним следовать, нет? Шайн балхахь болуш, они им говорят: «Вы чё, охренели, что ли? Шу балхахь ду», аьлла. Их тормознули. Вот возник конфликт. Иштта ду картина. ЖовхӀар валлий шайн балхахь хилла нах ма бу. Ребят, бу. И ничего ты с этим не сделаешь. Называть их предателями, я не знаю. Они до этого ещё шайн балхахь хилла нах болуш. Ты меня называешь предателем, которые против своего народа работали, да? Балхахь хилча, болх бан безаш бу против своего народа. Тебе такой подход? Гайрбеков, да, вай Сибрехара цӀа даьхкинчу хенахь, уггар вай нохчийн къоман дика хилла стаг ву боху иза, вот, закинешь вай, загуглишь вай. Совет Ӏедал долуш хилла иза. И народ бохуш, не надо спекулировать народом. Ну, работа бывает тоже разная. Бывает деструктивная работа, бывает с каким-то позитивным результатом работа. Работа же, это слово неоднозначное. Работа бывает разная. Кто как работает и к чему пришёл, и к какому результату пришло вследствие его работы. Вот что важно. Моментально. Ну да. ХӀинца шу чохь ца кхета или делаете вид, что не понимаете? Иштта хьалха дуьйна дӀа шайн балхахь хилла нах болуш. Они работали на какую-то власть. Вот представь себе, на их стороне какой-то проходимец приходит и говорит, что мы вот такие и сякие. Царна хала ду, у них всё подвязано, завязано. Они этого не понимают. Не, ну у них же есть выбор работать против своего народа. А, вистхила, вистхила. Советский дӀадаьлла, дӀадаьлла, нохчийн пачхьалкх ю, ткъа нохчийн пачхьалкх кечо еза, болх бан беза нохчийн пачхьалкх. Они работали на Россию. Вай Россия чохь, Совет Союз чохь дац уже. Ну, давай начнём знание Советского Союза. Давай, Советский Союз кто развалил? Ельцин, Шушкевич и Кравчук. Так, там люди должны болеть были за кого? За Советский Союз или за этих трёх? Уж там, да. За свою маршу должны были болеть. Совет Союза ничего, уже нету Совет Союза. Моментально. Нету. Понятно. Берсер. Берсер. Хезий? Да, да, хорошо. И видео хазийтари цо ахь, и аьлларг аьлла бохуш. Хиъри шуна, тӀехь хиъри шуна, бехке вац. Вот скинул, да, я послушал, нормально всё. Нормально, это фантазии людей. Ас цунна дан хӀума дац, что я тут поделаю? И хьаьдда элира, ахь аьлла хиллера иза, вех варо. Хьадис моментально это слушал, я тоже слушал, ну, тут, ну, вообще ни в какую скобку не входит. Ас син вывод берсер, цхьа иштта общий публичный чат ю, массарна хьалха иштта къамел дан декхар дацар, ахь бехк ма биллахь со, жима валахь, иштта ца аьлча, ахь сан цӀе яьккхина хилча, вахча нахана хаа лууш хилча, ца волу со, иштта ала декхар дацар ахь, тем более йоӀ ю иза, шен чу еана, шен цхьа къамел деш ю иза, но цул бохучу агӀора какие-то там угрозы этого, того-то я в твоей речи не наблюдал. Просто немножко бестактно было, немножко там гӀиллакх доцуш в своём споре, наверное, к этому пришли. Даже гӀалат хьоьгара хетара суна берсер дац, йоӀ йолун дера. Ахь цхьа теги аьлла хьари, лалур дара иза, цхьа проблема яц, дӀа а схьа олуш хуьлу, делахь и йоӀ хилча, иштта цхьа деш хилча, цхьа жима тактичный хилла, дика дара иза. Бармендали. Её слов там нету. Нету. Такого я тоже не могу из твоих слов сделать вывод, что именно ты вот так вот и так, и так. И вот я, может, я дурак, не знаю, но я не вижу этого там. Цо аьлларг ду ас, цунна жоп луш ву со. Короче, Берсер цхьа жима грубо цхьа жоп делча тера ду, а цо иза тӀе а тоьхна, иттуза чӀогӀа цунах цхьа татик вута ина, кху чу хьадеана, ну, ши зударий ама, по-женски чисто. Ну, Барменталь, лоьхург хьо мичахь ву бохуш, ты послушай это бохуш, къамел деш ма ву со цигахь, вуй? Ву, ву, цо дуьйцу агӀор суна ца го цигахь, иштта аьлла хета суна. Хьо, цо хьан ша изнасиловать веш чуьра ма боху цо. Хьо суна дуьхьал вала кийча ву, хӀокху дуьйцучуьнга ладогӀа бохуш, я же так лоьхурге говорю. Со кхетар маьӀна иштта дала до ас хӀинца, иштта ма коча еана со, дилла-билла соьца гергарло дезаш хилла, мичара хӀун ду ала, вай гергарло дийр ду-кх, кхин хӀун дийр ду вай аьлла. Иштта цхьа захало дийца гӀа бекаш хьа, иштта кхийтар суна иза. ТӀаккха цо, тӀаккха, вот он у меня адрес спрашивает, он уже хочет узнать меня, где я живу, мне угрожает, аьлла, иштта. Делла да, Барменталь, хьакхваьссар, я послушал, я всё понял, да. Так, цига, главное, лоьхург разберись бохуш, цуьнга ма бетташ ву со цу юккъехула. Посмотри, что тут творится, бохуш. Примерно, я так ему говорю. А мила ду звезда эстрады, цӀе яккха йиш яц цуьнан? Оцу чу йогӀуш къамел деш, Хаймерс ник хуьлу цуьнан, вуьшта цхьа йоӀ ю-кх мел вай хьа цхьа къамел деш, иштта вай маьрша волчу хьа, независимость хьа къамел деш. ТӀаккха эццара даш деши даьллачух тера ду Берсер царний, тӀаккха мел цхьа гена даьккхинчух тера ду цо, цхьа жима Берсаро аккуратнее динехь дика дара, ну, со Ӏехар деш вац, шена дика хуур ду Берсера, шен корта бу. Привет. Да, я тебе скажу, как есть. Ты что, нормально, адекватный человек. Кху чохь биснарш адекватный бац бохуш дац шуна ца делла, дац, и цхьа анекдот я. Я по любому поводу вспоминаю анекдот. Фрегат, ладугӀуш вуй аса? ЛадугӀуш ву, Берсер. И, короче, местный вай цӀера анекдот ду иза, и цхьа воккха стаг автобус чу ваьлла, и нечаянно он коснулся. Сан зудчух, автобус чохь тесно же там, он как-то коснулся. Делдиш, ну, ма далиш, что я так рассказываю. Сан зудчух, сан волуш, охьатаьлла, хӀун ду ахь, хӀун ду ахь, тӀевалавал аьлла, иштта она такой вопрос задала. Воккха стаг тӀеволу хан дӀаеллера шен, охьавосса гӀерташ вара ша аьлла-кх цо. Так что эта девочка не на того нарвалась. Ма, Берсер, иштта ма, хӀунда аьлча, ну, вай веш мелла инца, вай ХӀинца ахь иштта мотт бечу хилча, да, куда вало? Сейчас уже такие разговор ведёшь. Я знаю, что ты там Чуть-чуть меня недолюбливаешь, я тоже тебя недолюбливаю. Я цхьа дин дегӀан меженаш хьакха. Цхьа дегӀан меженаш хьакха. ХӀума элира ас или что? Это твои фантазии. Хьан гергарчуьнга йиша аьлча, хьуна мегар дацара иза, Берсер, хьуна мегар ма дацара иза. ТӀаккха вай хӀокхуза цхьа къамел дан гӀерташ, цхьа, хӀун оцу цунах, цхьа хӀуманна тӀедахка гӀерташ, цхьа барт бан гӀерташ, хаза ала гӀерташ, гӀиллакх гайта гӀерташ, нохчалла гайта гӀерташ хилча, иштта хӀума олийла дац ахь. Тем более хьо воккхо вега ву, маьӀна масал дало гайта дезаш ву хьо кегийчарна, бехк ма билла юха тӀаккха. Бармен, да, дело, да, сон бехказа был. Ты как будто бы сегодня в этом чате сидишь, воккха дена, нанна, шадерг чудерч, дукха меттигаш хилла. От меня ты это не слышал. Прошу учесть. Да, я учитываю, у тебя поведение более цивилизованное, ты не ведёшь себя, как, допустим, журджикети нахана, хьех марф чаккхуьлуш, вот, а поведение цхьа более, цхьа моду, цхьа сбалансированную, поэтому тут люди и общаются с тобой, и ведут с тобой дискусс, оппонируют тебе на твои вот эти вот, не знаю, там, провластные, короче, какие-то тезисы. Я это всё вижу и замечаю. Ден деш беш отдельно бу, бусалба чу баьхкина вай кортош дохуш ду бохучарна, царна дуьхьал ден деш отдельно бу, хьо отдельно ву, хьо воккха верг ву, хьо нохчийн мотт буьйцуш, нохчо ву бохуш, хьан чу волуш, оха лара а лоруш, хьан вохуш ву, цундела юххала ас хӀума тӀехь само яхьара, Берсер. Всё, ладно, Барменталь, Дела реза хила. Иштта ду, бакъ ле хьо, Фрегат, Дела, хаза, чӀогӀа дика вистхили. Берсер, ма бохура вай, действительно, кегий ма дац и. Вайга товш дац а хӀуманаш, дуй, анекдот дийцахь, хӀу йийцахь. Абак, ты должен сказать, ас хӀун аьлла цигахь? Я рассказал анекдот. Цундела не, важа шу цига хилларг-м, кху чу хьуна гира-кх хьо, ма хилла хьо защищать деш вара кху чу, я кхин аса Ӏа а йиллина, ла ца доьгӀча, цхьаъ а кхин теша а ца теша, дӀадирзина ду, ну, хьо вевзаш ма вуй, ахьа айхьа ма бахара, нагахь Ӏе а ца лай хила. Значит, я задам каждому вопрос. И всё. Если я задам каждому вопрос, то цхьаьна отдельно, Барменталь цхьаьна чат чу жима ойгӀазваьлла меттиг бу. Не скажу, что я виноват или он виноват. Да, иштта слово за слово было. Цхьаьна ойгӀазваьлла меттиг бац, Абак, со лично. Аса элира-кх ас, суна Ӏуьйрина, обычно Ӏуьйрина со сайн балха воьдуш, ас терро хьалатош ладугӀуш яра. Сайна хезна дац ас, со оьрсанах цунах цецваьлла. Но кхечара заметить динехь, значит, было что-то или нет, я юха а боху ас, суна хезна дац. Но хезча, ас вайгара товш дац иза, дуй. Уточнить хӀун ду и, Абак, вайгахь? Цхьа хӀума дац, Берсер, просто бусулба нах ца беза кхана. Ай, да. Аттам ца эли, ай, ва. Я, мича вара, наб кхетта. ХӀинчул тӀаьхьа сема хилла, эй. Йо, хӀинца сема ву, веза. Тут Моника Левинская появилась. Сема хилла. Ош бег цхьана кхетта, хьуна доьлла бара, со хьоьца ву. Дела реза хила, СМ. Я знаю, хьо соьца ву. Цунах цхьа проблема йина, дуьйцу хӀума дац, Дела да дац, дуьйцу хӀума. Цхьа а ма дац, дуй, вай гӀаз, вовши кхечу хилчахьана, вай къийса хӀума дац, Дала мукъ лахь, дуй. Просто иштта элира. Со ца хиллехь, Берсер спровоцировать ца вича, Берсеригара хӀума дер ду аьлла, ца хета суна. Спровоцировать вича, что ли? Поэтому И хьуна бакъдерг дийцалахь, Ӏуьйранна талкат еш волу речь яц, эцци саца сеццехь, хӀуъа ала ма олуьйтур ду, бакъдерг дийцича, дац, бакъдерг дийций вай, дац. Дела ван, Ӏаддийца аьлла, им соцуш е езар, СМ. Цхьа соцкъе дукхе дац, дукхе дац. Ши норм барам хила ма безий, да, хӀуман дац. ХӀара Берсерам, со ла воккху, со жима ца эца суна под 50 хьалхавертан хилча тӀаккха. Сайн хийлаза дац цох чохь хӀу а ала дог дечча, элла, сол кегийнаш хир бу-кх, сол баккхийнаш бу-кх кху чохь уле. Ара волу со просто сайн нерваш метта яккхалц. Дукха фрегат, да? Дала бохург, Аллахьо бохург ду-кх ахь даш фрегат. Шех лаьцна вон хӀуманаш дийцахь, юьстур вала аьлла ма ду цунна. Нийса дакъа ахь. Это, ара аьлла, хьай, это цхьа кхин хӀума подождал чуть-чуть, зашёл. И Зурзукетий вехча вогӀур вара те йохчу Берсер? Хьавало везар. Ой, кхайкха ца кхайкхча, хьалха постоянно круг тош ма вара, со кхеча дӀавоьду аьлла, хӀун хилла цунна? Подписчик шабак совбол жимма, что делите ночь? Ву со цун дац, кхайкха веш, хьалуйте. Эсэм, Зурзукети хьавало ца веза, тахана чу венаг вацара, и. ХӀа. ДӀавахийта веза, дӀавахийта веза, веза. Он там половит. БагӀатто иштта. Эксперт канал чу а меттиг мерцин яри берсер, эксперт канал. Да, сега багӀаттам вуьйтур яц цуьнга, Зурзукетис. Попробуй, бая. Абсолютно къамел дойтур да, дац. ХӀун ю Зурзукети? Берсер, название хӀун ю цуьнан? Зурзукети. Я, цхьа нохчий цхьа вана, я, ю, я Зурзукети, я Зурзукети. Зурзукети ю цунна шес канал. Да, ладно, вообще багӀаттуьйтур ма я Зурзукети цуьнга. Къамел хьадуьйтур дац, къамел хьадуьйтур дац. Вообще, границ определяет, я что, он этот охренеет вас, с кем я связался. Сразу берсер межевание, да, джак, джак, да, да. Да, цунна ялх сотий дӀалур ма ю цо. Къамел дац. Цига. Не, иштта, Зурзукети, молодец, хӀун дел да. Со реза вац, Японин латта цо дӀадаларна, берсер, юха тӀаккха хьала дуьйна цунна, да? Со бухне, ах дуьйна Ингушетия ма дара, хьо тен реза вац ва? Вай ах Японин, ах дуьйна Японин, ах дуьйна Ингушетин дӀасадекъ, валле, кхин карта диллина, да? Со ца теша, Зурзукетера даьлла боху айсан дерг. Да, карта дукха цуьнан диллина, цуьнан сайт яц цуьнан канал. Оццехь карта дукха растар, юккъе олу дуьне декъ дукха цхьа дакъа, Японин важа дакъа, Ингушетин дӀасадекъ, вайн хӀумма йоцу дитина цо, а? Фрегат, хьатӀела, къайса ма лула, нормально всё там, поделили. Всё нормально, как Зурзукети разделил, так и будет. Оцу японцашна нисса ах дӀа хӀунда делла боху ас? И цара цу уьйваз безам бу фрегат, тӀаьхьа со вац, и хатта дезаш ву со, и цара. Самурайш хилла уьш. Муьлш хилла? Самурай дац, ах дуьйна дала деза царна. ГӀалгӀашна далар-м, это я понимаю, уьш вай вежарий бу. Фрегат, ну, шех тера бу ял. Движение хилийта я цигахь? ХӀара самурай ву те, хӀара? А, берсе, самурай вац те? Зурзукети лула аш цхьа хьенех ву, короче говоря, там. Не, я против. Ещё японские островаш дӀаяла еза, кхин сов хӀума яла ца еза. Хаза Нельсон комаьрша ву ма суна, да? Иза кхо пачхьалкх яра иза, а, Япония. Полный. Кхин ву яра иза. Цхьа референдум ма йоцуш, Африка, ах, да? Масийтта пачхьалкх яра цо дӀатоьхна, дӀатоьхна. Не, иштта, Зурзукети, нет, нет, хьакхайкха веза, Дела да, он два, нормально. Интересно с ним. Фрегат, он возит? ГӀойздар, я его нет-нет поддерживаю, да, но просто я не такой радикальный, как он. Давал, хастаг, давал, да, опа. Прям можно телефон зарядить или там, я не знаю. ДӀавижа мегар ду. Цун голос дал ему всё. ХӀокхарна чӀогӀа ца веза. Бакъдерг дуьйцуш, цхьана а ма ца веза, Берсер. ХӀинца-м суна а ца веза, Японин ах дуьйна дӀаделла боху, гим дош дац. Япони, хӀумет гена яц вай ю. Разберёмся. Программе реза ду, но просто тахана не время это говорить. Это аюьтаьцин цел реза вацар са, например. Тахана вай кера цхьа а хӀума доцуш дуй, хӀуманаш дийцара суна провокацеш еш хета-кх аса гуй. Каждачун ха шегара дӀадехкина, шен латта хьаьнга ду, хӀун ду, никто цхьаммо а дуьту дац шен дерг. ТӀаккха хилчи юх-юх, юх-юх оцо дуьйцуш хилчи, массо а иштта цхьа тарло-кх оцу нахана. Цхьа хӀума хьаяккха гӀерта оьшуш дац, хаза даппаьлла пачхьалкхийна дуьненан дахар дӀа а гойтуш, не, дахар дӀа а гойтуш дуй, хаза гӀортачӀаьлла пачхьалкх йо еза, интеллектуальный, научный, технологический, гӀортачӀаьлла развитый йолуш. ТӀаккха все будут хотеть к этому государству присоединиться. Конечно, конечно. Фрегат. ТӀаккха даже ца хилчи вай государство хьан метта хӀуьттича, окху, как во всём мире нормальным путём дайш ма ю, девнаш и, цӀийнаш и, тӀемаш и баш даккха дезаш ма дац и латта хьан. Кхетий? Ду цуьнга бохург, просто тахана иштта а дац, аса ша а вац, цу цӀахь Ӏаш хьо, Россия цхьанхьа Ӏаш ву, вахана, кхетий? Иштта Европехь ду, маьӀ-маьӀне Ӏа а хевна, делет шкуру неубитого медведя аьлла цунах. Аса санна цхьа хӀума ду, но аса хилла Ӏа цигахь вовшах цхьа безам байар доцург дуй. А вуьшта нормальная программа, но не ко времени. Аба, вистхир вара со, хьакъехь лаьцна. И цхьа муха эр ду иза? ХӀинца оха фрегат ва ма аллара дац, нийса ба иза дац, вай данный момент я гӀалгӀай, я вай, я суьйлий, цаьрца латтанаш къийса, я важа дерг дац, собственный хьашт хан йоцуш нах ду вай тахана деш дийнахь дац, муьлххачу хенахь дац, любой время дац, под Россию дохкуш ду вай дац, вайгара хӀуъа хьа а йоккхур ю, муьлххачу хенахь ара а догӀур ду, кхидерг дийр ду. И вешан государство дӀахӀоттийчий бай дац, вай цхьа а хӀума нисса а дийр дац. И государство дӀахӀоттийчий бай дац, тӀаккха лулахошца лела хуур ду вай, вукхарна а хуур ду. А тахана дерг зурзакецис дийцахь, вукхара дийцахь, хьа а дийцахь, хьа а дац, иза вайна юкъехь питана ду, далош дерг дац. И товш хӀумаш дац уьш. Я гӀалгӀай бац шайн собственный меттиг йолуш дац, я вай а дац, я суьйлий бац, цхьа а вац, под Россию дохкуш ду таханлерчу дийнахь. ТӀаккха и вовшийн юкъехь и хӀумаш хӀара латта хьадала дезий, важа латта хьадала дезий, гӀазкхий ду и латта дац, данный момент. Суьйлий латта гӀазкхий ду, гӀалгӀай махкахь дерг а гӀазкхий ду, хӀокху вай Нохчийчохь дерг гӀазкхий, тахана вешан государство вай метта ца хӀоттийча дац, вай цхьа а вовшийн юкъе питана ду и дац, далош дац, тӀаккха вовшийн лоь вай, тӀаккха оьхьаза довла вай, чам боццуш довла вай, вайгахь товш дац и хӀумаш дац, и абсолютно оьшуш дац, иш дац. Под Россией оккупационный дац, Ӏаш а долуш а дац, вай хӀун латтанаш дуьйцур ду, хӀун дуьйцур ду? Ца дуьхьал вешан государство меттахӀотто еза вай. Иза государство тӀегӀерташ бацарш, латтанаш доькъуш бу уьш, хӀорш питанаш туьйсуш бу уьш, дац, и нах дац. Хьайн цкъа собар де, хьайн меттиг ма, да мукъане хила хьайн метте, цкъа дуьхьал да хила ца веза хьайн метте. Дац. Хьажа, оццул чӀогӀа дог лозуш делахь, вовшах а кхетий, эцу Путин тӀе гӀойша, ма ву къастог дерг. Вовшах хӀуманаш ца дуьйцуш. прямо эггуре цигахь парламенте гӀо. Тхо иштта даьхкина, шаьш тахана, ахьа ма бохура, цхьа а керахь хӀума а доцуш долу. И хӀума дукха, къинтӀера ваьлла, юкъера ваккхарна. Иштта, вовшийн чам байар ду-кх вай иза, дац, тӀаккха вовшийн юккъехь питанаш хуьлу эццехь, дац, гӀалгӀаш цхьаъ волу, вай цхьаъ волу, хӀара Дзурдзакъе цӀе ара а ваьлла, и хӀумаш цо дийцарх, кегадарх, дац, цунах юьхькӀам, тӀаккха питане хӀума ду и, дац, иза юьхькӀам бан ара волуш вац и стаг, дац, ткъа иштта, мелла а хаа дезара вайн, и хӀума дац иза, цхьа тӀаьхьакхиа дезара вай цу хӀуманна, дац, мелла а иштта цхьа оьгӀаз хила дезара вай цу хӀуманна, да, цхьа, не надо нам это, и хӀумаш дац, оьшуш дац вайна, и дац, вовшийн юкъахь чам байар доцург кхин хӀун ду цигахь, дац, хӀун юьхькӀам бийр бу? Ахьа ма бахара, дац, эцци даха нах далахь, дац, гӀо эц, Путин волчу гӀо, дац, йистехь, хӀара ду, важа ду, аьлла. И баьхьар бац уьш, цуьнга хӀумма а эр дац кхаьрга, дац. ХӀунда аьлча эццехь дац, вайна юкъахь питана тесна арабаьхна нах бу уьш, тӀаккха хӀинца до сих пор хӀокху хене ма девлла вай, дац. Ваьшна эца Кавказехь, дац, вовшийн питанаш а туьйсуш а дац, Ӏа а даха а дуьтуш дац вай. Разделяй и властвуй бохуш дац, шайн кайф тухуш бу и гӀазкхий, дац. Вайна вуьйш хӀумаш дацара уьш, дац, абсолютно дац тахана. Единственное, вай нохчий махках дог лозуш валахь, эца къомах дог лозуш валахь, дац, и хаа деза кхин стагана, дац, и шен государство меттахӀотта еза. И государство ма ца юьйцу кхара, я ма ю вай и государство. Конституци йолуш, дац, государство йолуш нах ду вай. Иза ма ца юьйцу кхара, эца гӀазкхишка ма ца олу кхара, и кхечаьрга ма ца олу, цхьаьнгге олуш ма дац, и дуьйцуш ма дац иза. Чё это, вовшийн юкъахь питанаш туьйсуш дац, хӀумма доцу хӀума ду и, дац, хӀумма доцу хӀума, ца хууш бу уьш, институташ яха, образованиеш йолуш нах бац уьш, и хӀумаш а ца хууш, уьш муха хир бу? Хир бац те, хуьлийла ма дац иза, дац. Значит, цхьа левое это всё идёт процесс, дац. Цхьанне агӀо юьхькӀам хир болуш хӀума дац, цхьа дог эта эца хӀуманна тӀехь дац. Простой волу со санна волу колхозник тӀехь кхуьуш волу дац, хӀорш ву, образованиеш йолуш болу нах хӀунда ца кхуьуш бу эца хӀуманна тӀехь? Вахархо. Иза сеци хьо, вукху ваккхайраш вара со. Цхьа Ӏача юьртахь. Может, сейчас это город. Юккъаш ю-кх цигахь, вахархо, юй ма хаьа. Цуьйла юккъа аьлли. Дерриг Хьалха юккъа ю. Аьлли ю, там, Куршло-Эвла, например. Куршло-Эвла ю, Цуьйла юккъа аьлла меттигаш ю. Но Белхто-Эвла, Басаево, цигара вари, цигахь ю, юккъаш ю цигахь. И нах иштта муха кхаьчна вайна? Вот как они к нам попали? Беш, при выселении кхаьчна бу-кх уьш, кхетий. При выселении кхаьчна, уьш нохчий лоруш. Кхаьчна бу. 600-500 лет назад кхаьчна бу, разный бу. По-разному кхаьчна бу. Дуккха бу уьш. Имам Шамил волуш кхаьчна бу. Это смешение народов, чтобы всё это вот смешать. Уж главное, чтобы мы были мусульманами, а нохчий вот, шпанег вот, важа вот, смешение народов тогда происходило, на мой взгляд. Да, вай теттан гӀап аьлла, объявляем независимость, вай нохчий пачхьалкх. Вот как мы будем действовать с этими людьми? Возникает вопрос, вахархо. Зачем её объявлять? Зачем её объявлять? Уже объявлено, суверенитет яц вай. Объявлено ма ю вай. Ага. На самом деле, когда это по факту будет, хӀинца вот юридически, по факту. Вахархой. Ас нахана хӀун дийр ду вай? Как А, хӀумма а дийр дац, хӀумма а дийр дац, ши государство Ӏаш валахь дац, иза вай объявленный ю, юридически вуьшти полностью и со всех сторон государство йолуш а ю, ас нахе цхьанне дега хӀумма бохур долуш дац, вай по конституции дац, веш хьедил долуш, 92-й год дийр ду вай, эс тӀехь долу хӀуманна тӀехь чекхдевр долуш ду, цхьанне дега хӀумма бохур долуш дац, Дала мукъалахь бохур дац, цкъа бехха а дац вай, оьхьаз а девр дац, чам боцча а девр дац, элементарно просто дац, эс государство реза а волуш дац, и вайна адамал бохуш долу хӀуманна тӀехь, вай конституци тӀехь реза волу тег вац, цуьнан цхьанне дега эс хӀумма бохур долуш дац цуьнан. Цхьанне деги дац, и мила валахь, и суьйли валахь, муьжги валахь, жуьгти валахь, какая разница, бохур долуш дац. Это есть государство, Чеченская Республика Ичкерия, зафиксированный ю, юридически ю, со всех сторон дац, мел йолу агӀо, данный момент йолуш ю, просто оккупированный ю государство дац, её надо восстановить, и всё. И оккупированный йолчу дӀа а яьккхина дац, деоккупацийн болх бан безаш бу, хьекъал долуш нах хила беза эццехь дац, и стагана хӀокху чу а богӀуш, дехьа а бовлуш, умничать деш, образованный болуш, хӀара зузугетарий, бамбарий, и нах бац, а тенгаш лелаш болуш, тӀаккха гӀо Европехь берш тенгаш лелаш болуш, восстановить еш бац, уьш разрушить еш бу, вайн тӀе хӀумаш кхуллуш бу уьш, уьш нах бац, уьш вайн юккъехь Ӏийр болуш нах а бац, уьш дац, уьш подрусский нах бу дац. ТӀаккха и факт ю-кх иза дац, вешан государство дӀа а хӀоттор ю, уьш цхьаллиг цхьаъ дац, ушим лаьтта вийр волуш вац, и шайн суьйли балахь, гӀумкий балахь, какая разница дац, эц республике Ӏаш ву, всё, и хьуна конституци реза ву, ву, всё, живи, радуйся, дац. Бакъ ду, до духовный хӀума хьалха даьккхина дац, цигахь конституци тӀехь дац, вай иза дац. Какую веру хочешь исповедовать деш, лела йиш ю хьан, политически ца хилчахьана дац, Ӏедал юккъе ца хилчахьана дац, хӀара таханлера и будулакаш, и мудулакаш, уьш а дац, шайн меттахь хир ю, эцу маьждигаш ду шуна, давай, короче, живите. Просто конституци юкъе ца гӀерташ, государство юкъе ца гӀерташ, вешан хӀуманна тӀехь хилчахьана, вайн кхин даккхий хӀумаш дац, оьшуш дерш дац, нам не надо возобновить, хӀинца и тӀаьхьа а хӀоьттина, вешан государство йолуш ма ю вай, международный право а йолуш дац, кхидерг а долуш, ша долу хӀума дан а долуш, ша дац, йолуш ю вай. И дӀахӀоттийна чекхдевлчахьана долу-кх вай, берса, суна иштта го-кх и, суна кхечу агӀор ца го и, баккъал дийш дац, со оцу развитый стаг вац со, Даллахь вац, ну, суна изий бай гуш хӀума дац суна. Просто не вижу я другое. Дешнах тасавелли со хӀинца, Ӏама ца луьйцу. По-русски аьлла цхьа хӀума элира. Ты допускаешь, что могут быть подъевропейские? Иштта вариант хилла. Меттиг ю вай? Можно, конечно, Берса, вопрос тебе? Да, нет, Берса, да, я. Конечно, признаёшь? Признаёшь? По-европейски хилийла дац, Европа свой оккупировать ца дина. Чтобы быть под русским или под европейским, нужно как бы под оккупантским. А где европейцы оккупантами являются у нас? Нигде. Они розовые и пушистые. Могут быть кем угодно, но они не оккупировали Чеченскую республику. То есть они не являются для нашей нации оккупантами. Мерси. Ты можешь быть проевропейских взглядов, но никак не под этим, под европейским. А под ними оцар оккупировать, значит, чтобы ты был их, как бы, этим, в составе и ихним этим, не знаю, выполнянтом ихней воли, короче. Оцар оккупировать вой, а так, да, вот под русский, под европейский. Я всё понял, да, я скажу. А те, кто уехали, мел 300 тысяч, говорите вы, там, в Европе. Да, да. Они не под европейцы, они под обычные эмигранты, как поляки, уехавшие в Америку, являются эмигрантской общиной в Америке. Причём здесь под? Всякое выражение под здесь не играет значения, не имеет вообще смысла. Тесла, марша вогӀийла. Вахархо, о становлении сейчас нашего государства не время говорить. Сначала первый шаг ю яккха езаш ерг. Первый шаг — это религию на вторую ступень поставить. Нохчалла хьалха ца доккхий, никакого государства мы не построим. Ты посмотри, кто за него сейчас топит. Хьо хьаьнга яйта гӀерташ ву и государство? Посмотри, кто его хочет поставить. Дешанца бац, оцу развитый вац, но факт, и мусульманаш балахь, уьш балахь, вукху уьш балахь, цара юьхькӀам ца бина, хаьа суна, за последние 30 лет и за шариат топить деш берш, уьш цара вайна юьхькӀам ца бина, цхьанний агӀо, я Европина хьалха ца бина, вукхарна хьалха ца бина. ТӀаккха ас и гуттара а олуш а ду вай, ша деш не имеет значения, дац, ша деш вешан государство Европехь вай юьйцуш елхьара, кхечанхьа дуьйцуш далхьара, вешан государство ю, конституция ю, вай вешан берашка и дуьйцуш далхьара, дац, тӀаккха тахана вайна хала хир дацара иза. Ну, вай цхьанхьа меттехь дуьйцуш а дац иза, тӀаккха иза бай кхин хӀун юьхькӀам болуш хир долуш ду вайн, дац. ШарӀ хӀоттийра якхара 97-й годехь, хӀоттийра. ХӀун хили цунах? До сих пор хӀун юьхькӀам хилийна вайн? Ца хили. ТӀаккха и религи хӀумма йоцург ю хиъна вайн? Хии. Цо вайн юьхькӀам ца бой хиъна вайн? Хии. ТӀаккха вешан нохчалла дац, иза Делах тешар чӀогӀа а долуш, борша а долуш, хаза а долуш ду иза, вешан нохчаллий тӀедаьхкичхьана и вешан государство дӀахӀоттор яра аьлла, иштта ю сан дог ойла, ну, и хӀумаш дан ма дара суна, ца девза уьш, дац. Ну, суна иштта го и, дац, сайнгара терра дуьйцу ас и, дац. Суна кхин агӀо гахьара, ас кхин агӀо юьйцур яра, ахьа ма бахара, дац, действительно, дац. И не то, что на второй, на третий, на пятый линии дӀадаккха дезаш ду, и вообще вайн юкъехь и хӀумаш дийца дезаш дац, хьо хьай, хьо буддист вуй, хьо ву, дӀавалвал хьай буддист хилал, дӀавалвал хьо Магомедди вуй, хьо ву, дӀавалвал хьо христианин вуй, давай, эццехь хьай маьждиг дон, эццехь хьай движение йон, ну, хӀокху юккъе цхьа хӀума аша кегадой, цхьа мол эцу юккъе ца вуьтуш дац. Иштта конституция яц вай тахана, дера юкъ 92-й годера конституция юкъ вай. Цхьалли религия дац, эцу юкъехь хила езаш яц аьлла дац. Молятся, молятся, хотите, делайте, ну, эцу юкъехь боцуш дац. Шариатчик ши, мариатчик ши. Просто иштта го-кх суна и дац. И сайн го, иштта гон дела дуьйцу ас и дац, ну, со развитый ву, и хӀума суна довзар бохург дац, и суна кхин агӀо ца го-кх сайн будущий дац, сайн берашна, бере берашна дӀакховдо изий бай суна, хӀума ца го-кх суна дац, будущий бай эр ду-кх цунах дац, суна ца го-кх и кхин хӀума. Муха хила деза массарна хаар вайна. Вот как туда добраться? Вот проблема, тут засада. Вот как тут Хьажа, Тесла. ХӀинца бехк ма билла, аба, гечдийла. Цундела олу ас и. А веш ша деш а дац хӀинца, ша беш уьш а, оппозиция беш, позиция беш, уьш а, молларчий, ца молларчий, ша беш а дац, эс нохчий хӀуманна тӀебаьхкаш дац, сих решить дийр дацара и хӀума. А? ХӀума бохуш бу уьш, уьш нохчий хир бац, у нас процентов 40 этих, хуьлу этих. ХӀун бохуш бу уьш нохчий хӀума тӀе? Это не их родное, это их не интересует. Вообще не интересует. Цара исламах тасабелла бу уьш. Дальше без ислама они становятся неким, не знаю, никем, какими-то манкуртами, иммигрантами непонятной национальности. Цундела нах тасса а делла, вай хьан чу текхош, вай хьал ца довлуш оцу ислам юкъера. Они всеми кху чу а лелхаш вайн цхьа, уьш, грубый, так, глубокий голос им луьйш беш, я стопроцентно уверен, эс юьйли, потом шишаш нохчий боцу хууш, и хӀумаш иш ву. По которым вот это, ну, они очень не хотят, чтобы мы выходили из этого ислама. Просто такие зубами, ногами, коренными зубами, оцу ма-аллара, Абу Хамзас, тасбил бахкаш бу уьш вай ара ца бовлий дин чуьра. То есть мы, если будем их, вот этот самый мухи и котлеты вай разделить ца дохь, вайниг мила ву, вайниг мила вац, вай къаста ца дохь, они нас будут, короче, гири на нашей ноге будут служить и не давать нам это построить государство. Тесла, иштта более уцу наивный ца хуьлуш, более реально хьажа бан яц. Да, вай хьоьжуш ду, вай, мы поэтому пытаемся, сейчас у нас процесс, во-первых, борьбы с этим культом и процесс выяснения, кто свой, кто чужой. Вот этот процесс. Иза йоьдуш параллельно. Так какой-то хир ю кхунах, короче. Дальше чисто вот такой пропагандистской работы. Вот всё движение делается разговорами. Мысль материализуется. Люди говорят, говорят и приходят к чему-то. Короче. Вот мы говорим, говорим и к чему-то тоже придём. Бирсен. Абак, Бирсен, геч дела, юкъара ваьккхира хьуна, Абак. Бирсен. Бирсен, мичахь. Ма дац, элира сан мысль, элира аш уже ответил. Под европейский бу, короче, да, ма ваха. Шега вопрос ма делла. Ты признаёшь суверенитет Чеченской Республики? Он отходит сразу. Он не может, он находится где-то в Русне. А ты, что он может, другой может он. Ему ж там виднее, что ему можно, что ему нельзя. В диктаторском государстве живёт человек, в тоталитарном режиме бандитской малины. То есть он, Знание ца гина цига цхьа вообще даже мотт ца ховш, цхьа таджик любой хьалаьцча как-то: «О, хорошо, хорошо», бохуш, дац? Вон дерг, аз ма алий, яра ма алий, хацарна хӀун ала мега ду, дац. Всё, эцци дӀайолуш ю церан граница. Точно так же, естественно, цига Ӏаш волчо юха а цаьрга а дехар дан шайн аьтту боцуш, лишний раз чу а волуш, хӀуманаш ма кегаде, шайна проблемаш ца хилийта. Они могут на нейтральные темы говорить, и они нам тоже полезны, истории, там, и те же латтанаш, шайн матто дийцара цара, какая от этого цхьа а хила от этого зе дац, потому что нас никто не спрашивал, ни латтанаш, ни их никто не спрашивал. Со хӀун ду хаьа, Тесла, оша царна тахана дозволять деш тема ю аса. Аса Россия Ӏаш ма ву, я Джурджикети, Москва, Дозволять деш аьлча, как бы нейтральный, не этот. Ну, а царна за это, а цара ховдарах Ичкери, ери цхьа хӀума дуьйцучул а тохур дац, его заткнули бы. А тахана явно провокация еш. Именно это им надо. Массанхьа площадкашка шен цхьа тема йича Ӏаш ма ву и. Тахана гуш ду-кх иза просто. Но такую тему нельзя на самотёк оставлять. ХӀинца, короче, мы не поддаёмся на провокации и сидим баьлча, а они-то поддаются на провокации и будут продолжать дальше. И мировой, короче, СМИ, или, не знаю, в информационное пространство уходит их повестка. А твоё сидение и молчание никуда не уходит. И так потом будешь доказывать, что ты не верблюд. То есть здесь вир али, ра али, кто первый сказал, тот и, короче, кто первый позвонил в полицию, тот и прав. И сан хӀума ду кхузахь, короче. Этому действию надо противодействовать, как историческим, как и этим политическим, этим, как и земельным, всему надо противодействовать. Да, но, конечно же, нужно переиграть тех, кто с тобой в эту игру играет. То есть но не играть ты не можешь. Не играть ты, что тебя автоматически проигрывать, да. Цундела это ФСБшная повестка, чтобы нас, короче, ссорить, там, разбирать. Да, она есть, но с ней нужно дуьхьал, короче, вот, на свою повестку. Короче. ТӀом сацбо, старинная чеченская пословица. Пропаганда пропаганду сацйо. Земельный вопрос, дуьхьал земельный вопрос сацдо. То есть это всё историческое тоже. Только это просто, не, я тут, короче, не хочу ни с кем ссориться, я тут, короче, этот, промолчу, а вся шей повестка, да, я, короче. В борьбе всё должно быть, конкурентной. Но это надо делать, ну, для этого и мозги нужны, и хорошие эти должны быть, конечно, наломать дров там тоже можно. Тесла, маршалла ду, Масаги. Хаттар цхьа сформулировать дан ца хии суна, чу хоттур дара ас хӀинца независимость юьйцуш болу нах бац хӀинца примерно вахархо хьалаьцча. Что за этим следовать деш, хӀун ду хууш дуьйцу те дуьйцучара? Там насчёт экономики, производства, кхидолу хӀуманаш дац уьш дерриге учитывать деш юьйцуш юй те иза? Я хьалха санна тӀом баьккхина, дукха нах хӀаллакбина иза независимость ю аьлла, йо, и будулакаш чу а лаьхкина, цхьа и хӀума дан дагахь долуш дуьйцу те, муха дуьйцу те дуьйцучо? Не знаю, но все понимают, что опасности на данный момент там гуш ма дуй те, это просто наши вахархоши желание, иштта хила лаьарш бохуш дуьйцуш цо, я не думаю, что он же говорит, я не знаю, я недостаточно развитый, чтобы олуш цо маситтус, чтобы показать нам путь, короче. Он просто про это говорит, как должно быть. Так должно быть, мы уже, да, все более-менее понимаем. Вот как к этому должно прийти, вот тут уже это грандиозная работа. Все всё понимают, сон это. Даже ты же понимаешь, там современный, вот, в данный момент ситуации царни йийца-м еза иза, йийца ялийта нахана, но иза и хан, и независимость йийца еза бахар суна глупость хета, хӀунда аьлча вайна хууш ду вай республикехь хӀун производство ю, хӀун яц, цу независимость еза аьлча, хьан хьаэца шайна иза, хьаелла, ерриге Россия, ерриге санкцеш массо а ма вести, границаш дӀакъевлчхьана. Йо, издеваться деш, тӀехь муха хета шуна, иза ду шу независимость там болуш издеваться деш, даккха кхечу кепара хир дац хабар. Ну, они уже так делали, они же не позволяли нам ни с кем торговать, закрывали. Здесь как бы двойной, короче, есть. Допустим, они нам всё отрежут, там, я не знаю. Ну, маловероятно. Да вайга дӀакхоьхьуш нефть ма ду цара. Добавлять деш к этому. Шайчу Юралс тӀе деш. То есть они не могут это делать. Как они делают? Почему не могут? Ровно год шайн ущерб еш цара. Если они посчитают это нужным, ровно год хватит, чтобы мы друг друга поубивали. Хилла хууш ма ду вайн, дага ма йогӀу вайн хан. Адам мацдевлча хала ма ву, природа такая. Нефть забирали они всё. Да, нефть забирали они всё равно. Ас цхьа хӀума ала мегар дара, Адам, а почему нельзя представить так? Тахана а хӀинца вай, если хьан меттахӀоьттина вай, цига хаьржина вай президент велахь, е временное правительство, е парламентское, мы можем точно так же обратиться к Европе, кредит кхидерг дина, как поднимающая, начинающая, цу хӀуманна тӀехь проблема хир ю аьлла ца хета суна. Главное, мы не в том положении, да, мы Подожди. Ну, Абаки, подожди. Мы не в том положении. Абаки, Абаки. Абаки, цо Адамс юьту чӀогӀа интересный, как бы симуляция, моделирование ситуации, скажем так. Такое очень интересное. Адам, если это так, почему они не сделали это раньше, шозза тӀом а ца боккхуш? Вопрос интересный. Не знаю, но они делали то, что они делали. Не, если он очевидно, и он очевидно, что нас экономически можно запросто одной левой задушить, то странно, почему они это не сделали. Если... Тесла и возможность, я да. Мне кажется, это как бы палка о двух концах. Нашу душу независимый аьлча, нас автоматически возьмет кто-то под патронаж. То есть Турция, Англия, там много кого есть, короче. То есть Тесла, у России, у России есть рычаги давления, и подножка вариант, Турция по всему миру. Хетий, собаку, юччо, кредит. Рычаги давления. Мы не в том положении, не в том местоположении, чтобы, что местоположение выгодное акция. Адам, я ца кхета, я что хочу сказать, что ю церан, но коль они говорят, что независимые, да всё, мы тут ров с крокодилами, пулемётами, а дӀакъевлча, уже так, короче, у других есть возможность уже это делать, потому что они как бы индульгенцию дают, что мы уже руки умыли. Да, потом шайн лаьа подножки юьйцу. Но вопрос не в этом, а я говорю, что раз они же вот вай санна кхе, ну, вай Ӏовдал ма бац уьш, короче. Почему они нас вот на раз-два нас экономически не задушили? Шайн цхьа интерес хилар ю-кх церан. Значит, там проблемы. Значит, есть там какие-то проблемы с этим делом. То есть симуляция показала, что это может не сработать. Гур Тесла, царна выгодно меттиг яра-кх аса дуй, вовшах уже чу-чу бахана Ӏаш бара вай цигахь. Эцци цара керт цӀена дӀакъевлича, цара реш ялахь церан, уггар дика удобно хан яра-кх аса дуй, террористаш объявить бинера цара массо а агӀор. А тахана по-новому даш хилчи, а беспредел лелийта кхаьчча всё равно вайна тӀехь. Вай миллион, 2 миллиона хилийтахь, кхин доккха къам ма дац вай. Вай бакъдерг дийцича, иштта хьалха олуш ангал пачхьалкх хир ю аьлла вайн цхьаммо, опора, церан даже до сих пор хӀунца а контракташ ду бах, бакъ ду дац ца хаьа, вай цӀахь йина йолу буровой вышка йинарш англичанаш бу бах. Ангал пачхьалкхаца хир ду вай бохуш дуккха а юкъа дуьйцуш. А Англия, смотришь, он ни в Европу, нигде там, отдельная как. Арабевлла овш цу юха союзера вуй, евро а цу юкъера. Цунна тӀе кхаьчча далара а дависка. Главное, я религию вай урегулировать йичахьана, вай цхьа а проблема хир яц цу тӀехь. Абакис, подожди чуть-чуть, подожди. Адам, вот этот, и Газа яц, израильский, который всё время на эти, у всех на устах, честно. Как раз ахь дуьйцу положение яра церан, то есть Израиль их закрыл с моря, с суши, то есть полную блокаду им устроил. Яра. Мне кажется, это не работает. Вот, допустим, газ закроет шей агӀо полностью, грузинский агӀо, его нефть Турцию агӀо, и на одну трубу нас хватит, короче, у них нефти нету, там есть морские терминалы и это. У нас эту нефть, короче, за полцены они всё равно заберут. То есть мы таким способом можем кӀелхьарбовла, скажем так, частично наши проблемы решить. Тесла хаттийта. Хьажа, независимость его юй, а независимость хилчи вай, мы же имеем право других государств открывать свои консульства. Так? Веш, Вахархо и дуьйцуш дац, Не, кхетаво, и дуьйцуш доций, кхетаво, экономически дуй хасам. Вахархо Россия мешать деш. Сценарий. Да, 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 я понимаю, да, я это понимаю. Россия хӀумма ца йоьллуьйту вай тӀехь, понимаешь? Цхьа консульство ца йоьллуьйту вай, хӀумма ца дойту. Они пытаются нас задушить экономически и тайно политически, короче, дипломатически, скажем. И сценарий. Хорошо. Иза дӀакъевли вай цара, да, со всех сторон, да, международный, вот ца довлийти, вукху вот ца довлийти, тӀаккха вай Европе. Не со всех они, Грузия агӀо ца дало цаьрга закрыть. А выход йоцуш хир ма дац, Ой, выход лоьхуш ду-кх вай, моделируем ситуацию и ищем выход. Да, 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 вот именно. ТӀаккха хӀинца и эца во иштта хилчи, вуьшта хилчи, со всех сторон дац, хӀинца ма бахара иза Газа, и иштта хилча хенахь дац, хӀинца вай, хӀу ю иза, природный ресурсах интерес йоцуш нах хир бу, хир бац дера. ТӀаккха вай ваьш, хӀинца эца республикехь диси вай, кхин цхьа а вайн тӀе вогӀуш стаг а вац, эца республикехь дисш хӀу, хӀинццалца даьхна долу вай дац, тысячелетиями даьхна долу вай дац, вешан природный ресурсаш царна Ӏа а даха а хуур дац вайн. Дера хуур ду. Соьга хаьттича хуур ду. Ещё как хуур ду. Ещё как. Ну вот. Ещё наоборот, мы способны, да. Вахархо, я тоже согласен с Вахархо, что при разумном, как бы, нормально вай хаахь, короче, то можно там пробиться даже с такой блокадой. Вай ах население, нельзя, Тесла, Европехь ю. Тесла, нельзя. Да. А знаешь, почему нельзя? Мы скатимся, вахархос юьйцу хан ю, мы туда скатимся, если и блокада хилахь. У нас нету там атомной электростанции или ещё такие, ну, и цивилизованные удобства яц уьш. Там, например, насосы для водокачки, вот производства, хӀумма а ма яц, вообще ничего нету. А беш хьаьжкӀаш дӀа а юьйш, вахар, вахар ма дац цунах. Кхетий хьо со боху? Хета, иза само собой разумеющий факт констатировать деш ву. Имеется в виду, что у нас есть возможность на мир выходить, имеется, что у нас есть какая-то граница, какая-то возможность хоть контрабандой нефть возить и запчасти. Хан зама яц, зама хийцаелла, вахархо юьйцу хан яц, беш хьаьжкӀий, носком дор дӀайийча хене волу хан ма яц вайн иза. Иза хан кхийо вайн, зама кхийо, иза вукхул дац, вахархо юьйцу. Тоже говорит Адам, Адам, да, он тоже говорит, что у нас есть выход какой-то, продавать что-то и покупать что-то. Выход ца хилча, понятное дело, что мы в аграрную такую хьаьжкӀаш а ма багӀар, недоразвитый Талибан такой превратимся. Это понятное дело. Цхьа ши дош дара ас, я хочу объяснить мнение, почему думать, что нам на сегодняшний день выгодно оставаться в составе России, смертельно опасно, потому что даже если мы, допустим, если сейчас мировое сообщество до того приведёт Россию, принудит к миру, Россия отпустит Украину, то автоматически Грузия от того, что влияние России, тоже освободится так или иначе, более или менее. Вай наксана, вай независимость ца хьахьехь, вайн маьрша еза аьлла вай дӀахьехош дацахь, тогда уже мы своим присутствием будем продолжать укреплять Россию. Политика России, национальная политика России у нас в Чеченской Республике не изменится, муллократия не прекратится, наоборот, укрепится, и остальной мир будет думать, что нам эта позиция вполне благоприятна и нас это устраивает. И поэтому опять не будет никакой реакции со стороны мирового сообщества. Вай ваьш маршо юха еза, ваьш пачхьалкх юха еза олуш ца хилахь. А насчёт полностью, короче говоря, дӀакъоьллан, шайга блокировать йина, политический блокада хӀоттан хӀума дича, тахана вай голодомор вайн тӀехь къоман, дуьнено йойтур яц, вай дӀакъоьллан тӀе тюрьма йина, забор хӀоттийтина, иштта хьедаьлла дац дуьне, как минимум. Вай наксан Грузи агӀор некъ бисахь, вай царна контакт хир ю, вайн чу са догӀур ду, вай хазнех сан пачхьалкх чӀагӀлур ю, вай царна массарна гергара луш дезар ду. Атомный электростанци, кхин электростанци вайга шайгахь, шайга яйтахьара аш, шайш финансирование яйтахьара аш, шайга инвестици яйтахьара аш бохур ду вайга кхидӀа йолу пачхьалкхаш. Вай ваьш цивилизованный дуй, вайн маьршо езий, вай демократехь тӀехь дуй, кхетта даьллачул тӀаьхьа дуьне. Баркалла шуна. Да, если, ну, короче, нам нужно мощное внешнее лобби. То есть как у евреев, как у этих, я не знаю, как у армян, как у грузин. То есть внешнее лобби есть мощное. Оно может нас освободить только. То есть мы, живя в Америках, в Европах, разных местах, вай мощно объединиться, мы будем представлять какую-то силу, которая способна влиять на западную политику. Так мы можем вот противодействовать вот такому сценарию удушения. Изнутри. Это нереально, Тесла, иза реально хӀума дац, иза вай даже хӀокху чохь мы не можем цхьа к единому мнению прийти. Да, да, да. Бай бош, аш ма бу нохчи. Не, нереально, хӀинца ду, ситуация в динамике развивается. Мы сейчас собрались именно, чтобы осознать эту проблему и преодолеть же её. Но мы собрались, хьо Тумсо канале, вукхер канал, ну ты же читаешь, слушаешь. Ну а кто их финансирует, кто снабжает? Абаки, собр, ты сравни, Масад, что было там, не знаю, 3 года назад. То есть какие-то люди выкристаллизовываются, и национальный ум и хьагуллуш бу нах. Это не быстрый процесс. У нас никаких ресурсов нету, чтобы убыстрить этот процесс. Мы только разговорами достигли очень значительного прогресса, если учитывать, что разговорами не так быстро всё получается. Поэтому его положение, массарна хууш, я сам могу это пессимистичный расклад делать. Но реально мы можем вытащить сами себя, только имея очень мощное влиятельное лобби на Западе. Чеченскую, мощную чеченскую диаспору какую-то. Иштта тӀаккха мы можем помочь. Лобби ца хилийта болх беш бу-кх уьш. Да, это религия основной противник нашего, вот, и лобби ца хилийта, вай влияние ца хилийта, вай политику ца дахийта, оно уже на 25 лет нас затормозило по-любому. Вот эти суьйли молниш. Курдаш буй, хӀинца курдаш буй, шуна гуш хир бу-кх уьш. Христианаш бу, буддисташ бу, каратисташ бу, сунниташ, шииташ. Бар бир ду-кх царна, хьо мила вуй, хьо хьан корта бетташ вуй, хьо атеист вуй, а хьо хӀу муха, хӀу кӀам йой. Главное, хьо курд вуй, ву, всё, барт хуьлу-кх церан эцу хӀуманна тӀехь. А вай дац и хӀума. Дац вай юкъе дӀадаьккхина дакъа через ислам. Надо вернуться. Ой, уьш а ма бу, мусульманаш бу, сунниташ бу, шииташ бу, царна юкъера хӀунда ца дахкадала и дӀа? Нет, церан хьалхо хилла аса кхетий, они давно поняли её. Курчи тоже есть проблема у него. До сих пор государство, барт ца хуьлуш государство ца йолуш. То есть не такой радужная там ситуация. Не, я говорю, церан вовшах юкъехь хӀинца, во всяком случае, хӀокху Европе ахь хьо хьаьжча, ладоьгӀча, любой там курд, он может христианин курд хуьлу, суннит хуьлу, вовшах вахавши, гергарло а леладо цара, йоӀарий-мари а боьлху, дӀа а баккха бу туш, вовшах юкъехь барт бу аьлла гӀерта церан, хотя бы. Я бы не стал на курдов кивать, есть другие примеры, более, короче, нам равняться до мега больше по барту диаспоры. То есть в этом заключается, что наш этот ислам, он не позволяет там быть самим собой. Ас курдаш хӀунда буьйцу, Тесла, потому что ахьа нийса элира, церан а дац шайн латта. Латта ду церан, государство яц шайн, латта-м хьадаьккхина цаьрга. Но они сейчас конкретную автономию в Ираке имеют. То есть у них там всё своё, и правительство, и это, и нефтяной район, тӀехь бу уьш. То есть в Ираке им удалось себя, короче, национально идентифицировать и локализировались они там, короче. То есть они такие, в Сирии тоже курды тоже обособились и как бы самостоятельны. То есть церан цхьа прогресс ю. Но у них, видишь, тоже проблема была с этим исламом, как и у нас. То есть, ну, в основном курдаш как мусульмане восприниматься деш ма буй. Они сильно интегрированы из-за ислама и в другие сообщества, и поэтому у них проблемы, кстати, тоже. Не быть они мусульманами, они давно имели бы своё государство. Понимаем, что всё хреново, но надо двигаться. Ничего не делать нельзя. Ну, тахана, если вай цу чохь, вайн тӀаьххьара йитина цӀий вай йита а ца юьтуш, радикализме, бусулба дин цу чу а ца даьлча вай дӀанислой, цхьанне Россига вайна блокада яйта яц-кх. Однозначно. А кредит банкера доккхуш, хӀунда ца доккхуш Европера? Желаемое за действительное. Йойтур ю де Россия, баба. Вайн тӀе бомбаш еттича, еттитан йолу блокада муха йойту цара, йойтур ю де. Без всяких проблем. Аслан первый тӀом болуш, оцу Европано, Западо сацабайтина бу-кх тӀом. Согласен? Не Европа сацабайтина, а сумма факторов. То есть, во-первых, сопротивление, и сопротивление ца хилахь, короче, по-любому, ну, гӀазкхашийн гӀуллакх чекхдер. То есть первый фактор — это отчаянное сопротивление чеченского народа. Раз. Второй фактор — это наличие демократических, свободно говорящих СМИ и даже целого телевидения на всю Россию, НТВ олуш. Наличие вот этих самых масс-медиа свободных на тот момент, вот, первый тӀом бол, хилла болуш. Всё, это второй самый важный фактор, короче. И третий, да, ахь ма бахара, посредничество этого Запада, который тоже свою лепту внёс в это дело, короче, постановку войны. Они всё равно, Абсолютно кхин чу доьналла деана ма бецара второй тӀом боккхуш. Они просто создали из нас террористов, цхьаъ дӀабаха, Цуьнан дӀавахана президент отказался от помощи от Европы, от Запада, поверили этому медведю. И всё, вай это окрестить на весь мир. Шайна луъург дира-кх, цхьа а журналист чу а ца вайтара. Цига шайн хилла йолу СМИш тоьхна, дӀа а яьхна, под себя сделали. И иштта дира-кх цара, потому что мы объявили Эмираты, короче, жихад, сийна цӀий аьлла. НадолгӀа дӀадехкира-кх вай, вай ваьш просто вайн хьаелла йолу совгӀат дац вайн делла долу, до того, олуш дара, иштта атта хиг яцара свобода, Дудаевс олуш дара-кх аса. Мы знали жертву, мел дерг хиг дуйла ховшехьа, он тоже не думал до того наглую цара дагадо аьлла цигахь служить динехь а, церан йолу характер йовзушехь. Он думал, что Европа не допустит акхар фосфорный, ца фосфорный, игольчатый бомбанаш овш еттакий аьлла, до этого не дойдёт. Шен сослуживцаш къамел а деш, цаьрца иштта, он знал, цхьа жимма там рисовку создадут аьлла. На этом не закончилось это. Точно так же это Украине гуш ду-кх вайна, идёт до сих пор война. А второе, а цара шайн эццига всё, аш сацабе аьлла сацийна, тоьхна, вушина, вай террористаш окрестить бина, второй тӀом болуш цу чуьра кассета араяьккха, цхьана Европе дӀаяхьийтий бохуш. Вот это тоже из этой же оперы суета пошла, когда. Цхьа а журналист чу Если этих упырей везде сажают, Ахиларах, если ахун ца хили, юха тӀом начинают их заряжать, чтобы они нормально опровергали там какие-то заявления. Договор ма дарри, Ну, вот эти вообще там помогать цара подписать деш. Иштта даш ма дарри, полный дебилизм. Совместно ду террористы, устроили, борьба с терроризмом, наоборот, вместе попытки там оправдать идеологию. Хьан чу а дена. Организовать искусственно. До того, эти Халиды Фулейджи, если всякие, да, гӀо даг ду шун подняться, чуваки более-менее ещё как-то пытаются выкрутиться из этой ситуации, то вот эти вообще натуральные там олухи какие-то. Машалла, машалла. Забыли, о чём мы. 6 лет, 7 лет, без разницы. В исламе дозволено брать в жены, даже если она маленькая, на руках у отца. Исламская викторина тебе. Кто по исламу хуже ЛГБТ? Нововведенчик. Молодец. Пять очков. БидӀа олу цунах. БидӀа ду и, бидӀа. БидӀа. Сколько мусульманин должен покормиться грудью этой женщины, чтобы стать её молочным братом? Пять раз. Досыта. И он опять выигрывает, приз уходит к этому нашему халифу. Помощь, раньше было 10 раз, но 10 раз, но по многочисленным просьбам женщин с 10 до 5 снизили. А досыта цуьнан ца хилахь шура оццул хӀун дан деза даккха? Не считается тогда, заново он уже. Но, но, ЛадугӀийша. Пхи кружка ма деза, пхи кружка. Тесла, я против викторины участвует человек с образованием религиозным. Деш ма вуй лур валларц. Например, например, у нас будет исламское государство. У нас там ещё не исламские люди есть. Ислам волчу, не исламские, должны исламских женщин кормиться грудью, что ли? Не знаю, наверное, шариат. Да, или платить жизнью, оставаясь униженными. Оставаясь без молока, бо. Чу а йитар ма яц вай, да, ислам боцург. А грудью кормить ма дина, чу а йишар ю. Это только для ислама только грудью кормят они. Другие не кормят. Только, получается, мы будем только с большими грудями запускать. Шахадат далийна. Шахадат далийнехь, тӀаккха дан дезаш ду цо. Правильно, по 4.24 можно. Цхьа хӀума дара аса, дацигалаш, и больница ала дацар. Адам, вистхила. Куда он делся? Ламаз караделла, мастер. Связь плохой, выкидывает вас. Я уже с утра уже. Ламаз карадацар, значит, караделла халиф. Тесла, халиф, шишин, и хазам ца хеза, Тумсос, ши канал чу кхаьссина диспут ю, Сирера цхьа Ӏарбо ву, цо боху, Шамиль герой, Шамиль, имам Шамиль, ахь герой признавать хӀунда ца во, и герой признавать ца беш берш вон нах бу, хӀунда аьлла, муьлхха а вовшах дӀа чу етташ, самукъане диспут ю шуна церан. ЛадогӀа шаьш шиниш хила. Тесла, связь дӀаяьллера сан цхьа хӀума вай, просто декъун делаш. И Барминтас, Адам, вистхила, пропал. И Барминтас дийцинарг дацара, и ядерная станция хир ю, там дорога в Грузию хир бу, иза уже бохуш дийцира цо. Из и независимость объявить елли уже кийча хилча гӀоле хир дацара, как запасное колесо в автомобиле. Ага, вайн ураца завод ца еш бу, маьждигаш деш бу, вайн атомный электростанция гӀазкхий шир ю аьлла хетий хьуна, болх меттиг ца беш бу цара вай къоман, ойла е цунна. Цундела надо стремиться к этому, а не объявить независимость и начать войну. Стремиться ещё 30 лет, пока они будут дальше нас арабизировать и муслимизировать ещё, да, 30 лет? Да, не, я предлагаю быть готовым к любой ситуации. В нынешней ситуации мы уже оказались, нам надо двигаться вперёд. Адам, а с чего ты взял, нам надо объявить войну? ТӀом бан беза, с чего ты взял? Гуттара а эцна гӀерташ ма ву, тӀаккха эца а ву. Он хьайна хаа ма хаьа, я хаттаран жоп, он уже хууш ма ду хьуна. Вот так, какая война? Да, никакой войны, нам ничего не надо, да, развитый нах дац вай, дац, выросли. Вай кружок, нас мало пока. Он говорит, вот эта ваххабистическая компания, они объявят войну, типа, уьш буьйцуш. Да, я, да, кӀезий дара уьш, да, цхьа шок тоьхча, тӀепиза йовр яра уьш, да, уьш нах яцара, цхьа хӀума да, да. Цхьа отщепенцаш совцалур доцу нах ду те вай, цхьа отщепенцаш совцалур доцу. Оццул мегар ма дац, мостагӀий оццул недооценивать дан мегар дац цара. Дукха нах дӀакхелхина вайн, дукха хӀаллакбина вайн, мацалла, хьагалла, шелонна белла, тӀамо байина. Недооценивать дан мегар дац и хӀума иштта. Адам, и кино яра, и нохчийн маттахь перевод дина, «Свадьба в Малиновке». Цу чохь санна хьалаьццаг мунах вацахь, йолуш ерг топ ма юй, то есть по этому принципу. Тухуш верг стаг вацахь, йолуш ерг топ ю, алуш. Да, да, во, тухуш стаг вацахь, йолуш ерг топ ма ю. Делахь оцу гӀазкхашна кӀелахь вай мел ду, хӀара сел ситуация хийцалур ю аьлла меттиг бац шуна, даже не надейтесь об этом. Къамел дац цунна тӀехь, къамел дац. Хийцалур яц бохуш, ийча хийцалур яц, барминтала. Стремиться надо боху ас к улучшению. Вай хьадийцарехь, мила вара, Хьажа Ахьмад ву, цхьа жима и нефти процент, цхьа жима укх Нохчийчохь хӀитта аьлла, аьлла, тӀе хьалакхоьссина ца боху, и тӀегал вахийтина гӀазкхаша ФСБ-но. Дера вахтиний, дера вахтиний, оцунна тӀехь кхин документальный цхьа фильм яра, хӀинца лакха велча кара а ца йи. А хьол Казанцев вий, цаьрца разборкаш ма хилли, цара ира вахтина ву-кх цхьа. Поэтому я говорю, что у нас нету хорошего выхода, нам нужно мощной внешней силой стать. Вот Эрбишем тюрьма чохь бу, так, завод йойтур яц, цара гума йойтур яц. Понятное дело, что их будут полную зависимость ставить и много мечетей арабизировать. Это понятно, с них спроса пока нету. Да, он дац. Но вай кхузахь мукъа ма дуй, а чё мы тут, короче, не развиваемся, не этот, не приобретаем какую-то силу, вес политический, не становимся мощным лобби, не становимся миллиардерами, не становимся влиятельными этими группами финансовыми. Вот и ма ду, короче, внешне и возможность ю церан. А церан цхьа возможность яц, они в самой большой тюрьме под открытым небом, короче, на земле. Тесла, а ты ещё говорила, Адам, если бы хотя бы предпосылки какие-то были к тому, что, допустим, как при Советском Союзе, дӀайолийна строить еш цхьа завод ю, эццехь цхьа кхин завод ю бохуш, а предпосылкаш мукъана елхьара, Ӏийр дара вай, цхьа жимма со къоман чу са даийта, кхин цхьа жимма 50, 100 лет собар де, цхьа жимма хьалкхиъ и чкъор, грамотный долуш, интеллигентный долуш, Ӏийр дара вай, но предпосылкаш обратный процесс ма ю, вай хӀаллакдан кечамаш беш ма бу и гӀазкхий. Мел чӀогӀа вай гӀазкхишка хьан ду баьхча использовать еш, цхьацца чу кхийсаш лелош ма ду вай. Вай суна хьакхетарехь, оцу гӀазкхиш бен кӀелахь мел ду, ас юха тӀаккха олий повторяться до, цхьа ферма латтош, рассадник для торпед дац вай, вай цхьа ментальность хууш, вай цхьа сих нах дуй, острое чувство несправедливости юй хууш, вай цхьа, о, вот там в Абхазии мучают грузины, абхазы, олуш, туф, дӀалелаш торпедаш. Хьуьлла Карабахе цхьа хӀума олуш, туф, дӀалелаш торпедаш. Оцу гӀазкхиш кӀелахь мел ду вай торпедаш санна лелош ма ду вай, иза ца го те вайн? Адам, мяч на твоей стороне. ТӀаккха юха вай цхьа маьрша доцу. Адамо бохуш дерг вай тахана иштта вай хилча заранее подготовки, стремление ю, ну, на это уже Тесла ответил. Вай кхузахь 300 тысяч велахь, иштта по официальному Европехь ву, эцциге а цхьа горсташка хьа а эцна, а шайн кера а эцна, цхьаннахь кхин дӀасабовлуш бац, а связной Украина а ин цигге эцна. Шаьш болх беш ду аьлла, отметка еш йолуш доцург кхин хӀума деш дан а дац цара. Абак, хьан деши юкъа делахь таханлерчу оцу гӀазкхаша вай цӀахь дӀахьош йолу политикех вай хьойш суна хаьа, вай ницкъ болуш дуций хаьа, гӀийла дуй хаьа, ну вай багахь мел аз дисна вайгахь, дош дисна вайгахь, дӀаала, вайгахь хӀинца кара герз а лаьцна, теттан йолу пачхьалкхаш араяхий, тӀемаш бай, хьал дац вайгахь, и суна хууш ду, вай гӀийла ду таханлерчу дийнахь. Амма ваьш коьрта чохь долу хьал дӀакхаийта дезаш ду вай, хӀунда аьлча тахана гуш ду вайна оцу цӀахь цхьа школехь, школашкахь, садикашкахь, олеш коьрташ хӀумаш тоьхкича, бераш, то есть оцу берашна юкъахь йоьхуш ойхьазло ю, хийло ю, тахана дӀахьаьччина йолу йоӀ шина хьалха гичи, шен йиш санна ца хета цунна, уже потенциально яло мегар долуш, забар ян мегар долуш, цхьа дуй дийца ала мегар долуш, школе, садике дуьйна дан хьалкхуьуш, хазнех санна коммунистический идеологи тахана совет Ӏедал дезаш нах бу вайн кху чохь, даже Ӏуьйранна хьахош дара, Сталин тӀехь везаш нах бис, следы от этого коммунистической идеологии по сегодняшний день отзывается. А представьте, вот это вот ещё в тысячу крат хуже идеологии. Ма ю гӀазкхаша хӀинца придумать дина вайн чу еттачиг. Поэтому, если не будет даже людей таких, которые противостоят этому или говорят об этом, оцунах чу еттачу. ХӀинца тахана 300 тысяч дайа долу къам проглотить де къурд али, и плевок къурд али, ӀатӀи, вахтаӀин латтош ду, даст ма хилалаш. Но дальше будет-то больше, это же не прекратится. Вай гӀазкхаша кӀелахь мел ду, эшахь выслать до вай, эшахь заслать до вай, эшахь будалакиз чу етта вайн, эшахь коммунист чу етта вайн. Маьрша дац-кх вай. И тхо маьрша хила, тхуна мегаш дац, тхо использовать до, тхуна юкъера сих болу нах шайн завербовать бой, на Украину чу кхуьссу, дальше будет Польша, дальше будет Прибалтика, дальше будет Европа. Это же продолжится. И ду ас дуьйцу. Конечно, я понимаю Адами вариант. В идеале так и было бы, если бы как раньше мы в каком-то в Советском Союзе, в своём вакууме были бы, где там и русские развиваются, и нохчи развиваются. Тахана лерчу дийнахь иштта ма яц ситуация. Туьха гӀазкхий юьстах бех, ну, там, биснарш бисан бу, хазнех санна вай хӀаллакдан кечдеш политика ма ю гӀазкхаша дӀахьош, чтобы закрыть навсегда чеченский вопрос. Окончательное решение чеченского вопроса, да. 75 лет под коммунизмом Ӏийна. Цхьанне а хеттачи кхин а дагахь доцуш, раз аьлла, резко Союз развалиться ма динне. В первую очередь меттах а дойла вайна, амма маршо езун дела, дӀа а хӀиттина, йина кхой а кхетоь, Иштта ю. Тахана, Абак, хьан деши къа бехк ма билла, дицлур ду суна, сих дӀа ца ала. Со возмущать деш дерг, тахана дийнахь самый цхьа пик возмущения моего, не столько там то, что мы там в составе какого-то инородного государства, а моё возмущение на пике того, что какую политику там проводят, какую уничтожительную, уничтожающую политику там проводят. Отнятие национальности, отнятие культуры и внедрение какого-то чего-то другого. Вот самое страшное, вот что меня особенно возмущает. Мягко говоря, вахар. Политика, отвращение шаьш цхьанне а ца безийта еш яхьа, хӀунца гӀаскхаш мел ешшаг, массо а къам уже всё, хьо чукча велахь, Иванний, Васей цӀераш ю церан, кхетий хьо. Хьалха иштта доккха къам хилла ду, а чукчаш бу, кхиберш бу. ХӀунца вай просто иштта цхьа наъатший бен, оцу лаьмнаш юккъе вай дисна дела. Вай варий даш хьадеана сопротивление йина. Аба, хӀинца хьоьга баккха, хӀинца хьоьга ду-кх, хаттар ду-кх хьоьга, аба, хьоьга хаттар ду. ХӀинца хьажа, а? 30 шо дӀадели, вай Европе волу чекхдевли, кхечанхьа чекхдевли, цхьа а агӀо йоькху цӀа. Хьоьга ду-кх хаттар. Хьуна муха лаьа, лай хила лела лаьа хьуна, я хьай до, хӀу иза дац, адамца ма-аллара дац, хьаьжкӀаш йиш лела лаьа хьуна. Муха лаьа хьуна? Лай хила лела лаьа хьуна хьайна тӀехӀоьттина цхьа а волуш дац, или хьайн собственный керта а йолуш дац, хьайн керта хьаьжкӀа елахь, котам елахь, хьайн ирзо далахь, хьайн дукъ далахь, цуьнан дола а деш лела лаьа хьуна. Муха лаьа хьуна? Ахархо, суна ахьа ма бохура, суна, я знаю, я не пропаду. Юьрташкий, цигий, юьрташ вай муха ю а хаьа, ахьа бохург кхета со. Ну, тахана ахьа лелош йолу хьаьжкӀиг даже лело ца безаш, котам лело ца безаш, уже даже отвыкли, аз муха, хӀоъ муха кхаьрка дан а ца ховш, тӀебевлла болу нах буй, они не захотят пойти и там. Я это понимаю, со кхета, хӀинца хьоьга боху ас, и дац хьуна лай хила лаьа хьуна, рабстве хила лаьа хьуна, или такой быть хочешь. Латта дуй, латта дууш Ӏагу-кх со лай ца хила хьажа. Кхетий хьо? ТӀаккха вукхаьрга ду-кх иштта хаттар дац, шуьга боху, Адам, хьоьга боху, Барментале боху, Теслага боху, дац, шуна муха хила лаьа, дац, лайш хила дӀалела лаьа шуна, я, короче, дац, шайн собственный земля тӀехь Ӏа лаьа шуна, дац, и мел хала далахь, и муха далахь, мел чам боцуш далахь, ну, шайн хӀума а долуш дац, чем рабство. Шуна муха лаьа? Да тут и думать не надо. Конечно, свобода первичная мою. Маьрша Ӏе лаьа, чай бепиг молуш Ӏийр-кх со маьрша. Если, ну, важно. Дика ду дера, хьо, хьайн беша, хьайн, хьо, хьан цхьанне отношение, цхьанне хьуна тӀаьхьа воцуш лелаш. Речь не о нас. Речь не о нашем личном мнении. Вай хӀара ситуация юьйцуш дара, пачхьалкхан уровень тӀехь цхьана кхин мышление, кхин хаттарш, кхин ответаш ду. Вай как бы не о нас любимом, не о нашем индивидуальном. Да, там индивидуальном, это одно. Маршалла шуна, извиняюсь. Шо, Скорпион. Микрофон твой и трибуна твоя. Всё, а то дукха къамел дукха. Вахархо, а хаьттинчун, Слово Барментал. Вахархо, а хаьттинчун эр дара ас, и уггар блокада чӀагӀ елчу хенахь, чу йогӀуш лоьшун ахча доцуш, чу догӀуш цхьанна агӀор сом доцуш, вай, веш пачхьалкхе дӀакхайкхина, гӀазкхаш массо а агӀор блокада хӀоттинчу хенахь, таханлера потоками Нохчийн махкара арадала гӀерташ къам дацара, и мер дара ас. Мел хала далахь шен махкахь Ӏе лууш вара-кх нохчи. Да, наш оппонент Берсер вернулся. Кто хочет задать ему вопрос? Welcome. Всё, придётся заблокировать его. Лучше давайте, задавайте ему вопросы. Зачем его блокировать? Тахана с утра. Это свободная площадка. Тесла. Мы уже аж 6 часов Дукха къамелаш дина оха. А это пламя в душе у тебя есть, хаттар дира аша? Тесла, он сему даже не успел включиться. Ну, задавайте. Я не знаю, в последнее время мне удаётся не быть таким сонным. Дика болх дӀабуьйцуш бу со, короче, над проектом. Могу я тебя купить? Проект мой купить или меня купить? Лично тебя. Со вигар вон, если что. Так что тебе самому... Да, да, я знаю, что ты давний фанат. Отмазываться за меня. Мы заодно. Видимо, у тебя хорошая финансовая стабильность. Отвечай на вопрос. Раз ты такой. Я, короче, единственная моя... Уже цхьа должность еш вон, бесер. Моя преданность только к чеченскому народу. Никаких других у меня нету. Маршалла ду массаьрга. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум салам. Ва алейкум салам. Ва алейкум. Амма баъд. Банзай, никъай. Эсэм, говори, салам делуй. Мам, да, что? Не, не слышу. Тесла, да он, о патриотизме речь зашла. Если речь зашла о патриотизме, где-то воруют, Лагмилорез, Салтыков-Щедрин или не помню. Я забыл я, но когда этот, это патриотизм, къамаьлаш мел дуьйцу, короче, чего воруют. Да, было такое. Кстати, ты не можешь таким циником быть. Неужели не считаешь, что других мотивов честных и бескорыстных у людей быть не может? Если мы говорим о политике... Людей ты потерял, Берсерк, ты, похоже, потерял веру. Если мы говорим о политике, тут бескорыстности нету. Тесла, чтоб ты знал, Халифа Ибрахим, да, ну, цхьана оцу, хьо я Тесла, хьо я Ибрахим, Халифа мобайл кхайкхинчун. Астагфируллах. Ибрахим. Мичахь ю, сходняк, мичахь ю? Принцип шел, да? На мубахуле Борза Борзаева. Кто он такой вообще? Борз Борзаева, а Борз, Берз, абак. Берз Борз, Берз Борз. Берз Борз. Шаьш тӀе ца кхайкхича, Ӏен ца Ӏийра. Ибрахимия, Халифия, Тесла къамел дийр ду ша ба. Ца хилира тхан. Ага. И назначил он место встречи, изменить нельзя, Короче, теория заговора. Хабат, шмабат, там. Про теорию заговора, да? Да, вокруг враги Тесла. И темер. Карл Великий, Карл Великий. Сознаться, а и дош, а лучше, хотел поговорить с людьми, но ты ему не дал ничего сказать. Вацайр. Мо а тес, СМ. СМ. Ох, Тесла си, Халифа си кхар, кхи вай чац политик вай. Доккхун дац, уже дӀакхайкхина суди. ХӀунца дикка шай тренировка э. ХӀу яр цунах, тест ю, хӀу ю цига, короче, дӀакхайкхина хилча, шай подготовка шелаш. Подготовка мичахь е ду шуьга, да, хӀу яр иза, реклама чӀогӀа ю аса цунна, да? ХӀу яр цунах, а? Что, Интервью кечъелаш шай. Кечам бечу хенахь цо йийцачул тема полностью дац. И цхьа шиъ документальный фильм оцун, хӀун яра цуьнан, собар дела. Собар дела. Цхьана документальный фильм цуьнга хьайшани дац. Председатель. Сам хезаш вац со. Что-то спутник уходит твой. Председатель боху цхьа канал ю, оцуьнга хьайшани цхьа быстро, да, две-три минуты. Председатель СНТ вуй? СНТ. Председатель СНТ вуй? Председатель ву кхин цхьа Будёновка тиллина сурт долуш тӀехь дац, до Тумсо санна, Будёновка йолуш. Да, да, гитоп йоллин цхьа буй, мощно, гитоп йоллин, вай, вай. И наост исторически, цо сийсара ладугӀуш Ӏаш ву, кхоъ долуш, кхоъ долуш дукха дац, ладугӀуш Ӏаш ву со. Карл первый империя, второй империя, немецкий, римский, хӀун аьлла, юха Путин четвёртый империя еш ву. Короче, цхьа чу тухуш ю конкретно, дац, ладугӀу, ладугӀу. Ванах. ХӀара мичахь хезна суна, хӀара хӀума суна хезна хӀумаш ма ду, ша дерриге хӀокхо Ӏадуьйцуш дерг аьлла. Цхьа контрольный кхо-диъ вопрос дели ас цунна. А, всё подтвердилось, да, короче. Йо, иштта вайза элира ас и блогер вац. А, вайза шен, короче, шаьш-м чучча тоьхна элира. Да, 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 гучувели вац. Вайша дӀадахка, да. Короче, цуьнга а жо, чу а ег цуьнан документальный пересказывать я, шу пекъар, да, может, юха, но де нет цунна, но ас боху гу дона аьлча, или оцу председателю хӀокхунна работа лачкъийнера Тесла, или хӀокхо цуьнниг лачкъийнера, цхьаъ дара царна, да. Кто ты? Дай мне ссылку на этот канал, СМ. Я зайду, немного его приземлю. Всё, это, щас, да, я это, да, я это. Смотрю, что у него там в теории заговора не так. Тесла. А до того, там, чу вена. Дона ахча. Да, я это, ну, то есть. Вай Сунженский. Он вчера, кстати, прав был, когда говорил, что баллистикой били. Оказывается, баллистик трёх Киеве. Тесла, дукха ракеташ йиттина, да? Да, он же вчера нам говорил, мы ему не верили, не слышно было. Где-то он в подвале сидел. Завхоз волчу подвал чохь вац цунна, дик, дик подвал. Фу, гӀаьшташ тоьхна, Украине чу тоьхна, По Киеву вчера, по Киеву вчера пытались бить, баллистик тӀе ца кхетта, по-моему, позбивали. Это хорошая новость. Там дрон попал, по-моему. В общем, иштта кхин йоккха иштта ущерб-м ца йина. Томагавк шу моьтту цара, царний баллистик хьалоцу моьтту цара. Патриот, блин, СМТ, Патриот, А, да, Патриот, Патриот. Сбито шесть, Патриот, сбито шесть баллистических ракет, уничтожено 245 вражеских БПЛА. Ночь на 24 мая противник запустил по Украине 14 баллистических ракет, 250 дронов. Основное направление удара был Киев. Уточняется, что 128 дронов были сбиты и 117 локационно потеряны без негативных последствий. Тесла, представь, Тесла, и баллистический тоьхчи, цо еш йолу ущерб яц. Иза там мощнейший ца хилахь, эшти эрендой, что ли, а 14 пустую, то я ма бохпал буй, буй. Бу, правда, они эти дешевые северокорейские кидают. Там же обязательно точно попасть не нужно. Просто по Киеву трёхти. А, ну, этот Патриот должен, это обязательно в него попасть. Цун головкан тӀехийта еш. Уля их, оказывается, недостаточно, он сбивается. Обязательно надо, чтобы он попал в него. Не, не, не обязательно. Вообще-то Патриот и не может попасть в него. Это хьол Aegis яц, СМ стандарт боху, СМ-3 бохуш. И кинетический перехват тоже. И ПАК-3 это не кинетический перехват. Это обычная шрапнель дӀасатухуш, в радиусе попасть, сбивать. Патриот вообще-то это не противоракетная оборона. Это обычное ПВО, но у него есть опция, короче, ПАК-3 олуш ракеты, которая способна сбивать баллистику. Вот таким методом. А кинетический перехват, ещё это совсем другие системы. THAAD, Aegis, короче, такого у этих нету. А что за украинский, цо дийцира, Миллер, это блогер. Именно обязательно в него попасть надо было. Он не в курсе, видимо, был. Ну, случаи были, какие... Миражиш ма делла царна уже количество. Не, Мираж истребитель, баллистик сбивать. У него, наверное, не в курсе был, скорее всего. Случаи были у них, когда вот этот Патриот попадал прямо вот в эту головку. Но это случайность такая. А не это, он так не запрограммирован. Юхе йолуш, юхе тӀехйолуш, якшу. Тесла зажимался, что разговор оборвать или не знаю, сколько часов раньше, ну, до нахчи, вот человек. Он тебе дал должность, лацун Тесла. Ты будешь награждать научных деятелей. Представляешь? Он Я буду награждать научных деятелей. А где эти научные деятели, Миша? Суна ца хаьа, Миша, вон он тебе дал такую должность. Если бы он ещё был, тоже был на какой-то должности, что эту должность можно было воплотить, я бы ещё это понял бы, наш сунженский казак, последний из могикан. Иштта цо ИбрахӀимна массанхьа тевзина, иштта распределить йина бохуш дуьйцу цхьанхьа. ИбрахӀим, ИбрахӀим, точная профессия у этого самого. Я не буду говорить, он дальше. Я не буду говорить, кто он. По Европе распределяет, по Европе гусей гнать будет, ИбрахӀим, примерно, иштта мелир цо. Ну, не буквально, но так сказал, что. И главное, он распределяет роли, массарна дӀалуш ю цо. И главное, он. Ну, да, думаешь, он пробрался в украинское это, как бы, правительство, подвязался, я чеченцев хорошо знаю, так что я их как бы консультантом вас всех. Каптёрщик вуй, Берсер, каптёрщик вуй. Не, в общем-то, он не хилый этот авторитет там, в этом смысле я не могу говорить, кто он. Расизмом, российский агент, муха, попахивать деш, муха бакъдерг, да, что? Не то, что Тесла, хӀокхуьнга ладогӀийша, хӀокхуьнга ладогӀийша, хӀара вообще хастаг. Хьажа чӀогӀа ю цунна. Горские языки народов Дагестана, чеченский, ингушский. Слово «вода» одинаково. Хи, ши, цин. Слово «огонь» одинаково. Ца, це, цо. Слово «сердце», рик, рак, рок, дук, дак одинаково. И слово «брат» у всех одинаковое. У чеченцев, ингушей ват, ваш, у аварцев вац, у даргинцев уцы, у лакцев усы, у народов Южного Дагестана учуй. Это одно и то же слово, кроме лезгин. Субханаллах. Почему у лезгин нет общего вайнахско-дагестанского слова «брат»? У лезгин слово «брат» будет стха. Попытка выяснить, откуда оно произошло, приводит нас к тому, что сахабы, впервые столкнувшиеся на Кавказе с самым южным народом, начали братать их друг с другом и с самими собой. Потому что по-арабски обращение «стань мне братом» — это «истахни». «Истахни», стань мне братом, я и спрашиваю братания с тобой. Субханаллах. Вполне возможно, я спрашивал у докторов филологии арабской, я спрашивал, могло ли лезгинское слово «стха», брат, произойти от арабского «истахни». Потому что тот, кто побратался, он становится мустахом. Они говорят, вполне возможно. Докторе хаьттина ца боху. И важа халиф Гирион, Меликов, и И жӀар хӀиттош, жорт, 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 на, да, Москва. Камерно лаьцна. Якубов, слушайте, а вы заметили? Дуьйцург хьажа, хӀунца уже цига аца Ӏарбошан отмазаться ца дан гӀерташ, вайна тӀекхета гӀерташ къамелаш ма ду цара хьадаш деш. Массеран а. Не, вы заметили, Абаки, ты заметил, что этот Курбанов был по политической части, а теперь как-то религиозно, короче, бросили. Минбар тӀехь. Да, да. Ма, Тесла хастуш вац, он в религию ударился ужасно. Тесла минбар тӀехь вари? Ба, короче, видишь, как-то, он же обычно как Курбанов по кавказской политике, мол, Тесла, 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 в Европе кху тӀехьабахкийтина религиозный отдел яц, они переобулись политически, а политический переобулся в религиозный. Да, рокировки на самом. Его кинули просто на религиозный фронт. Ты что, зря ты в этой школе КГБ на это ходил на курсы этого скоростного ислама. Давай теперь работай, аьлла, его туда сразу. Вот он сейчас, короче. Звание, вы говорите, он полковник, наверное. Нет, полковник слишком хороший. Тесла, кхана лам вай религиозный бу, вай радикалаш бу аьлла, объявить. Брататься деш хенахь, вакх ца веза, мас баьхча надо. И брататься деш хенахь. Иначе не считается же, молочный брат, только как Аса брататься зуд дӀалуш ма дало, там пару способов. И муьлхха способ ю цо, иногда. И ши способ ю цо, кхин вакх веший зуд ялари, кхин хӀун ду? Может, они по 4,24 захватили их женщин и вот так побратались. Вот так захватишь. Буде, хьабаьхкина ма бу захват. Это известный факт, и зуд дарить деш, и, например, кто-то взял, другу своему подарил жену. Я и знаю факт. Йо, пайхамар суннат ду-кх, стопроцентно. Хьадис суннат ду. Да, суннат. Купить можно. Какая там проблема подарить кому-то? Зуд это как бы считается твой домашний скот. Прям так проповеди этого, последней проповеди пророка так и сказано. Имущество. Ваши жены, ваш домашний скот. Да, имущество, ваш домашний скот. Домашний скот. Кому-то. Женщина, значит, на высоте, уггар лекха йолу женщина, значит, в исламе самое высокое положение занимает. Божол чу самое высокое. ЦӀера дег-ненга хатта ца гӀоттуш, кхечанхьа дӀаяла йиш йолу, какой высота, мичахь ю? Кора йолу ара хьажа, Афганистанехь некъа долу кораш дӀаӀорний ца ван хьуна? Кора йолу ара хьажа йиш йоцуш ма ю. И нагахь санна юха стаг воцуш ара йолий, и цунна хӀуъа дечий ала хӀума дац. Цо нийса боху, но в исламе только среди домашнего скота есть. Тесла, иштта вопрос на засыпку. Давай. Уггар чӀогӀа хаза президент волуш, хьо вийца хилла вара Швейцария? Хьо президент волуш, со советник вокху, ас аьлла ма аьлла, я Степану согласился, давай я твой советник буду, ты будешь президентом. Заметано. И Степан почти президент вахана ваьлча, дӀаваьккхира лацалай. Степан как-то заднюю дал. Он, короче, согласился, сначала он согласился, потом что-то сам. Не, без, видимо, то есть сами думают, что мы могли бы вместе. Конечно, твои финансы и мои мозги, и мы всех порвём там, да. Степан, Степан, Степан решающий момент йолуш дӀавоьду аса, дац, решающий хьол гӀуда тухучайнаха уьстагӀ, ши уьстагӀ бохучунна тӀе уже до 15 охьаваьлла дӀадехкира цо, дуй. Степане со гинера через прицел шега хьоьжуш баккха. 12,7 калибр. МахьагӀин тойтира цо. 8000 уже. Я обещал Степану всё ещё, так, подождём пока. Степан хочет баллотироваться. Тесла, как ты мог обещать ему, а вот это. Тесла, если юха хилахь, юха хилахь, цхьа жима дӀатаӀалахь юххе. Пуля разрывная хорошо, тебя могут там зацепить осколки. Адам, да кетчелю покушение, цун. Ничего другого не остаётся, да, Тарусова. Он не может быть президентом, он ислам послал на три буквы. Путин сан цхьа деха стол дац, хьо дуьхьал Ӏахалаш, самолёт не влез аьлла. Ярах, ас сан гена охьахала. Тесла. Не, я сказал Степану, он идеальный президент, короче. То есть все шишки будут лететь на него, а я серым кардиналом из-за занавески. И я сказал ему ещё, и чтоб я, надо ерицун, боргӀал ерицун, тоже шиец надо. То есть президенту надо рано вставать. Заберём с собой Шамуила тоже, короче. Что-то он в последний момент струхнул и дал заднюю. Это Адам, наверное, на него подействовал, короче, а он покушение не был. Угрожал ему президент. Я даже не знал, что Степан претендует. Президент уровня. Президент уровня. Если увижу его имя в бюллетене, лирусцин. Ас ян ца гатдо, Адам, ас ян ца гатдо, группа чу вочен, цхьа ши бутт бен, цун биснаг ма бацара, олуеш ма ори. Это было полгода, год назад было. Цхьа ши бутт бисан аьлла, шен лоьраш бохуш чу веана ву-кх. Такие ма яра иза, суна цхьана такие. Ты даже в списке кандидатов уже будешь действовать, получается. Свободный, да? Если там в списке имя увижу, всё уже, на всякий случай. Да, на полностью опережение там. Полностью исключить хочешь. На опережение бомбу бьёшь. Иза, и, короче, и Абу Хамза вац, цо фатва дӀа ма дели, и цунна цхьаъ де аьлла, дац. Мила ву и, сын Кавказа боху, цхьа хӀума яц иза бергал цунна. Нохчий бех бан ма беза, Турцехь волу кхо дийза, хали, оцу дӀаяйтина он видео, хӀинца последний гӀоттийна, ладувайтан вай, интересно, йон. И байракх шайниг Ӏаьржаниг ю бах, шуниг ю бах, ягийнаг. Шайниг Ӏаьржа байракх ю бах, шу байракх ю бах, ягийнаг. И ду кхой тӀа дуьйцуш дерг. Абушлан, ма ду дуьйцуш дерг. Шайн цӀога ца дойуш, нохчий къоман дукъ тӀера охьадиссиш, шу тхо хӀумма шен хьакъ луш яц. Хали, ша хьан бах хьуна, хали, лаьцна хьуна. Собар де, ламаз эцийта цунна. Постоянно ламаз уьйцуш ма ву, хӀун яра, могуш воцуш вац? Ламаз ца эцча, карахь ца хилча, сработать ца до видео дӀахӀоттош. Закругляюсь. Керахь ца лаьтта. Вот ещё раз привожу тот же пример для изакаевцев. Вот сегодня вот этот Цуцалаев или Цуцуев сжёг флаг Ичкерии, на котором волк изображён. И он бросает вызов всем, можно сказать, тем, кто выступает против России, да, особенно, в частности, вот этих национал-демократов, евроичкерийцев. Называет свой адрес, место проживания и говорит: «Если вы способны на что-то, приходите, разберёмся», примерно. И я по сегодняшний день не видел, примерно, чтоб кто-то с ним разобрался. А хотел бы, чтоб кто-то разобрался, да? Ну, когда муджахиды под идеологией Имарата Кавказ, как бы под знаменем Имарата Кавказ на идеологии законов Аллаха, шариата, когда делали джихад, мы помним, как те же люди задевали и честь, и достоинство этих муджахидов, мешали всеми своими силами, ставили на один уровень тех же Кафыровых, и тех же муджахидов на одну чашу весов. Они преследуют свои незаконные цели, и те преследуют свои незаконные цели, а мы вот сидим в Европе, и мы отстаиваем законные цели чеченского народа. Вот под этим лозунгами делали свою грязную работу. И сегодня как бы уже Аллах показывает вам, на что вы способны. Вы те, которые не согласились с тем, что вместо волка на этом знамени будет написано слово «Аллаху Акбар» или слова шахады. Вы с этим не смирились, вы с этим воевали и воюете по сегодняшний день. А человек, который сжёг ваше знамя, это не наше знамя, это ваше знамя. Сжёг ваше знамя, никто не осмелился, например, спросить с него, который сжёг ваше знамя. Это не наше знамя, это ваше знамя. Сжёг вот это знамя, никто не осмелился, например, спросить с него. А вот по отношению меня и мне подобных у вас смелости хватает. Знаете почему? Потому что мы сегодня как бы находимся в незаконно ущемлённом положении. А кто с вами на равных стоит, вы там и не заикнётесь, и не пикнете. Субханаллах. Вот такие ситуации, братья, сегодня как бы вокруг. И ган, халиф, и байракх цуьнниг яц хьуна. И Ӏаьржа байракх хьалайла, Абу Хьамза, хьо борш вала, дац, хьалайла, кхидӀа. ХӀара окхана юьхь вай шадерш, нохчийн къоман, ала бан. Окхана юьхь вай шадерш Ӏовдалур ду, цхьана кинчик ягуш, арлел безий, цхьана горгам ягуш, цуьнан карахь хилча флаг ма яц, цхьаъ ягича арлел дезий, окхана ден юьхь шай Ӏовдал КГБшный, ФСБшный провокацеш вайн Ӏеман яц. Бармента, вай нохчийн къоме боху, и ма ду кхана вай нохчийн байракх яц, тӀе бех бала, мах хеташ, хӀума ма ца хета, вай нохчийн къоман конституци, нохчийн къоман конституци яго еза кхара боху. Хьало, дӀа ала деза, шаьш нохчий дац, шаьш всемирный халифат, и ду вай боху, и ма ду вай боху, Бармен, шайн байракх хьалаяккха шаьш боьрша нах хила боху шуьга, Абушлаг. Шу цхьаъ таг ма яц, шу цхьаъ таг ма яц, Ӏаьржа байракх хьалайа шуна цхьана метте ма юьллу кихираш хьайоккху шуьгара. ХӀа, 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 олу таӀ шуна цхьана метте юьллу. Юха, гӀуребе, гӀуребе, бохуш, елха дӀаюьллу шу, юха кихираш йолчу, йовда дӀайоьду шу. Шу пришман догуш яц, шу цхьаъ таг яц, Абушлаг. Хьо таг ялахь, Турция хьалайа байракх, Ататюрко цхьана метте юллур ю хьуна. 100%, 100%. ХӀара, ша признаться ди, Делан къахетам бу шуна, нормально ду шуна. И дика яр, закон. ХӀара, канал чу вуллар ву хӀара. Аллах реза хуьлда хьуна, Абушлаг. Аллах реза хуьлда, дика доьху насихьат дар, дика тоьшалла дар. Чистосердечное признание кхочуш хӀума ма дац. Аллах маж яхйойла хьан, бо, Аллах маж яхйойла хьан. ДӀагӀолахь и байракх, кхин саца ца соцуш дац. Всё. И флаг яьгнарг цхьана гена гӀур вац, видео сохранится. Йох, шен хан-зама кхаьчча, цӀоган тӀера хьалаьцна вахар ву на скамье подсудимых. И будет отвечать за это пламя. Кхара хьалха яхьара шайн байракх айла ма яц. Цунна хӀун а дина, Ичкерийча дина аьлла, цхьа хӀума, Ичкерийча дина аьлла, цхьа бит багӀерча бу уьш, дац, кхетий, иштта хьийзош ду и хӀума. И бохучу, стогӀан, и дуьхьал цо и дича элира, къазин цара говно шаьш дӀакъажор ю, шаьш, но до уже гучуяьлларг шаьш де устранить ма ю, кхара юхане нохчашна тӀетоттур ду и. Хьажал нохчий шайн байракх ягича нах бу уьш, лелаш бу аьлла, и дезаш лелаш бу уьш. ХӀара кхидӀа продолжение еш ю, церан призываш, кхидӀа хьо таг яц, Абушланг, хетий? Хьо таг яц, хьо яц, хьо Халиф, юкъара ара волуш ву, и тхан байракх яц, тхан байракх важа ю аьлла, дац, хетий? Ара валла. Этими словами он подтвердил, что он работает провокатором, не более того. Провокатор бу цуьнан болх. Собардан, шу хӀун флаг ю цо ягинарг, я со ицбе чу яц аьлла. И флаг. Вай нохчийн байракх яги. Хьо Бельги Ӏаш вац цхьа Кавказ. Дехьа-сехьа церан портреташ дӀа а тоьхна. Цо ягийна. Сын Кавказа. Сын Кавказа аьлча ягийна Ичкерин байракх. ХӀара подкадыровский провокатор ю хӀара, Абу ю хӀара, кху Турце охьа а хиъна, и, короче говоря, и къамелаш еш. Кхин хӀума яц, хӀара подкадыровский провокатор ю, хӀунда аьлча Кадыр церан болх бу провоцировать бар. Подроссийский, полностью подроссийский ю. Цара дӀаэхтина ма бу уьш, нах, бераш дац, 14 тысячи. Цара иштта тӀурли а бича дӀаэхтина ма ду бераш. Хетий? ХӀунца тахана, хьал хьаста Къуръан дагийна аьлла, цхьа быдло яр санна, йош санна, газ яла аьлла. И цаьрга ла а доьгӀна дина ма ду цо. Хетий? Верис, и Абу, и Кавказ бохуш ваийтинарг, хьуьлла цӀера лай ю, гӀазкхи лай. ХӀара цара хьай хьаьжжина лазкхи лай ю. ХӀорш ма бу уьш нохчашна юкъахь выявлять беш, и нохчий кхаьрга хӀаллакбойтуш ма бу кегий нах. О гӀазкхиш, окхаьрга чеченизация еш беш. ХӀорш хӀара цӀера лай ма ю, уьш бу ТумсогӀара хьахьежош беш. Ну, конечно, по программе, по кремлевской программе, по Лубянской. Уьш хьахьежош, выявлять беш, церан коча а оьхуш, нехан гергарчийн цӀа а оьхуш, цӀера гергара нах хьийзош, болх беш беш, цӀера лай ма ю. И ала гӀерта. Бармента, Бармента, хӀара масийтта шо ду вай кхаьрга нохчийн къомига бохуш, хӀорш нохчийн къомаца, нохчийн къоман я байракхца, я конституцица бала болуш бац, нохчийн къом маьрша вац, хӀара суканаш, хӀорш нохчийн къам хӀаллакдан арадевлла кхахьпанаш ду, хӀорш хьанна а кӀелахь бу, хӀорш нохчийн къоман мостагӀий бу бохуш. Тахана Аллах реза хуьлда кхунна, Аллахо мажжехь хуьлда кхунна чоьш, хӀокхо ша чистосердечный еш ю, кхета, шена плевать ду боху цо иза байракхана, шу байракх ю цо ягийнарг. Ю хьуна, ю хьуна, Абушланг, и тхо байракх ю хьуна. Оха цунна и марха доккхур ду хьуна, доккхур дац аша сан головкаш бохуш. И ца леладо. Это 21 векехь нах бай ца мега байракх тоху. Это, но цо шен заслуженно къомо шен конституцица йина йолу наказание и хьур ю хьуна цо, и хӀара къам маьрша ма даьллан, и ялаза дийна хуьлу, и хьакъ шаьш йийна ца хуьлу шайн болх бина йолу хьакъ. Цо цу къомахь долу низамаш, полностью цу къомо тоьхна долу низам дуй, и шен хан а чу а йогӀун, и чохь хьакха а юуш, хьуна а яа вур ю вай, хьо цу хене ялахь дийнахь кхуза хьакха а яош, вай шу нохчийн къоман конституци, герб, флаг любить муха ян еза, хӀета хӀора Ӏуьйранна доьгӀна построенехь хьо, и сан шланг байракх а эцна, я да а йодуьйтуш кертахула, шайн шарипат аьлла йоккха Гуантанамо а йина вай шуна. ХӀета шайн кертахула йовда а йойтуш нохчийн байракх а эцна. ХӀета нохчийн къоман кӀентий байа а бойуьйтуш, вовше а бойуьйтуш, иза идеологи чухула, аша хӀокху къоман тӀехь мел дина долу зе дуй, нохчийн къоман дӀа а гойтуш, цу хӀинца шу архиваш карайогӀур ю, хӀинца шу хьаькам вогӀу ма вогӀу, шу псевдонимаш, шу под какими фамилиями вы пересекали границы, полностью шуна хӀоранна досье дуй, юха шу тайпа тукхунах цхьаьна хьакхалуш далахь, шу тайпа тукху муха неӀалт олуш шуна дуй, неӀалт шу варий дена боху, шеташ етташ, хетий? Иштта цу тӀе догӀу дона. ТӀаккха хаа мегар ду, царна мел чӀогӀа Ӏовдал хета нохчийн къам цхьана книжка ягийнера аьлла, или цхьа тряпка ягийнера аьлла, хӀинца ара болуш, чехка тарпеча хир ю нохчех аьлла. Мел Ӏовдал хир гӀазкхашна, окхарна а вай нохчийн къам. И книжка шу хьуьрс Маккахь тӀехь ягош шу уьш тысячами хӀора дийнахь жима галъяллаг, еттӀаг цара вовшах склеивать деш, и Къуръанаш юха чудоьхкуш ма дац, цара дагадо уьш, утилизировать до. ТӀаккха мел Ӏовдал хета ала кегий нах, окхара цхьа хӀума динера аьлла, чих хьалал йилгӀан, короче, реакция йир ю аьлла. До того Ӏовдал хета оцу гӀазкхашна, церан лайшна нохчийн къам. ТӀаккха вайн юкъе Ӏовдалш гулла дела, карба дела, кхетий? Цундела ма буй вай башбала болх вай кхин пока кхин дан хӀума дац, вай бохучул хан тӀекхаьчча, байракх йицина, аза гӀог ву, царна йиш йолу тюрьма юй, чӀогӀа вайна хаьа. Цхьаъ волу. И шланг яц? И шланг юй, Абак, и хӀума юй, белга йолу. И хӀума уже новкъа яккха приговорить дина йогӀун цара, дац. И хьам вийнехь хӀинца дац, и цӀе ю цара юьтуш дац, иштта байракх туда-сюда, цара дина хир ду аьлла, дац, гӀазкхаш дахь, хьам дахь, бая сан дуй. Просто новкъа яьккхина юкъа и шнер юй, это утилизировать я дуй. Кхин хӀума дац хьуна. О, гӀазкхех гӀорташ аьлла, хьан веана? Кога тӀе браслет тоьхна лелаш ю, он ждёт своего часа на родину, любит Россию, на родине, Шарипат любит тоже там же, кога тӀехь браслет ю, никуда не ходок, не ездок. Нохчийн байракх эцна, гӀазкхех ша вада а ведда нохчийн байракх эцна, ша ведда волу гӀазкхех вада а ведда нохчийн байракх муха ягга, сел Ӏовдал муха хир ву ала, сел цуьнга и де аьлларш сел Ӏовдал муха хила еза. ЦӀа вахча шишан тӀе ца хаавайта, хӀуъу дина цу юкъера вала гӀерташ ву аса, кхетий? Короче, самый диканиг хӀун ду аьлча, оцу Абуца Хьамза вац, цо и нохчийн байракх шай яц, шай байракх, и тӀехь шахӀадат долу. И байракх ю аьлла, цул хазахеташ суна хӀума дац, шийна цӀе ялахьара царах массарех дац. Надо идти у них на поводу. Цара дийнахь уьш 10 ягехь, оцу байракхе сий довр дац. Пусть жгут, пусть вот так себя выявляют. Ничего страшного. Пополнится картотека. 100% правильно. ХӀунда цара лелош дерг гой специально, иштта, ма ду хӀунца, ягина хӀун хан яьлла? И ягина ги, хьажал, Абак, и ягина хӀуми, хӀара и шен байракх яц бохуш, хӀара хӀуми хӀорш цхьаъ йогӀу. Одно и то же. Одно и то же йогӀу, хӀара а йогӀу, иза а йогӀу, да. Цуьнан и отношение ю цуьнан. Дера, ала ма гӀертий со, хӀунца хьажа, хӀунца тахана оццул хан аьлтина, цо даже висиеш, чохь къамел деш, цхьана листок тӀера Ӏайоьшуш ма юй цо, кхетий? Нагахь иштта юха а переправлять деш. И хӀунца шен, хӀунца давай, яр дийца аьлла дуй? Методичкаш хьааьлча, Ӏаш нах ма бохуш, даже шайн коьртаца ойла а йина, цхьа хӀума ала доьналла долуш бац уьш. Да оццул нах белла и байракх бу хьан, да? Оццул адам хӀаллакдина. ХӀетте, дуьххьара тӀом болуш, гӀарчӀа и байракх айина, толам баьккхина, массо а ма дина, байракх хӀара шнир ма ю хӀара, да? Хьайн Делан неӀалт хилийла хьуна тӀе, къаннел къиг дац. Шуна дӀа а ца йоьлуьйту, къаннел елла а дац, нахана цхьа оьшуш верг ларнера, шу цхьаьна оьшуш далахь, тоххара делла хир дара шу. СМ, напрямую оцу Кавказе связи а ваьлла, дӀаала дезаш ма дуй цо аса. Хьан верза, нахос, ахьа хӀун лелае аьлла, цуьнца связи а ваьлла. Кхо гон муха дуьйцуш ду аса? Тхан байракх кхетта, уже Ӏиттарш шаьш. Ма ду, иштта именно провокацеш, клевать дан ма воьду, жима саг вуй, молодой. Они опера хьажал, цуьнга хӀумма а ца гӀеттина, Бельги Ӏаш ву, хӀунехь динарг ду, дийца хӀунца цига юххе раз аьлла, цхьаъ нормально Ӏаш ву, Делахь цхьаъ дан дезара аьлла, дӀа а вахана цуьнга цхьа сингаттам тӀебайта дуьйцуш хӀуманаш ма ду уьш, кхетий хьо? Ду дера, ду дера. Иштта хӀума ду-кх шуна. Кхин, Абу Хьамза, хьо велла дӀаваллалц, хьайн хӀуъ ялахь, хача-маж ех, и борз йолу байракх ма айалахь, ма гайталахь хьо, дац. Кхуьнан брат во Христе волу Али Бакаев окху Европехь ву, я Лондонехь ву, мичахь ву, и шариӀаташ дӀакхайкхош, тӀехьа Ӏаьржа байракх дӀа а тоьхна, блогерство вести йира цо, хӀинца вай ша ма-ярра охьайиллина яьллачул тӀаьхьа, тӀехьа Ичкери байракх дӀа а боьлху, цхьа, вот, хьан брат ву во Христе долу. Де иштта чӀогӀа дина бохуш дац, астагӀа вай ладуьйгӀу цуьнга. Барменталь. Оццул чӀогӀа дин ма леладе бохуш, лолхаш вара кхин, дац, цуьнан жимма юха оза вай бохуш. Халиф, ахь йиллира моьтту суна, йиллира? Вара, вара, окхуьнга иза дийцийта дезаш ду, вара, ма-ярра ахь йиллий шура котам, ши орамашца. Сурден шу, шолгӀа тӀом болчу хенахь, и Ӏаьржа байракх эцна хьийзаш бацара уьш вай цӀахь? Бара, бара. Цуьнан ваша ву, цуьнан ваша ву-кх, Умаров Докка ву-кх цуьнан ваша. И важа дӀа а яьккхина, и упразднить йина, и Ӏаьржа байракх хьалаайина уьш бу-кх, дац. Имарат Кавказ дӀакхайкхина, Имарат кхайкхина. Масхадов волуш цара тӀехь тӀе тур тоьхна, тӀехьа и палбина, и цу байракх тӀехь дац, борз дӀа а яьккхина. Иштта цхьа пал бира цара цигахь. Масхадов ма вара на фоне чёрного флага. Да, да, это цара уже юкъахь ма вара, всё, кхин вала меттиг ма яцара иза, кхин ваха меттиг ма яцара. Шура, мура, ша егге йина. Короче, ша шура ваттеш, Ӏаш ма бара. И ша болу кӀур юха. ХӀокхо чекхбаьккхира, Олимпиада, Сочи Олимпиада хилла, Ичкери упразднить еш, полностью дӀа а йоккхуш, дац, полностью дӀадаьккхира хӀокхо, дац. ХӀокху Абу Хьамзарий, Удуговарий, хӀокхара дуй, полный. Представь, ДСМ, шен пхенашкахь нохчийн цӀий лелаш волу стаг, хӀинца оцу первый тӀамехь мел яхь йолу кӀентий белла вай. И белла нах хууш дац, и санна долу хӀума муха лелор ду Делла. Дукхаберш эцхьена ма бу белларш. Ва, оцу хӀума хьожуш нах ма бац оцу. Эй, оццул бала а белла, и хьа а даьккхина, и пачхьалкх а яьккхина, дац, массо а хӀума а дина. Йолу хӀокхунга хьажа, хӀокхунга и са яц шуна боху. Дац, отмахиваться ца деш, оцунна, дац, тут. Цундела ма бац, и ягийнарг хӀара ший цхьа хӀума ю, дац, ший цхьана конторан боху берг. ХӀунда аьлча, ца хилча, и къамел далур дац. ХӀумма дац, ягийта эстафета кхечуьнга дӀаелла цо. Пусть вот такие все себя выявляют таким образом. Нормально ду, суна хазахета хӀокхо ша гучуваьлла хигахь. ЧӀогӀа хазахета суна. И запись вел дӀадоллалц вайгахь хир ю Дала мукъалахь, да? Мичча хенахь хьалаьккха дуй. Попробуй Абу Хьамза байракх, борз йолу байракх дӀахӀотта, дац? ХӀокхарна хӀинца шаьш дац, дохко дуйла аьлла дац, тоба дича, кӀелхьарбовр бу моьтту фрегат. Кхетий хьо? И ду хӀокхарна моьттуш дерг. ХӀан-хӀа, хӀинца тоба дар гӀуллакх хир дац шу. Шайн тоба шайн ду Ӏарбош, да, вай цигахь дийр ду аш, да? Дер дац, там, согласно юриспруденции предусмотрены ответственность за посягательство на государственную символику. Считается государственным преступлением. А против государства лоруш ю. Хьажа, просто даже байракх ягина мел хан ю, этот, когда это начал говорить, это мел чӀогӀа шай, даже просто от себя хӀума ала, шайгара шен коьрта чуьра хӀума ала, доьналла дацахь цаьрга, кхетий? Инструкция хьаэна, цу тӀера дӀа ца ешаш мем. Цу тӀе яздинарг дӀаеша езаш бу кхо. Кхин цхьа статья Абу Хьамза тӀетуьйху кхунна шена, дац? Цхьа проблема яц шуна, хӀума дац. Вай мара боху, дукха хан ма йоху, нохчийн къомаца байракх, я цхьанна хӀумаца бала бац шуна, ма де хьо нахе, ма де хьо кхара кӀел оьхуьйтур ду, кхара дойуьйтур ду шу. Украинехь йолу халиф, Украинехь йолу Абу Шишани гӀар юй, и цара а охьакхоьссина ю шуна, церниг Ӏаьржа байракх ю шуна, хезий шуна? Юха хьалайина ю шуна хӀара, дац, хетий шу? Юха охьакхоьссина, Сири Ӏаьржа байракх тоьхна, дац, оцу Багдади царна байӀат дина лелла хӀумаш ю шуна уьш, дац, хетий шу? Иза просто дӀалечкъина ю шуна, и борз хьалайина дуй, хетий шу, шифроваться деш дуй, такие. Кхин цхьа а ма дац шуна цигахь. Цуьнан хьал а бар, охьакхоссар а бан цуьнан кхин болх ма бац. ХӀара Абу Хьамза бохуш ерг ю, Турция Ӏаш ерг ю, Хасан ерш ю, козлы, провокаторы ма бохуш. Это вся ихняя работа заключается в провоцировании, выявлении. Вот вся ихняя функция. Они подстилки, кхин хӀума ма яц уьш. Суна цул борша хӀума хетар яц, оцу Абу Хьамзелла цо кхана Ӏуьйранна дац, и Ӏаьржа байракх хьала а йина, сурт баьккхина интернет чу, шен телеграм канал. Туркаш тӀехьа юллур ю. О, паря. Суна хьол борша хӀума хетар яц, хьуна Абу Хьамза дац, ай хьайн байракх хьала ца яа дац. Я ай хьала яа, ас признать ву хьо, эмир. Дац. Иштта-м къонах ву, айхьа гуьцу къамел дац цунна аьлла. ДӀахезахь. Ой, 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 ой. Ай, еза цунна, хӀун ду, ай, ца ай. Аса цигахь пару. Аса бу Абак, тӀе йоллур ю, тӀе йоллур ю. Юллур ю, юллур. Хьай, и до, и къамел деш волу гинеш хӀун до, вай чердаш долчера тур хьалайина сурт, эццахь Ӏаьржа байракх тоха хьо борша волахь, дац? Тур айина нохчийн чердаш юкъера сурт хӀун ду хьан, юкъахь лаьтташ гинеш хӀун цуьнан сурт, дац, эццахь Telegram-канал чохь? Цкъа а цуьнан канала тӀехь ваьлла вац со, чу вахар дуьйцур дац суна, ца гина бакъдерг дийцича. Амма ца гича, хӀокхунна шин, хӀокхо, юха, алале кхета хӀокхо лелош дерг, жимма коьртахь тӀуьналла йолчун дац хӀокхо лелош йолу, хӀокхо беш болу болх гӀазкхашна тӀе. ХӀинца вай ладоьгӀий, оцу юккъахь юкъ и эмблема юкъ, канал YouTube чохь. Совца йоккхуш ма яц хӀинца. Совца йиш ялахь, совцар яра хьуна сан. Совцахь, хӀорш Аллахье гуреш болчу сиха дӀакхачор ма буй хӀокхара, хӀорш болх беш берш бац цара. Совца йиш яц. ДӀабаха ца лаьа, ца лаьа гуреш болчу, дӀабаха ца лаьа кхарна сиха. Ца лаьа, ца лаьа. ХӀума уже ховш ма ду царна, карранными зубами бохуш Ӏаш ма ву. Аса, Тумсо ваша чукхоьссина яйтинера сан просто йолакх, бетта йолакх хьарчина, араб, диспут с арабом. Мотт ду кхарна мила ца хаьа, диспут с арабом. Сакир, Ашам, доктор Шланг аьлла, дӀаязъе, шун, Тумсо, шун ца хаьа, оха хоуьйтур ду шуна аьлла мила ю. Это, шу, типа, вовше реза йоцу кепаш хӀиттош шу, но, дӀабахар уьш, шу шаьш цхьаъ ю. ДӀаязъе, доктор Шакир, хӀун яздинг, Сакир Ашам ю хӀара, хӀун ю хӀара шу. ХӀокху чу а баьхкина, Тумсо, нохчийн зударий лела а бина, шаьш лела а бийр бу аьлла, дӀайогӀун петух йогӀуна, хьан бусалба ваша ю-кх. Это, таг яц хьо, Тумсо, хьан ваша. Абдуррахман волчара, Мухьаммад хили кхунах. Это, Абу Мухьаммад волчара, Мухьаммад хили. Ша Ӏатит шай, цӀераш, уьш Ӏатит. Собар де, охьа ма де, шу ма сих дели. Шу хӀинца дешаш ма дацара, яй эшаш ца бара аш нохчий, ларт хӀума дац, нохчий цӀераш, нохчий гӀиллакх-гӀуллакх, нохчий хелхар, нохчий зикар, нохчий пад, шу цхьана хӀуманах ешаш ма яцара, Аллахьи законаш ший, пайхамари суннат ший, Ӏарбой хӀума деза ду бохуш, шу хӀун хили шу хила? Шу ма сих нирели? Шу ма сих охьадисси цу тӀера? Собар де, тӀеховш шай, дин тӀеховш. Гена доьду ца доьду, хьовса гӀерташ дацара шу? ТӀеховш, хьалдовла. Хьалдовла, охьаховш, поудобнее устраивайтесь. Охьаховшал. Очередной ГБшный, да, трюк. Возьмите вазелин, ба. Очередной ГБшный, хӀара хӀинца шен типа религиозный вац, ша цунна иштта реза воцуш санна, иштта вовшийн гӀовгӀанаш еш, да, специально йина трюк ю, кхетий хьо? Кхин цхьа хӀума дац, хьуна бахара, вообще бахана. Отводящий, да? Имам Шамил петух ю ала дезаш ма дара цуьнга оха санна. Имам Шамил царская наложница. Это, и ала дезаш дара цу чохь. Ца бахара, халиф, да, дӀа а вахана церан особнякехь, балышка а йохуш, деллам ца бахара, ца бахара? Ца элира, ца элира? Валлаху аӀлам ала ма деза цунна. И балышка леларам ловр дара вай, СМ. Цо мастер-класс еш, да, да, по сегодняшний день, да. Адъютанташ буй молодой, царна хьеха а хьоьхуш, какими тропами, как лучше подкупить чеченцев, как лучше дуй их поработить. Царна хьеха а хьоьхуш цо йина йолу мастер-класс, уьш хила езара новкъа любой нохчичунна. Со хаал хилчахьана фрегат, цуьнан цӀе яьккхича мегаш вац со. Ас серьёзно дӀабаккха хьуна. ХӀунда аьлча и суьйлица долу хӀума дац и. Со жимош тхан дас, и дукха жимош дуьйцу, 23-ехь вовшахкхетара, и февраль буьйсанна, шайн цхьа мовлид доьшуш дац, ваховший баккхийнаш дац, просто хӀора шарахь. ЛадоьгӀуш Ӏаш цара дац, иштта ша-ша лелийнарг. Тхан дас шен дайца шу ду бахара, ши цӀа веанчу хенахь. Шаьш цӀа даьхкича, и суьйре ара ца бовлуш дац. Почти бутт сов хан, бутт 10 де баьхна моьтту суна. Тоьла а яьккхина, кетӀахь Ӏийра шаьш, юха и хьадеана долу ахчанаш цхьа гӀовш тоьхна. И ахча дӀа а делла, и керт эца а эцна, тӀаккха бен дӀа ца баха бахара. Цу хенахь дуьйна, и хӀума хезачу хенахь дуьйна да. И мила валахь, суна разница вац, дац хетал. Безачунна безар бу уьш, да, суна бӀаьрг хьабаккха безаш бац хин нах, да. Эса, да, беза, Дербенте дӀабаха безар бу. И шен каш чу дӀавахара, и дуьйцуш дац, и цара безам боцуш дац, и со валлалц, и дӀагӀур долуш, со ву-кх Дала мукъалахь, дуй. Имам Шамиль первый раз оцу Алим Султанов илли юккъахь хезна-кх вайна. И цу хенахь первый раз суна, например, хезна ву, и кхечарна хьалхе хезнехь хезнар ву и. И цу хенахь дац, и цо ма в плен сдаваться ма де бохуш лаьттачохь, и дӀавахар да, эццехь хилла йолу цунах, цуьнан хадийна мах бац, по сегодняшний день хийцабелла бац-кх вай. Дера, вай эшарца хьалуш ма яра вайн истори. Оцу дукха хала доьгӀна цуьнан халиф, дац? Оцу, он один воевал 25 лет, такой огромный бохуш, дац? Хетий? Вообще нохчий хьахош бац, шиммо, дац? Хетий? Шиммо ца хьахийкх оппоненто, хьаверза, нохчий вина вац цуьнан имам Шамил. Шамил, муьй юхур дац нохчий. Нохчий чохь бацара уьш, видно, кхин нохчий чохь бацара. Собар де, иза наложник ма ю. И вообще ала ма ца эли цу чохь халиф, где-то 30. Еанарг санна наложниц ма ю хаттарш деш, хетий, Тумсо ю наложниц, важа ю иза наложниц, хетий, орша гӀазкхийчуьра араболуш, Ӏарбошна кӀел дижи къам кечдеш бу, цӀог ду шу, шу бидгӀа дуьйцу, шу вари дай бу, бидгӀа бу иза лел болу. Что Иван, что ваш, блядь, ни один раз, ден, ца гӀайчунна бахана, ни один раз оцу Тумсо, оцу дуьйцучу хенахь, оцу суьйречо, вай оцу Ӏарбо бу, хьакхас дац. Он один, хӀунда аьлча большой империи воевал бохучу хенахь. Цхьанна дац оцу чохь цуьнан, какой А где он воевал? Хоть одно место приведи, одно историческое сражение, где он воевал, ала дезаш ду цигахь. Цхьа метка Вообще, нохчий хьаха ца бихкий халиф. На территории Чеченской Республики за всё время войны Кавказской ни в одном сражении он лично не участвовал. Ни в одном. Единственное, где он участвовал, это в Дагестане, а цигара водучу хенахь Ахульго эццехь, ранить веш, цхьа жимма стычки юкъахь хилла, а на территории нашей республики, страны вообще участвовать дина вац, цхьана сражении. Забрасывать ваш, эццахь хьажа, бригад, забрасывать ваш, эццахь ранить вина аьлла. Легенда ю, Абакин адам, легенда ю, легенда. Ю, ведь дӀа а вена, представить де, цигахь цхьаъ долу а хьаьжна, цига гӀуллакх ца хилла, ведь дӀа тӀе а вена. Во, полностью уверен ву-кх со, инструктажи царский войскаш догӀучу хенахь, иштта, иштта приметаш ю шуна цунна, и цунна, короче, тоьхнарг шаьш дӀакъажор ву шу, и вен мегаш вац шуна бохуш. Каждый раз хӀара цигахь хир волу меттиг, хӀокхунна тӀехула улле етта, уллехь беш бай, хӀокхунна ма тохо бохуш, имам Шамил иштта ларвина хир ву аьлла, стопроцентно уверен ву-кх со. Маршалла ду, маршалла. Заложник бахаш, хьавеана ера, налёт йина. Иза ца эли аша. Он Гуьржечу вахана, цигахь, ягош Гуьржеш бойуш, цигара заложникаш балийна, и болх ма бинера цо. Маршалла ду, маршалла. Путин да динера-кх, дац? Путин да вайн юкъахь динера-кх, ва, ва. Марша вогӀийла чу веанарш массаьрга, маршалла ду, марша догӀийла. Ва маршалла. Халиф, халиф, дибача гина ю хьуна тузики, сакирашам. И дуьйцуш дара-кх тхо. Дибача, вообще, подлизнуть друг другу. Цхьа недовольство, типа, цхьа разногласия ю муттич, такие еш бу. Цара эз боцуш бац. Такие пусть не пройдёт. Оццахь массаьрга го бехк ма биллаш, нати, алан, арбо проститутки, российский проститутки къийсалуш ду вовшах. Да, Джамбулат Сулейманов важам арбо, важам арбо дар, гӀазкхи арбо шинни ма ду хӀара, тумсо боху, да? Шинни проститутка ду хӀара. Важам шайн долчера дар хотя бы. До, цхьана Джамбулат Сулеймановицани йина йолу спектакль яцара эфир чохь, якобы цхьа разногласия йолуш санна шайн. Иза еш спектакль ю. Дебаташ муха хуьлу цара? О чём им спорить? Они оба за шариат, оба за ислам, оба за ахлю сунну. Дебаташ хила нужны противники, то есть противоположных мнений придерживаться или разных. А хьекхера хӀун дебаташ хуьлу? Это не дебат. Хайп держать еш бу-кх. Такибач, такибач, иш. Эла, иштта, жёстко, да, церан дацара аса оцу нахана цхьа жима царна дохко бовла, юха бовла шайн хӀуманна тӀера. Уьш дохко, уьш церан дохко бовла, уьш яц. Уьш дохко болчарах бац. Они не имеют права дохко вер вац шун дохко, цо хьадуьйцу къамел, никогда дохко веруш вац шун. Абу Хамзо чистосердечное признание ладуьйрия? Йо, цо цхьа угроза шуьйцу яц цо, я еза боху. И что, у них не борзда байракх, и шайн байракх яц шайниг, и важа, и тӀехь, и хӀуй, и Къуръан йоздерг ду аьлла. Тот же пример для изакаевцев. Вот сегодня вот этот Цуцалаев или Цуцуев сжёг флаг Ичкерии, на котором волк изображён. И он бросает вызов всем, можно сказать, тем, кто выступает против России, да, особенно, в частности, вот этих национал-демократов, евроичкерийцев. Называет свой адрес, место проживания и говорит: если вы способны на что-то, приходите, разберёмся, примерно. И я по сегодняшний день не видел, примерно, чтоб кто-то с ним разобрался. А хотел бы, чтоб кто-то разобрался, да? Ну, когда муджахиды под идеологией Имарата Кавказ, как бы под знаменем Имарата Кавказ на идеологии законов Аллаха, шариата, когда делали джихад, мы помним, как те же люди задевали и честь, и достоинство этих муджахидов, мешали всеми своими силами, ставили на один уровень тех же кафировых и тех же муджахидов на одну чашу весов. Они преследуют свои незаконные цели, и те преследуют свои незаконные цели, а мы вот сидим в Европе, и мы отстаиваем законные цели чеченского народа. Вот под этими лозунгами делали свою грязную работу. И сегодня как бы уже Аллах показывает вам, на что вы способны. Вы те, которые не согласились с тем, что вместо волка на этом знамени будет написано слово «Аллаху Акбар» или слова шахады. Вы с этим не смирились, вы с этим воевали и воюете по сегодняшний день. А человек, который сжёг ваше знамя, это не наше знамя, это ваше знамя. Сжёг вот это знамя, вы, никто не осмелился, примерно, спросить с него. А вот по отношению меня и мне подобных у вас смелости хватает. Знаете почему? Потому что мы сегодня как бы находимся в незаконно ущемлённом положении. А кто с вами на равных стоит, вы там и не заикнётесь, и не пикнете. Субханаллах. Вот такие ситуации. Машаллах. Тесла, Тесла, дика признание, и это ваш флаг, это не наш флаг. Да, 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 по полной программе. ХӀинца Цуцуевс хӀокхунна флаг яго хӀун дийр ду техьа? Юхьана. Пошлите ему кто-то флаг. Пошлите ему кто-то флаг этого Абу Хамзы. Аллах показывает, Бог, какой Аллах показывает? Это Лубянка показывает, что как ваш Аллах — это Лубянка. Сабардейш, во-первых, Муцураев никогда флаг не сжигал никакой. Ӏатела, Макс, хьан датчикаш галле леон, хьан до дайниг тайвойтур вуй, Ӏатела, вообще тӀехуьш вац хьо. Дагар ду ма ац хьуна. Не, суна хазахеташ дерг хӀун ду хаьий? Цуцураев, Муцураев тарвелла цунна, хьа? Суна хазахеташ дерг, Тесла, хӀун ду хаьий в этой истории, что этот Абу Хамза признался, что чёрный флаг ихний флаг, а борзиг шай йоций, всё. Иза суна туьйш дукха чӀогӀа хазахета суна цо. И хӀинццалц вай дуьйцуш ма дарий, и хӀума и шайн Ӏаьржа байракх хьалай, хьалай бохуш. ТӀаккха хӀун деш ду шу бохуш. ХӀара охьакхоьссинера. Всё стало на свои места, бахьа? Да, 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 всё нормально. ИГИЛ признал свой флаг. Да, да, всё. ХӀинца аса и Тесла дац, и Абу Хамза вац, и ши аккаунт яц, Телеграм чохь, Инстаграм чохь, Ютуб чохь. Цо и ши Ӏаьржа байракх хьала а йина, даппола ши аккаунт и Ӏаьржа байракх дӀатухий, ас признать воккху, ас и ваха а вахана, ас байӀат доккху цунна хӀинца, ас лично. Может, всё-таки Степана пошлём байат делать? Ты нам ещё нужен. Слухал? Ататюрк тӀе а йолар ю. Ю, дер ю сразу, да. Ӏаьржа байракх айлур яц цунна, Ататюрка юха лаьцна Ӏаш волу, дӀа ца кхаьчча, юха дӀахеца еза цо, тӀаккха бен айлур яц цунна. ХӀинца суна бӀаьрг хьалха хуьйцуш ду, красно-белый, синий флаг ю суна гуш дац, хӀинца хьалайо дац, российский. И хьалайчарна дӀанисделла ду цуьнан гӀуллакх полностью. 100% на стороне России ву ша, ма бахара цо в этой. Да. А какие проблемы? Конечно, это не его флаг. Со цецвер вац, Тесла, кхана иза дерг тоьхна букъ тӀе дац, букъ бахала аравала дац абсолютно. Тактика жертвенности муха ю, мы сегодня ущемлённые, поэтому у вас хватает смелости, бохуш, да, цхьа, я не знаю. Да, вайнин деш, да. Шлангом прокидывает. Ассаламу алейкум. Обещал же коронину. Ва алейкум. Собар де, салам да. Салам алейкум. Ва алейна. Ва алейкум. Халил, хьоьга хаттар ду, хӀокхара кехат хьарам ду боху хьакхарна, бехк ма беллаш кӀентий. Абу Хурайри, Мухьаммад пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цо маса дог лелийна хилла дийцахьа, йоккха батеш гора. Смотря от ситуации, хьо чӀогӀа бехвеллехь, до бесконечности, просто нечётный хилча мегаш ду кхунна. От одного и до бесконечного нечётного. ДӀахьекха мегаш ду кхуьш, хьала, охьа, сбоку. КӀеда ца хилчарна кехат мегаш ду хьуна. Кастрецкий вара кху чохь хьехам беш, дӀабоуьйтур бу хьуна, ла. Дела реза хуьлда Ӏеламчу нахана кху чуьра. Хьо чохь Ӏелам стаг мила ву ца хаьа суна, Дела реза хуьлда хаийтарна, ну, и достоверно ду и ма хаьа суна. И цхьа бухкуш, цхьа чо болуш стаг бу хьуна, оьцу хьайн ахча далахь, чохь. И тӀехьа цӀанъеш, и дин чохь Ӏамош хилча, и хӀун дин хила деза тӀе? ХӀинца, Дела, цхьа кехаш лелош буй, гӀазкхий хӀара дуй бохуш дара и. ТӀулгаш лелош хилла, лело мегаш хилча, важа вообще цӀена хилла иза, баккхий. Хьокха достоверно хьадис ду, шайгара хӀумаш дуьйцуш ду, эр ду шуна, ах, сахих. Книга мало. Глава очищения с помощью камней. Сообщается, что Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, сказал: «Однажды, когда пророк, обычно не смотревший по сторонам, вообще дӀасахьожуш ца хилла, вышел по нужде, а я последовал за ним. Когда я приблизился к нему, он сказал: „Найди мне несколько камней для очищения“, или же он сказал нечто подобное, но не приноси ни костей, ни сухого навоза». Раус, жинни, я умею, раус, жинни дар боху. Тогда я принёс ему несколько камней в полах своей одежды и положил их рядом с ним, а сам отвернулся. и удовлетворив свою нужду, он воспользовался ими. ХӀокху тӀера хьо цхьа элп дац, хьо къобалдеш вацахь, сразу вежа хилла ву, хьо Сахихь Бухари дара хьуна. Цхьаъ оцу юкъара дӀататта йиш йолуш вац хьуна. ХӀун бала бу, алийша, шен гӀуллакхана воьдуш ву, хӀокхунна тӀаьхьа а ваьлла, я Ӏайшана тӀаьхьа а ваьлла, лелаш бу хӀорш, хӀокхеран гӀуллакх ду, шен гӀуллакхана воьдуш волу. Человек по своей нужде идёт. Шу хӀун гӀуллакх ду, цунна тӀаьхьа а ваьлла, лела. Это великая мудрость Аллаха. Он его слуга, он должен следовать за господином всё время. Личный слуга лучше. Оха, кхин продолжение ю шуна, ара, Ӏамош, отец ма хилли вай ара. Сообщается, что Абу Хурайра сказал, посланник Аллаха сказал: «Поистине для вас я подобен отцу, обучающему вас. И поэтому, когда кто-то из вас отправится справить нужду, пусть не поворачивается в сторону киблы ни лицом, ни спиной, ни задом», я земегадронцик. И он повелел очищаться тремя камнями и запрещал использовать при этом помёт и кости. Шейх Альбани сказал: «Хороший хадис». Хасан ду боху. Сан хӀинца хӀун вопрос кхолладелла хаьий шуна хӀинца? И бер дадина семья хьалакхуьуш ю-кх, и шайн беран и ара муха ван веза, хӀун дан деза, оцо ца аьлча, и хьоьхуш ца хилла цара, и со, и цунна тӀаьхьа кхуьуш ю цхьа, цу ман, жоп луй шу. Чо, цхьа ролик яра хьуна, и цхьа бераш Ӏамош ара муха ван веза. Не, вообще шен бер, хӀинца оцо и, иштта уггар хьакхий, и де ца аьлча. Примерно шайн бер, и цӀано я, кхидерг да, ара ваха, дац, да, нана, иза агӀо хир еш яц, иза бер шен Ӏамо царна агӀо. ХӀокхо ца Ӏамийча, и хууш ца хилла те царна, иза интересно ду-кх. Нанас, вайн нанас Ӏамадо бакъдерг аьлча, шера ца хаьа. Пайхамар ца ваьлча, тӀехьа муха цӀанъян еза ца хууш, ма хаза нах хилла хилий? Аххас. И вале хӀун деш хилла уьш, значит? Вообще ца Ӏама хьокхуш ма ца хилла. Цицко санна дӀахьокхуш хилар бу-кх хьалхара шин куьйгаш царна. И ду-кх, цо Ӏама ца бича хууш ца хилла-кх царна, значит. ДӀадовлий, ша ши уьйтӀа дац, ненал деза хӀума хӀун гӀур ду хӀокху дуьнен чохь? Нанна тӀе яккха ца веза аьлла яздина хилча, кхин хӀун хила деза цига, Дела Дала? И ца хууш болу нахана. Кхин хӀун гӀур ду? И бакъ аса, вообще ца Ӏама деш ца хилла-кх цара, значит. И хӀуллакх, вывод и ю-кх цуьнан, да? Да, если высший разум связался с тобой и тебе поясняет: «Слушай, твой народ, нельзя сестру, тебе дозволена сестра, тебе не дозволена мама бохуш, и сон дол, тебе надо подтереться». Шиш даун ца яьккхина, гӀай он, ша ялин, шен йолу деза яьккхина, да. Шиш Ӏадитина. Цундела йитина ю, да, шен йолу деза. И шен ца хилла, иза дӀайоккхур яра он, да. И ша дерг именно женщин касается почему-то. Хьажа, если женщина одета, ну, например, в нашем обряде, в чеченском, у тебя, ну, Макс, женщин это касается, потому что до ислама там женские божества были. Аллат, Аль-Манат, Аль-Узум, женские богини. Это царна тӀе биттавелаш, иштта цунна, короче, массанхьа зударий бехбеш, зударий хьекъал даций, зударий буйгӀа буй, зударий хӀун аьлла ах тагибан, из ряд свидетельства принимается только половина мужчины, полностью чморить беш, цундела бу кхузахь зударий. Интересно, кхин цхьа хӀума а ду. ХӀинца и зударий, аравахарий, массо а хӀумаш ду. А хӀинца ламаз, примерно, и ламаз ца деш верг бусулба вац боху-кх, даже бусулбий, керстий къастош ду-кх ламаз. Оцу ламазах лаьцна цхьа хӀума хӀунда ца даьржина, оццул важный долу. Сих бохкуш, сих бохкуш. Зудчий бераш муха дала дан деза цара, развод муха ян еза, юха шен зуда кхаа дийнахь, мичахь ю ца хууш, цхьанхьа лелча, цунна 10 аят дайтина, подряд чу-чу-чу-чу, сообщенеш охьайолуш дац, СМС-каш хьакхуьйсуш дац, 10 хьаяйтина уьш подряд. А эцу ламазах лаьцна оццул важный долу, цуьнах цхьа 10 хьадайтина, хӀара иштта дан деза, иштта дан деза, хӀара ду аьлла, и хӀунда дац иза? Цхьа молчание. Пайхамар нацара. Да. Маршалла ду шуьга массаьргина. Маршалла. Вистхила, да, да, вистхила, маршалла. Халиф, цхьа хӀума дара сан массаьрга шуьга ала. Хийла хьалха вай цӀахь хезна хӀумаш ду-кх суна, йоӀ елахь я зуда елахь, хьал жинашца тайний, жиница цхьа лазар кхеттий, кийра жинаш дахний бохуш, цунна дарбанаш дан баьхкина болу молланаш буй, хийла, цунна дарба далуш дац делахь, хаза елахь, шен дола яьлча, цунна дарба хир ду бохуш. Хийла шуна а хезна хӀума хир ду иза. Ирча хилчам бакъдерг аьлча, дола йоккхуш яц, хазниг бен ду. Хезний шуна и хӀумаш? Доккха хӀума ду и, да. Муха бара? Юха ала, ца кхийтира хьуна, бехк ма билла. Хьал кийра жинаш дахний, жиница цхьа балехь юй бохуш. А, да, да. Хезна-кх иза. Цунна дарба далур дац, хьа а йоьхуш. Цунна цхьацца къулхӀумаш доьшуш, я цхьацца хӀора хьадаьсса и доьшуш делахь, цунна дарба шега далур дац, делахь кхин цхьа дарба ду, дола яьлча, шен дола яьлча, дарба хир дара цунна бохуш. Суна хезна хӀумаш ду-кх, шуна а хезна-кх иза. Моллин дола яьлча бая? Молла, хӀа, молла ву, молла ву, веана ву, ву, ву. Пользуясь своим, маца ма бех, преимуществом. И цхьа подло хӀума ма ду, и вообще подлейший. И после 90-х доладелира-кх вай цӀахь и хӀума, да? Именно и хӀума ду. Суна хетарехь. Цхьа суна осал хӀума хета, хазнехна хӀун ду, цхьа, пользуясь своим, цхьа, маца ма бех, служебным положением. Да, моллин дола яьлча, и дӀадолу, да. О, хьажал, о, хьажал, годуала, о, хьажал. Не удовлетворяет тебя и не нравится, или же свой долг не делает, не обеспечивает, или постели, и всё это, если муж не делает, тогда обратись к шариатскому кади, чтобы решил ваш вопрос. Ну, решить дийр ду свой вопрос. Или Муха решить дац, чӀогӀа осал хӀума ду иза. Вай нохчий, вай. У женщины в матке может находиться шайтан, и после того, как она с мужем отправится на могилу такого-то, или они обратятся к нему с мольбой помимо Всевышнего Аллаха, этот шайтан покинет её матку, и она забеременеет, потому что часто происходит, когда шайтан засядет в матке женщины, её лечение осуществляется шариатским заклинанием. Нужно взять немного оливкового масла и втирать его в место расположения матки, пока этот шайтан не покинет её. Поэтому, если женщина не может забеременеть по причине колдовства или из-за шайтана, то самая полезная для неё причина, чтобы она читала на себя шариатское заклинание, и тогда она забеременеет с позволения Аллаха سبحانه وتعالى. Лечение. Ini dilakukan oleh suaminya, Pak. Suaminya. Itu rekamannya seberapa? Ya, kita kira-kira sendiri. Masalahnya terkadang lemurannya nggak podo itu. Barusan ada ya, tapi lemu kan rada hilang lagi. Ya. Barusan ada tapi hilang lagi. Agak lemah berarti ya. Kalau yang subur, И чӀогӀа лечение яра. ХӀун белхаш беш ду ца хаьа суна, ну, мы все не на тех учились, 20 тысяч. А если гӀуллакх ца хилча, оказывается, просто маслом помазать надо было, и ца хууш хьийнах со. Оказывается. Масло просто дац, оливковый хила деза, нах, ас хьайгара хӀумаш ма дийца. Да я бы и оливковое достал. Полгода старался, сайн доьзал хилийта, ну, но кхин метод шоьна цига, кхин нижнее бельё и хьажа цӀа яхьа, тани тӀулг буй, тохара чу мотт хьоькхуш болу. Цига чу хьаькхча, и нижнее бельё чу а хьаькхна, хьайна тӀехь леличи хуьлуш меттиг ю. Там много вариантов. Да, но доккхун доккхар дуьйцург масло в матку, какую матку, куда его мазать, ну, просто смазать надо девушку, супругу свою этим маслом, и всё, у тебя будет потомство. И вся философия, и акхар юьйцу, Вай цӀера дукха нах бойцу суна шайн хӀусамненошна нижнее бельё цу хьажа цӀа а кхоьчу, иза Ӏуьрг хьекхийтина, доьзалхо хир ву бохуш. И туьйранаш кхоадо. Представь де, шен хӀусамнен турси яхьа, хьажа цӀа Ӏуьрг хьекхийтина. ХӀорш юхане цу Ӏуьрг обнаш йохуш, мотт хьоькхуш, вовше бойуш бохуш цу Ӏуьрг кхача гӀерташ. Яккхий придуркаш хила ца езаш. Бусулба нах ца беза шуна. Ийман, ислам дац шуьгахь. Шен галдаьлла, да, дипломатия, вообще. Дера, цхьа а святой хӀума дисна а дац. Стаг велча дӀа муха волур ву аша, хьале? Марханаш, Аллахьа, иман, ислам массара чӀагӀлойла. Коьртахь хӀума яц цунна, со реза вац оцу хӀуманна, Халил, ац. Дицделла, дицделла. Халил, хо Халил. Халил, чӀагӀделла иман дезаш ю, йоӀ. Халил. Хаза, хаза. Халил, цхьа хӀума на обсуждение кхоссийта вайга. ХӀинца йоьдучу тезеташ диканехь, вонехь ду-кх вай, хӀун де вай. Массаьрга дага ду. Йоьдучу тезет вай доӀа дан цхьа тоба чу йоьду-кх, шуна хаьа. Тезет дӀахьушчаьрга, цаьрга салам алейкум, доӀа дайша олуш ду-кх. И салам алейкум ца олуш, суннатан хӀун эр ду вай? Маршалла ду хьох керта эр ду-кх. ДоӀа дайша велчунна. Нийса долуш ду. Свобода бохург ду-кх. Да. Дидиг дойла эр ма дац вай. ДоӀа де ала дезаш дац, доӀа дан дезаш ду тӀевеанчу. Бухахь болчара деш ца хиларца. Воккханиг тӀевеанчу доӀа деш ду, соболезнование цо еш ерг. Нахана ца хаьа дела, Ӏаддитина дитина ду иза. Нахана ца хаьа, Ӏарбой маттахь балбалай, балбалай бан беза дела. Ца хаьа, хуур ма дара цунна, веза воккхун дела, тхо даьхкина меттиг хӀокху тхо тезет, хӀара тхо вовшахкхетар бахьана долу, хӀокху стагана гечдехьа, хӀокхунна къиношна гечдехьа, хӀокхеран цӀерачарна собар лохьа, хӀокхаьргара бала дӀаэцахьа, хӀокхеран бала байбехьа аьлла, шен маттахь деш делахь, хуур ма дарий. Балбалай, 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 балбалай. Ца кхаъ. И каждый чу разный дори доӀанаш дац, именно и стаг велча, стагана тӀехь деш долу доӀа муьлхарг ду, дагадогӀий цхьанне на память, и перевод дина, хӀун доӀа цо дара? اللهم اغفر لهم وارحمهم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم, олий. Перевод. Кхин хӀума ма дац цигахь святой. Фрегат, аса нохчийн маттахь аьлча, ца хеза цунна, всё равно ца хеза, къора волчу тӀе ду-кх, я переводчик веш. Ва тредруку, ва тум хум, ясин, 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 аьлча, чоккхалол. Дала гечдойла хьуна, Дала къинхетам бойла аьлча, и дӀакхочуш дац и хали. Во, и ду иштта олу-кх, и доӀа динчул тӀаьхьа юха олу-кх, Дала гечдойла, Дала декъала войла, Дала иман, собар лойла аьлла. ДегӀан доӀанаш деш берш бу, леркъ вай, и цара хӀун дешар те? Дац, уьш вообще цхьа кӀур и до зударий, и пал буьйцуш хила боху, 100% Корова доьшуш хила ду, зударий денош дуьйцуш. Хийла оцу цхьа кӀур буьйцучу хенахь амин баьхна хир ду-кх шуна вай, дац? Хийла цхьаммо доӀа ца доьшуш, холостой шайга амин бохуш, дӀайоьдуш хилар хьуна моменташ, аса. ДӀалелийна кху леладо ца хууш, дац? Кхин хӀума дац, вуй. Кхин конкретно хӀун ду ца хууш. Тахана со хьалакхуьучохь юха а олу даима, шуна дагадохур ду иза. Суна йийцина ялсамани дац? Хьан да, нана, йиша, ваша, хьан накъостий, хаза мергара мел веза, хьуна мел веза, иштта цхьаьний су, иштта цхьа дегӀ хазачу меттехь. Я цхьанний хӀуманна са ца гатдеш, иштта хаза хан йоккхур ю бохуш, дац? Иштта хезна суна ялсамане, дац? ХӀара ялсамане юьйцуш суна ца хезна, жирвай, кӀентий, дац, цара кӀур буьйцуш, дац? И бийцчий цара вуьйр вара цу хенахь, дац, иштта хир ду аьлча. Иза баккхийчара. Дешна саг вуй кху чохь? Дешна саг вуй кху чохь? Халиф ву кху. И бусулба дин тӀе муха лаца деза? ТӀе муха лоцу? Процедура муха ю цуьнан? ШахӀадат дала ду-кх ахь. ШахӀадат дала. Иза айхьа хьайна далош ду ахь, я цхьа моллина хаза а хазийча далош ду иза? Тешнахь хила беза цигахь? Хила беза дера. Ца беза. Айхьа далийча мегаш ду. Суал-м атта дара цига фигат дац. Юха царна юкъара аравала. Араволуш головка боцуш валийра. Аса-м боху, теш саг ца хилча, дӀа хьо чохь ца хилар санна хӀума дац, хьайна лаахь чу вала, аравала йиш йолуш боху. Ну, иза-м важный ма дац цигахь, аса-м хьажалахь, чу волчун цӀа цхьаммо хезний хьуна кхарна, например, вай маьждиге бала бойту артисташ, футболисташ, каратисташ, певцаш, иштта Нохчийчу а богӀу леррина, Иванара бусалба дин тӀе эцна бохуш, цхьа цӀог дой кхара. ЦӀа цаьрга олуш хезий шуна кхара, бусалба дин тӀе эцча, хьажал, бусалба дин чуьра, бун чуьра араволчун головка боккхуш бу хьуна аьлла, цхьамма дас предупредить веш хезий шуна? И ца хеза. Ас и ца боху, кху чохь вай дерриш хӀинца, иштта теш саг а хӀоттийна, шахӀадат далийна мила ву кху чохь, куьг а йиш? Халиф ву. Лес рух. Иштта вац хьуна хӀинца, например, вай дама диннехьа, вай бусулба ду бохуш, дӀалелаш ма дарий хӀинца? ХӀинца дӀалелаш ду, иштта ца хуьлу. Бусулба болуш чубевлла ма бац дуьххьал. Дуьххьал хилла бусулба нах а шаьш шайн дуьнен чу бевллера аьлла, бу ма цхьа шахӀадат далош, цхьа процедура хила ца еза чу волуш хилча. Ну, цхьа юридически подкреплённый хила езаш ма ю процедура. Хила хир ду, когда тӀелоцуш хир. Ну, хӀинца-м, хьо цхьаммо шахӀадат далош, и хӀума лелош ма дац, хьо уже по жизни, хьо ва ма винна, хьо уже бусулба ма вай, цӀахь дуьйна хьуна ламазаш Ӏамадеш, и хӀун яра, и массо а Ӏамош, цӀахь болчара шайна хуург хьуна Ӏама ма дой, а иштта ван а, там, например, шахӀадат далош, и хӀума лела ма ца дой. Ас ца лелайна. Муьлхачу моментехь хуьлуш ву тӀаккха бусулба? Шадерг Ӏама а дина, дуьххьал ламаза дӀахӀоьттуш хуьлуш ву иза, шахӀадат дало деза цо. Дала даза висинчо хӀун дан деза тӀаккха? Ламаз долуш хен ду, ламаз дан и массо а долуш хен ду. Например, ас ца лелайна, ну, ас ламаз Ӏама а дина, ламаз дина, всё, там, официально ван там. ШахӀадат ца далийна, ас цхьаннена суна дагадогӀу. Интересные вопросы. Кхин хӀума хатта, ламаз ца Ӏамийна, аса ца Ӏамийна, но в мусульманской семье я родился. И мне сказали: «Вот ты мусульманин». Но я так определённо не исповедовал, когда узнал, что это такое, это мусульманство, тогда я понял, что... Ол воккха а хилла, и шадерг Ӏама а дина, шахада а далийна, теш нах болуш чуваьлларг, понятно, иза цӀена бусулба дине чуваьлла саг ву иза. Да, иштта и хьо винера аьлла, цу чохь хуьлуш дуй те иза, баха сан. Те же обязали, получается, он ницкъ тӀедожийна ма хуьлу иза. Да, тӀекхоьллина хилла, в душе ты же разный можешь человек, не от того, что ты в мусульманской семье родился, царна тӀекхоьллина ду. Ну, это, например, вай ара а бех, у меня ни мама, ни отец не имели не то что каких-то глубоких знаний, они ни писать, ни читать не умели. В такой семье, ну, из нас, наверное, с этим сталкивались, вай ара а дех, цигахь кхиам долуш, потом вернулись на родину и требовать из нас, что какие-то познания изучать. Мы маленькие, мне тогда было 3 года, наверное. И вот на этих людей как-то я был подвержен этому. Но потом, когда получил образование и стал интересоваться, хӀун ду те хӀара, у близких спрашивал, почему я именно на арабском должен эту молитву произносить, почему Аллах не понимает, если я на чеченском буду это говорить или на русском буду это говорить. Нет, именно на арабском. Хьажал, что внедряется в голову. Я тогда пацан, когда я начал этим интересоваться. Ага, это язык рая, ты должен его выучить, и ты должен именно на нём ну, вот так вот положено, и не надо тебе этим интересоваться. Ты делай то, что тебе надо. Я говорю, не буду я этого делать. Цхьа дина дац, дийр долуш дац. Все, которые здесь будулаки, хотят с нами высказаться. Шуьга дӀабохуш ду. Дийр а дац, дина а дац. Макс, хьайниг дийца ма ца боху, иштта общий хӀума дуьйцуш ма дуй вай. ХӀинца крещение йо, керста нах дин чу бевлча, жӀар у, там хи туху, цхьа пал лелабо цара. Бусулба динехь, иштта, хьайн Ӏамад я, цхьа осознанно тӀелоцуш, маьждиге воьдий, моллина хозуьйтуш, и шахада далош процедура йо. ТӀаккха хӀинца вай, иштта, нохчий, мусульманских, в кавычках эр ду вай, мусульманских семьях дина ду вай, бусулба ду аьлла. ДӀахецна ду вай, да. Вай иштта хуьлий аьлла, дешна стаг кху чохь валахь, цунах хоттуш вара со. Шахада ца далийча хуьлуш хуьлий иза, мичахь ю и процедура, хилла ма яц иза, да. Цхьанний йиний жима волуш маьждиге вигина, молло, моллина хьалха дӀа а хӀоттийна, хӀинца бусулба ву хьо аьлла, арахецний цхьа выпуск йиний цхьанний? Ца йина, баь динчу хений, хӀинца-м до больницехь до и, а цӀа кхаьччи дас Аллаху акбар кхайкхар цунна, лерг. И хӀума дара-кх. Цу хенахь и хӀума кхеташ ма дац дин даьлла бер, цунна хӀун аьлла лерг хуьлу яккха. Суна дага ца догӀу, сайн лерг хӀума, ай лаьхха ца лаьхха дина. Да, дара кхеташ муха дацара. О, хӀун яра, шайн ца гӀург до, дешна стагана тӀе а воде, молха в любом случае хила ма, суна дага мел гӀо. Молха хан юртахь хила ву, молха массо а цуьнга хаттарг, хӀунда деза муха. Анчо, суна ца хезна цхьана меттехь тешна стаг оьшуш волуш. Шахадат ахь арадалича даим хьоьца шиъ малик тешна ду ахь мел дечунна. Шахадат далича царна хезаш ма дай, ахь мел деш дерг дӀаяздеш ду. Сомай процедура захода-выхода цхьа билгалъяккха гӀерташ, цхьа иштта ойланаш еш Ӏеш ву, цунна аьлла хаьттина ас. Нет, как в христианстве, в исламе нету, как в христианстве, вот этого. Ду хьо, кхечу в воду не окунает никто. Цхьана динехь ца хилла, виге а виги, цуьнга дойтуш ду, и процедура массарна хууш ю вайна. Я футболист хуьлийла, боксер хуьлийла, цхьа кхоссалуш спортсмен хуьлийла иза. Цаьрга иштта маьждиге а вуьгуш, кино йоккхуш, хӀокхо бусулба дин тӀелаьцна олий, цигахь вай ваша ву олий, мара волий, обнаш боху, дӀакхуьйцуш ву-кх иза. Это для хайпа делается же. ХӀара вай, бехк ма билла. ХӀара вай бусулба динехь хьай, бер динчу дуьйна бусулба ду уже. Не обязательно там, если христианин, который он верил в Христа, хӀинца цхьа а вен лелла, вала потом он раз решил взять мусульманство. ТӀаккха моллан тӀе а воде, молло цунна шена тӀехь деша а дешийти, иштта дин тӀелатуьйтуш ду. А так вай нохчийн юкъахь, я не сказал, что вана моллан обязательно шахадат кхайкхийтина. Суна хезна дац, шайн хезачунна хьаа. Ас боху, хӀинца шен синкхетам тӀедожийча цхьаъ ду иза, понятно, подневольно хуьлуш ву, как лай санна тӀелаца дезаш хьайн тӀе бохург. Хьайн сан синкхетам тӀаьхьа а кхиъна, хӀара гӀуллакх суна оьшуш ду, хӀара со хуьлуш ву аьлла, ваха а вахана, и моллина хьалха иза а дина, хӀара хӀинца дина, хӀара ву шуна аьлла, печать тоьхна, цхьа арахеца везаш хӀума дуй те аьлла, цунна хоьттуш вара со иза. ТӀаккха и чохь варий, вацарий бохуш. Ас чохь ву. Билггал тӀаккха и шахада а далийна, ю вац ца хууш, и бусулба ву бохуш, муха вуьйцур ву саг, иштта цхьацца хаттарш хуьтту сан коьрта чохь. Дера, цуьнан коьрта чу, цуьнан даг чу вала йиш ма яц. Такие дайлуш йолуш ву-кх любой наг дац. Цхьа паспорт хила ца деза хьо ву аьлла. Тахана дийцар кху чохь. Как у вас, у нас паспорта российские, там не написано вероисповедание. Турпалс дийцар кхин иштта иман дилла лаьа шена аьлла цхьана французо, цхьана имаман урс диттина букъ тӀе яша, и суждане вахийтина. Иза ду-кх, хӀун дина хуур ду хьуна, цуьнан дагахь дерг, цуьнан коьрта чохь дерг. Ткъа видеоролик хьажара, французо динера. ХӀаъ, французо дина бохуш дийцар кхин турпалс. Видеоролик яра, гина-кх суна урс детташ. Тесла хезаш волахь, ахьа ала оцу хӀуманах лаьцна. Логический цепочка. Просто так ца диттина цо урс, цхьа хӀума доцуш диттина цо цунна. Собар делаш, как ты это объяснишь? Цхьа хӀума доцуш ца диттина урс. ТӀехьа. Месть обыкновенная. Месть. Собар де, месть за что? Учитель идёт с работы, тӀехьа тӀе кхетта. Буьйцур пикник ду совсем. Маьждиг чохь цхьа бусулба стагана урс диттина французо, хӀинца тоху чохь, хӀинца аьлла дара и. ТӀаккха цхьа бахьана доцуш ца дина французо. Собар де, с темы на тему не прыгай. К тебе конкретный вопрос я хочу задать. Ты не перебивай, если ты на эту тему зашёл. Это простой учитель идёт с работы, и на него нападает. Макс, Макс, хьо в теме вац, хьо вар дуьйцург кхин случай ю, хьо ву и на самом деле хьаниг дохуш, юкъалелхаш. И цара дуьйцург ду, цхьа бусулба молла вина боху маьждиг чохь французо. Ахь дуьйцучул истори хӀинца цӀа хьехош яцара, хьуна лаахь, юха хӀара чекхдаьлча хьаниг дуьйцур ю, хьо реза валахь. О, аса бах и видеоролик яра, маьждиг чохь цхьаъ ламаз деш, тӀехьа шо тӀе а вахана, цхьа накъосто урс диттина, оказывается, француз хилла бах, он хотел принять ислам, но ваха вахана, и бусулба стаг вийна, йоккха трагедия яра бусулба нахана цара, ролик хӀун яра и, озвучить деш, хӀума а деш. И случай до Нохчийчу вайн цхьа француз учитель вийна, суна хууш ду, цо теш баьхкина, цунна законный, хӀунда аьлча, ван бехк боцуш. Цун йижарий барна, уьш Ӏама беш, со учитель вен муха ву? Куда это годится уже? То есть, получается, оцу маьждиге чу а вахана, хӀара вийнарг из-за того, что он другой веры придерживается. И единственное, я слышу только от мусульман, цхьа везий, цхьа изнасиловать разрешено. Ни в одной религии и дац. Как ты на это ответишь? Иисус вообще трёх рыбаков там. Вообще отстал, ты отстал от жизни очень, очень даже, да. Салам алейкум, кӀентий. Делан дуьхьа, Макс, ахь как журналист, профессиональный журналист, ахь интервью оьцучу хенахь хаттарш муха до хьажа лаьара суна. Цхьа доккха анекдот хир ду хьуна, санна иштта. Хаттар лур ду. Как ты оцениваешь этот поступок? Неважно, француз он, русский он, чеченец он, но именно из-за мусульманского побуждения он это сделал или какие-то личные были у него к этому человеку претензии какие-то или оскорбление какое-то, или... Мы не знаем, мы не знаем. Расследовать дело. Яц иза, Макс, ас вуьшта хьоьга деш долу хаттарна ответить де, ахь муха ло техьа и хаттарш хӀума, профессиональный журналист во, певец во, композитор во, поэт во. Да не, ца оьшу, продолжать. Хьалха дира вай къамелаш. Окей, окей. Мы эту тему очень важно, потому что накидывается это всё. Цхьа галваьлла стаг вуй, что-то у него с башкой не так, хӀорш будулакаш буй. Они завтра твоего сына, твою дочь могут также, Дала мукъалахь, не допусти никого из вас, кто в нашей группе, не допусти любого человека, чтобы попали под влияние этих идиотов. Ну, вопрос в том, кто со мной был сейчас в разговоре. Как ты считаешь, это нормально, что таким людям мы позволим говорить дальше? Или ты считаешь, вот, цхьа доьзал хир ду хьан, ты не переживаешь за своё потомство? Как ты? Раз тут такие, во-первых, ты говоришь очень медленно, пока ты скажешь, часа два проходит. Со кхеташ вац, а дуьйцу, абсолютно не понимаю. ДӀахоьцуш вац, дӀахоьцуш вац, и селхана дуьйна лаьтташ ю, и дӀа ца хеталуш. ХӀун ю хаьа, Афганистанехь ю хаьа, цхьа ю. Со хӀун кхаьллина те, кхалла, ас ца кхоллале. Валлахь, со а ца кхета кхо деш долу. Цхьанна даимна а кхо деш дерг, и цхьа ши-кхо хаттар бен дац иза. Вообще кхеташ а вац. Макс, хала ма хеталахь хьайга, иштта аларна дуй. Хьуна цхьа Ӏоттаре гӀерташ бохуш дац хьуна. Пока ты возьмёшь интервью, твой собеседник просто нам сбежит и всё. Окей, окей, это если блиц-интервью. Я коротко скажу. Как ты отнесёшься к тому, что вербуют твоего сына, твою дочь? Как ты к этому отнесёшься? Всё. Не завербуют, если ты этого не допустишь. Если хьан кӀантаца контакт дика елахь, никто твоего сына не завербует. Если хьан цуьнца кӀентаца бала баций, он ходит сам по себе, его кто угодно завербует, куда угодно он пойдёт. Жима волчу дуьйна хьайн кӀантаца, хьайн йоӀаца, хьайн цаьрца царний контакт хила езаш, вистхуьлуш, къамел деш, Ӏамош. Со ваьлла хьуна. Выступают такие блогеры, которые навязывают свои идеи. Куда она залезла или куда он залез, кого он слушает. ТӀаккха вай дийца гӀурт бо цо. И гӀурт бича и на твою семью, и на весь чеченский народ это навешивается. ХӀара, ладно, идиот вара хьуна, преступник вара. Макс, когда у тебя не хватает времени для воспитания своих детей, твоих детей воспитывают другие. И хуьлу цига. А сына воспитывает мулла, который каждую неделю один раз он слушает проповедь его. Поэтому при воспитании детей со хан яций, со болх беш вуй, со сих волуш вуй, это не катит. На детей надо находить время. КӀай, Ӏаьржий къаста хаа деза, Ӏамо деза царна, чтобы никто не мог манипулировать их сознанием. Цхьа интересно ду суна, кӀентий, марша догӀийла, кел чу баьхкинарш. И чӀогӀа интересно ду эцу хӀуманна тӀехь. В каком смысле интересно ду боху? ХӀинца цхьа муха ду, вайна навязывать до олу вай, да? ХӀара хӀума ду вайна навязывать до, ду вайна, муха бусулба хила вези, кӀант хьуьжаре ваха вези, йоӀ хьуьжаре яха ези, иштта тӀе хӀума йо ези, иштта хӀара дан дези. Ну, хьехарш деш шорта бу гонахь, молланаш бу там, система юкъа гонахь дӀахӀоттийна дац. А тӀаккха хӀинца вай, вешан чохь ду вай. Вешан чохь. А вайна новкъарло еш хӀун ду те, гуттар а ойла йо аса эцу хӀуманна. Вешан нохчаллин тӀехь, вешан бераш кхио. ХӀун ду вайна новкъарло еш дерг? А? Интересно дац шуна иза? Суна-м хилла гуттар а, сан бераш ду, аса хьалакхиош. Ну, сайн нохчаллин дукха са аса цаьрга дӀакхийдош дерг, адамалла ю аса дӀа. Суна новкъа мила ву, гӀазкхи ву я молла ву суна? Мила ву суна новкъа? Суна ца гина уьш. ТӀаккха шуна муха го и, а? Вай новкъа мила ву вешан адамаллин тӀехь, вешан нохчаллин тӀехь, вешан бераш кхио, система ю эр ду вай, ну, всё равно отмазка ю иза. ТӀаккха иштта эцу агӀо ца нисло иза, гергара нах хир бу, хӀара хир ду, хӀунда аьлла, ну, всё равно цхьа отмазка го-кх суна эцу хӀуманна тӀехь дац. А хӀун ду вайн новкъа дерг вешан бераш, вешан чохь, вешан адамаллица кхио? ХӀун ду вайн новкъа дерг? ЧӀогӀа интересно дара суна и дац. Сайн новкъа суна хӀумма ца гина. Религия ю-кх массо а меттехь хӀинца яьржина, религия ю массо а меттехь. Из каждых утюгов, каждых чайников, массо а агӀор шадерг религия ю-кх, кхин хӀумма яц хӀинца. А он из-под контроля вышел, эта религия. Он делает всё, что хочет человек. Реза ву со эцу хӀуманна дац, а хӀун ду аьлча дац, иза бераш а сайн нохчаллин тӀехь кхиош ду аса, сайн хӀуманна тӀехь кхиош ду аса, адамалла ю аса царна, ну, уьш кхана Ӏуьйранна зуда яло дезаш бу, маре баха безаш бу. И зуда ялош хилчи, иштта эцу религера цхьанхьа яло ма езий, еза. ТӀаккха маре йогӀуьйтуш елахь, религиозничара маре юьгу иза. ТӀаккха хӀинца факт другой. Вешан общество бац, вай общество яц хӀинца, вай нохчий ду вай, дуй, общество ю вай. Вай хӀу настолько дац, эс тӀе а ца гӀерташ, вукху тӀе а ца гӀерташ, вешан адамалле тӀехь чекхдевлчхьана, йоӀ муха маре яхийта еза а хаьа вайна, муха зуда яло еза а хаьа вайна, стаг дӀа муха вала веза а хаьа вайна, доӀа муха дан деза а хаьа вайна, пӀераскан дийнахь хӀун яла еза, муха яла еза, маца яла еза а хаьа вайна, сагӀа муха даккха деза а хаьа вайна, шадерг хууш ду вай, а тӀаккха вешан эцу адамалли тӀехь, нохчалли тӀехь и общество дӀаяхийта хӀун ду вай новкъостий? ТӀаккха а эр ду вай, и дин дуй, хӀара дуй. Да, ну, тӀаккха вай хӀу, цхьа а бехк бац вай эцу хӀуманна тӀехь. Вешан бехк цхьана хӀуманна тӀехь тӀелаца ца беза вай. ХӀара ма бу вай бехк, хӀара ма бу аьлла. ТӀелаца ца беза вай и бехк, а? Хьан тӀехь тӀелоцур бу вай и бехк? Цхьа агӀо хила ца еза эцу хӀуманна тӀехь. Со велиш. Да, цхьа суна вагӀа. Пока что хьайн чохь как-то совладаешь, ну, арахь дерг дуй, вайн карахь дац кхин хӀуманаш. ХӀун кхерий ма вели со дац, арахь дерг вай карахь дац. Иштта ма дац, иштта ма дац бохуш, дац, хӀун кхерий вели со. Всё равно атмас ца хили со ца дац, ца нисдели со дац. Да, всё равно сай бехк карабо суна, сай шичой бехк карабо суна, сай йиша-ваший бехк карабо суна, сай маьхчой, сай лулахой, сай накъостий бехк карабо суна. ХӀунда карабо суна? Сай хӀуманна тӀехь чекх ца ваьлла и де. И сан нах а сан хӀуманна тӀехь, шайн нохчалли тӀехь, шайн вара де хӀуманна тӀехь чекх ца бевлли дела, суна и тхайн массерий бехк хета и. Тхайн тукхамий, тхайн гарий, тхайн мел долу, тхаьш, сан общество эр ду-кх иза. Сан общество бехк хета суна. Суна и тӀера баккха ца лаьа суна иза, дац. Ас и тӀера баьккхича, тӀера бер болуш бац иза. Баьккхича, тӀера балахьара дика хӀума дарий, но всё равно бехк бу-кх тхан и, дац. ТӀаккха и каждый общество ю вай, дац. ТӀаккха вовшийн чохь шича маьхчой ду вай, лулахой ду вай, накъостий ду вай, аренца лелла ду вай, Сибрех волу чекхдаьлла ду вай, кхечанхьа тӀемахула чекхдевлла вай, тӀаккха Европе дохуш, цигахь вовшийн гергарлонаш ду вай, бераш маре оьху вай, кӀентеш зударий бала бо вай, тӀаккха уьш цхьа вовшийн чучча ма дай вай ша дерш дац, а вешан нохчийн хӀуманна тӀехь ца латтар дуй те? А? И вай вешан бехк эцу тӀехь признать бан безий теша? И бича атта хир дарий теша вайна и? А? И хӀума Будулагаш тӀетоьттичий, хӀокхарна тӀетоьттичий, лелла девр дуй вай эцу хӀуманна тӀехь? А? Цхьа иштта го суна и хӀума. Болезнь чӀогӀа запущенный ю, вахархо, чӀогӀа запущенный ю болезнь, дац. Лечить чӀогӀа хала хир йолуш ю. О, нийса элира, болезнь запущенная очень. ТӀаккха и молха карор дац вай. Дера карор. Дукха молха доцуш хир ма дац и. Цхьа молха хила ма деза цигахь. Антибиотик. Цхьа толлан молха хила ма карор ду, вахархо. Вай хӀаллакдан волуш гӀерташ болу дуккха хан ю дуй. ХӀокху ца хуьлуш, хӀокху ца хуьлуш, хӀокху ца хуьлуш. ХӀинца хьалхадевр ду вай, Дала мукъалахь, хьовсур ду вай, хьалха долу хӀуманах. Кхин ца хилийта. Кто ищет, тот всегда найдёт. Просто на государственном уровне, да, цхьа чӀогӀа чутоьхна вайна, хӀара массо а агӀор, да, и ду вайна хилларг. ТӀаккха шен луъ-луъчо лела а беш, ца лелош, иштта цхьа хӀумаш далара, хӀума а дара, массо а Ӏуьргахула, массо а иточухула, массо а меттехула, да, кхин дуьйцуш хӀума а доцуш, чӀогӀа болх бина вайна тӀехь. СМ боху, да, действительно, тахана беш бу иза, дац, ну, иштта сдаться дина аьлла, иштта мегар ду, ну, ши куьг хьалаайбина ма дац вай, дац, ши куьг хьала ца айбича, Жизнехь, дац, куьйгаш хьала. Да, да, вот самое главное, дац. И да. Вахархо, хӀинца, да, маленький пример. Хьалхо цхьа накъост бах соьга иштта. Да, Ӏуьйранна цхьана гӀуллакхана азан доьжуш, цо бах, хьажахь, Делан дуьхьа, цхьа боьха хӀума, антитеррор ю-кх. А он, Муслим, в таких хороших отношениях, там, ас нагахь цунна гӀуллакх до, цо сан гӀуллакх до. Да боьха хӀума, антитеррор еш, шериг корта баккхаш, и дин сийсаз деш, ас бах, ахь, ас бах, ас со ладугӀуш ма вай, цунна там передача пропускать деш ма вац. Ас бах, хӀун дина, хӀун дина цо? Оццул дин сийсаз, муха сийсаз до цо? Цо ца юьйцуш хӀума яц бах. Ас бах цунна, ас ладоьгӀна-кх цунна бах ас. И цо ша дерг Къуръан тӀера хьадуьйцуш ма ду, цо шегара хӀума тухуш ма дац. Он такой недовольный стал, суна цхьа реза воцуш дӀахӀоьттина. Короче, ас бах, корта хӀунда боккхуш ву, вен хӀунда вуьйш ву бах, ахь кхиъна вац бах ас. Нехан стаг ма вайна ван ван. Вот цо дин туда, дин цо дийцарх цо шегара дуьйцуш ма дац, юха а ма объясняю. Абсолютно ца кхийтира, хӀинца а муха а ду, цхьа хьалхара отношение уже, яц дуй цхьа, уже холодок проскочил. И не докажешь им, дуй, абсолютно не докажешь. Бесполезно, дуй. Ну, а Скорпион, хьажахь хӀинца, тахана дуй, иштта дац. Ну, кхана хир ма дац, дац. Всё равно мы должны стоять на своём, да, вешан хӀуманна тӀехь вай лаьттачарна, вай юьхьӀаьржа ма дац, хӀинца и пхьармат ца хиллехьара йиш яцара вай, дац, дукха хӀума гайти цо, нохчашна гайти цо. ТӀаккха вай а ду, вешан нохчалла дуьйцуш а дац, вешан нохчалле тӀегӀерташ а дац, дукха хӀума гайти. Дукха нах сама а бевлла, вайн хаахь, ца хаахь, бевллий а гуш ду вайна, дац, дебаш а ду вай вешан тоба, нохчалле тӀехь бакъдерг дезаш а, мела тӀегӀерташ нах а бу. Кхана Ӏуьйранна иштта хир дац хьуна, дац, и вай накъостий самабевр бу хьуна. Тахана действительно иштта цхьа запудрить бина уьш, дац. Бехке, цхьа бехкаш бохкур бац вай царна, дац. Ну, самабевр бу уьш, меттабогӀур бу уьш, чӀогӀа засорить йина церан мозг, хӀума дац иза. Система юккъехь ма бай уьш. Система юккъехь болу, царна юккъера араваккха атта дац иза, хала ду иза, дац. ТӀаккха шен ойла вуьтуш вац и стаг. ТӀаккха шен хӀуманна тӀехь вуьтуш вац иза, лулахош ца вуьту, и гергарчара ца вуьту, и чохь йолу хӀусамнано ма ца вуьту, хӀунда аьлча и бераш ду цуьнан хьалакхиъна. Иза бераш санна иштта нах санна маре бахийта лаьа цунна, нах санна зуда яло лаьа иза чохь йолу зудчунна. ТӀаккха и иштта цхьа дӀайоьдуш процесс ю хӀара, ну, кхана нислур ду хӀара, дац, кхана хьекъале богӀур бу, тӀаьхьа а кхуьур бу, хӀунда аьлча соьга кхаьчна бах аса, хӀунда аьлча, эцу хӀуманна тӀехь. И бусалба дин ги вайн, и муьжгий ги вайн, и гӀазкхий ги вайн, и шадолу хӀума ги вайн, Европе Ӏаш ду вай, мел долу хӀума ги вайн. ТӀаккха вешан нохчийн хӀума, адамалла бохуш долу хӀума, и санна юьхькӀам болуш а вайн хӀума ца карий, я карор дац вайн. И вешан нохчийн хӀуманна тӀе дахка дезар ду вай, лаахь а ца лаахь а дезар ду вай, нагахь санна вайн адамаш хилла. Кхана Ӏуьйранна юьхькӀам хир бац бусалба дин бохуш арабевр болу, я молланашна а хир дац, я кхечарна а хир бац. Кхана Ӏуьйранна ваьхьа кхуссур долуш хӀума ду иза, цхьа модный хӀума ду иза, дац. ТӀаккха важа иштта ду, модный хӀума ду, важа иштта модный ду. Ну, адамалла дац, хӀокху дуьнен чуьра дӀадер долуш хӀума дац иза. Адамалла бохуш дерг. А и адамалла вайн нохчашкахь долуш ду иза. ТӀаккха юьхькӀам хӀинццалц а хилла вайн, кхана Ӏуьйранна а хир бу вайн, цу хӀуманна тӀехь. Хан еза вайн. Время нам надо. ТӀаккха вешан хӀуманна тӀехь латта деза вай. Цундела вешан чохь болу, вешан доьзал, веш Ӏаш долу меттехь, гӀазкхиш юккъехь далахь, французаш юккъехь далахь, англичанаш юккъехь далахь, вешан Ӏаш долу меттехь гайта деза вай, веш адамаш дуй, веш лелахой, вай дешаш дуй, Дала кхоьллина долу хӀумах, мел долу хӀумах вай дешаш дуй, хаийта деза вай, тӀаккха хан еза эцу хӀуманна тӀехь. Тахана цхьа с нового листа санна иштта нисло вай, и хӀума дац иза. ТӀаккха атта хир дац вайн. Ну, бакъ ду, шен ханахь, шен зама ю цуьнан дац, Далла юьхькӀам боцуш дуьтур дац вай эцу хӀуманна тӀехь, нагахь санна вайн ницкъ кхачахь, эцу хӀуманна тӀехь чекхдовла. Баркалла. Вахархо, тахана вайха хилла Делан къинхетам хӀун бу хаьий хьуна? ХӀара хӀинца хӀара интернет йоцуш, хӀара хӀума вайна гучу а даьлла, юха нахана вай хӀара дуьйцуш далахьара дац. И адам атта кхетар дацара цунна, хӀунда аьлча уьш хьовсалур бацара цунна, дац кхетий хьо, муха ду. А тахана вайн цхьа Делан къинхетам бу, вайн цхьа жима аьтто, и адамана дӀакхачийта, хӀунда аьлча хӀоран карахь ю телефон. И тахана хьадис номер хӀума дӀа аьлча, любой стага дуьнен тӀехь йиъ маьӀӀе рас аьлла, чу а ваьлла, и ду дац хьажало. ТӀаккха эццахь кхета, хӀокхо чӀогӀа аьтто бина, цхьа накъосталла дийр ду вайна хӀокху хӀумано. ХӀара яцахьара, дӀадаьллера вай дерг дац, хӀунда аьлча вайга объяснить далур дацара. Со Леон вара. Дика элира ахь, да, 90-е года дац, но йоккха, хӀу иза, аккумулятор санна, и трубкаш яц лела ца деза, тахана информация. Объяснить дичи муха ду хьажа? Да, да, да. ЧӀогӀа дика ду, хазахета, воккха а ву хӀинца, вайна иштта чубохуш нах хилчи, цара и дуьйцучу хенахь, иштта важа дерг дуьйцучу хенахь дац иштта цхьа. Вай царна иштта къийсалуш хенахь, видишь, дац, го хьуна, дац, вай арабаьккхина болу некъ хаза буй, дика буй, нийса буй, хӀунда аьлча иштта дацахьара, уьш вайца къийсалур бацара, уьш вайн чу оьгӀар, хӀинццалц чу ца бохуш, хӀинццалц ца дуьйцуш Ӏаш бара хӀинца, муха эр ду иза, развитый бу шаьш бохуш берш профессорш, академикаш чу ма богӀий, чу богӀий, биста хуьлу, хоуьйту. ТӀаккха, значит, нийса новкъахь ду вай, тӀаккха информаци нахе дӀакхочуш ю, вай арадаьккхина болу некъ, иза цхьанне теш бехке бац, я юьхьӀаьржа бац, адамал ю вай, дӀаюьйцуш ерг дац, тӀаьхьакхиа лаьа вайна вешан нах, дог лозуш а ду-кх вай, вешан махках, вешан къомах дог лозуш арадевлла ду-кх вай цу хӀуманна тӀехь. ТӀаккха цундела иштта цхьа хьекъал кхочур ду вай, Дала мукъалахь иза тӀехь. Дала собар долуш, иштта хьекъале долуш, чекхдолу ницкъ лойла-кх вайна. Дала тӀаьхье беркате йойла. Маршалла ду шуьга. Да. Дистхуьлуш дуй шу хӀинца? Марша вогӀу, Тутто, марша вогӀу. Дела марша вогӀу. Аса ма хьоьца бухара хьал маца волу вистхуьлуш. А? ХӀун бара? Аса бухара вистхуьлуш хенахь, аса бухара хьал ма воллура обычно экран тӀехь, аса бухахь ма гойту даима тӀехь чу сийсара тахана. Хьаллеташ гойтуш яц, яц, гойту ца гойту? Хьаллетта муьлхха бухара хьал ца волу лакхахь. Так, самый первый ряд. Ламаз карахь хир дац. Ламаз еза деза. И хир ду, собар де. Иццахь ламаз яц. Наб яц, наб кхетта карара даьллачохь там бу. Кхин цхьа генара хеза вуно, аса даимна эс хӀун хаза. Наушник кисюга. О, хӀинца чот, хӀинца дика хеза, дика хеза. Моментально киллер гири он, аш Невзоров цини. Ничего не напоминает, цхьа хӀума дагадеъри он, да, муха аш ву. Гири он. Да, и Невзоров ма ву шен болх хьал лер болх дӀакхоьхьуш. Невзоров ма ву поднимать ван везаш, поднимать веш, публиковать ван везаш, публиковать веш, хьахо везаш, негативно хьахавахь, всё равно иштта хьахавеш, Невзоров хьан ву хаза нехан санна прожжённый тип санна. Турпал хьажийра цуьнга, чукхоьссина яра хьуна, да. Ас ма нападение но киллер вац, Невзоров цуьнан 90-й год. Хьалха цкъа и хиллачу хенахь гина суна и цул тӀаьхьа чайжа. Масала, чу хьалха и нападение йинчу хенахь. И киллер дага ма вогӀу суна, хӀинца муха дан бехк цхьа омар, цуьнан следствие шайга, цхьа моменташ дага йогӀу суна, цхьа муха дан хӀинца. Ну, и керла хьажа заново, YouTube чохь юьйцу хӀума. Муха бара? Амин, тапча лаза ца винера киллер. YouTube чохь хӀума юьйцу, цунах лаьцна. YouTube яц, YouTube. Цу чохь хӀума юьйцу цунах лаьцна. Суд карийра суна, суд деш, и со деш долу къамел карийра, иза чу кхоьссира ас. Цо, короче. А, кху чохь ю, ахь чу кхуьссина юй? Ю. Кху чохь цхьа хьожур ву кху со кху чохь. Гена яьлла хир ю, сехьа йоккху. Мегаш ду. Баркалла. Цу и яьккхина талантливый кино, короче говоря, дац, ма-дарра хӀунда ца дуьйцу, в этом фильме было всё. Там и нефть была, и там и наёмники арабские, и наёмники какие-то европейские, короче, и глупость чеченцев, и хорошесть русских. Доккха хӀума дара оцу кино, содержательный хилар оцу, чистилище оцу. Цу доккха дакъа ма лецира цо оцу пропагандехь. Нохчийчу тӀом къиза беш, и гӀазкхий дарбеш, хаза дех санна чӀогӀа яьккхина кино ма яра цо иза. ХӀинца Делан неӀалт цунна сеттарг. Интересно, а чё он перекрасился резко так, он стал оппозицией Путину, хотя агент ю, да, агент ю, да, моя. Методичка новая, методичка пошла, задание другое сейчас. Шорта рицкъ долуш, хӀума долуш ма вара и, что он там будет, эти копейки. ХӀинца вац, вац он, хӀинца вац, вац он. Ой, рицкъ хиларх на крючке ма ву, рицкъ цунна хӀунда латтош ду, и болх бар, и бен латтош ма дац цунна рицкъ просто так. Ши, цуьнан гараж гиний шуна, Rolls-Royce йолуш, къаьхьа де ма ду, оцу Лубянка ши лай чӀогӀа дика латтабо, дика болх мел бо, дика латтош. Оцу ЛуьлаьцӀа цуьнан дедушка хечи ма ву, эр яц. НКВДшник ма ву дедушка. А, дедушка ма ву, цӀера патиша вац цуьнан, охранник ши тӀехь ю боху таро, Дубаехь квартираш эца. ТӀаккха хаьа шуна цара мел ахча ло оцу лайшна шайн. И цӀера дӀайса мел йо долу Ахмадове и жамаӀат нах идинарш, уьш ма бу Дубайшкахь квартираш йолуш, Москвахь тӀехь квартираш йолуш. Барментал, и цхьа, каждый раз так получается. ХӀинца эс нахана завидовать деш ма дац вай, дац и? Дела, ца хьавиг хир ма ву цара завидовать деш, Дала Ӏалаш вой церан балех. Уьш любое время хьа а лаьцна, вен йиш йолуш хьа а лаьцна цаьрга. Со ма Дела тахана ваххабист хилла йо, окху кхана коммунист хир ву ахь, кхетар йо ахь бохуш. Шайн хьа тӀекхоьссинарг дан а дезаш, болх беш ма буй, шайн са а доьхкина. И паргӀат хьаштагӀа чу баха йиш йоцуш бара. Дера бу-кх, цара гайта а ма гайтара шайн паччахь ирх ма кхоьссинехь доху, дац, вахана на глазах у всего мира шайн, я Хьожа Ахьмад, короче говоря, ирх вахийтара-кх цара, и до цара любойчун шайн. То есть хьо уже хьайн сина да вац, хьайн доьзална да вац, хьан ваьлла кхуза, хьайн кӀанте хӀара болх бе эр ду, хӀара болх бе эр ду, хьо Сири гӀу эр ду, хьалха вале, тӀаьхьа КГБ-ш хӀиттай, кхуза гӀу эр ду, кхетар йо, всё, чекхдаьлла, исполняй, пошёл, всё. Дика ду-кх и эцу хьолехь вай доцуш, хӀунда аьлча паргӀат арадовла и до, 91-й тӀом дӀабаьллачу хенахь жамаӀатчий, там, хӀунех динарг и префектураший, там, ну, лулахь дукха бара-кх и нах бойуш дац, до, уьш а бара, уьш а бара, и вай Ахьмад-Хьажи вахара вай лулахь дац, сих-сиха вогӀуш вара иза дац. И ша верг а дац, цхьа охранаш царна лелаш бара, уьш чӀогӀа дог этар дац. Цхьацболчара урамаш дӀакъовлуш дац. Хьалийла, хӀорш хӀун нохчий бу дац, хӀорш хьанах кхоьруш бу дац, гӀазкхех кхоьруш бу уьш, я нохчех кхоьруш бу уьш, и гӀазкхи арабевлла, тӀаккха хӀокху чохь болу нохчех кхоьруш бу уьш, тӀаккха цхьа тешнабехк бина кхара цхьаьна, шаьш шайх богуш бу кхара нах бохуш дац, и цхьа, муха эр ду иза, ну, раз пурх дац, лерах тхо. Со-м в первую очередь лера царна дац. И до сих пор дац, и дисна иза дац. Дика ду-кх, сайн луъчу дӀаваха йиш ю сан, хьаван йиш ю сан, ваха а вахана, вогӀур а ву, паргӀат а ву со дац. Цхьа лишний движение яц, аса Ӏедал царна бан, сан хуьлуш проблема яц, абсолютно дац. Иза российский Ӏедалий, ацаьций бан сан проблемаш хуьлуш яц, сайн нах царна цхьанний а ван дац, нохчийн къам царна сан яц, проблемаш яц, я хьагӀ яц, я кхидерг дац, я кхидерг дац, чӀиреш яц, кхидерг дац, цара вага а ца веза, цхьанний а ван паргӀат ву-кх со, маьрша ву-кх со, гӀаттар а вон дац, Новкъачу хенахь дӀакхаьччина баккхийта хьала а гӀотта, араваьлча сайн гӀуллакх а до. Иза цхьа паргӀат ву-кх, одним словом, дац, къа ду-кх церан иза, нехан дац. Шайн луург дан йиш яц церан, дехьа бовла йиш яц церан. Шайн луучу хенахь шайн доьзал царний паргӀат ара а бевлла, я йиша-ваша долчу даха, я шиша маьхча волчу баха. Цхьа а агӀо яц-кх церан иза. Цхьа клетки чохь нах бу-кх уьш, дац. ТӀаккха хӀинца царна завидовать муха дийр ду олий хета. И бохург хӀун дара хьуна аса аьлча, барменталь нийса кхетар ву хьо цу хӀуманна тӀехь. Цара шаьш олу-кх завидовать до аша олий, дац, тхуна, оха. Тхан хӀинца Рамзанас муха элира, тхан йоӀ сумканаш иштта ахчанаш делла ду, тхан квартираш иштта ю, тхан машинаш иштта ю аьлла. Шайн завидовать до моьтту-кх царна аса нахана, дац. Дела ма дийр дац вай царна, Дала мукъ лахь. Дика ду-кх церан хьолехь вай доцуш. Цхьа нахана юкъехь шайн гайта хьекъал я шайн гайта я гладах гена хьекъал ма хилийта, цхьа оьздангалла цхьа нахана юкъехь лела хаар, тарвалар хаар, доьналла хилар, масийтта тайпа хӀумаш ду-кх, нехан хуьлу-кх. Оцу хӀумаша юкъе шайн нахана юкъехь шайн гайта, нахана юкъехь дӀалела ца хиъначара, шайн шадерг дохка а духкий, таронца царна цецбаха гӀерташ, цхьа ахчанах шавиг цецваккха гӀерташ хӀумаш леладо цхьаболчу наха, цхьа закомплексованный, цхьа эгоист бац хӀинца, шен тхов лекха хилча, уважать вийр ву ша, шен ахча хилча, бана хӀара машен, короче говоря, цхьа Линкольн хилча, уважать вийр ву ша, бохуш, цхьа комплекс йолу нах бац, уьш боьлху церан кара дика. На крючок ховш уьш. Но когда ты уже один раз принял эту наживку, то уже обратного выхода нет, клетка захлопывается. Вот именно. Тогда уже должны и твои дети тоже служить этим же хозяевам. Ас ца боху, таро хила ца еза, ахча хила ца деза, цхьаммо таро, бахам, шен бизнес хьайоьлли, шен хьекъал царна, цхьа масала цхьа пайда бахьаш таро хуьлу, таро хила еза, шен гӀуллакх дан деза. Амма и санна болчу наха шен и сихий, атти, чехкий, дукхий дан гӀерташ, тухий бохкалой, шаьш тӀаккха юха баккхийна ца бегӀунаш. Между прочим, моллас, шаьш кхайкхича, подписка уьш бойту боху царна тӀе. Амат деш. Балбалай, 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 балбалай. Патихьат. Тавхьид Ӏамо деза вай, цхьа рицкъаш ца оьшу вайн, цхьа кефираш ца оьшу, цхьа помощь ца оьшу. Аллахо гӀо дийр ду, первый небо охьавеъначо ша зивар. Это по 400 лет ду, и связи ца вогӀу бохуш, гӀо ца дан ца вогӀу. Ӏарбашний байна. Ӏарбо мотт вай дика Ӏама а бина вай, тавхьид Ӏамина. Аллахьан закон тӀе довли вай, тӀаккха гӀо дийр ду цо. Уьш просто так гӀо ца до цо. Зикар деш болу шайн дайша голубой шала хӀумаш, йолу дӀайойла хӀумаш ю алий, халхолаг таг вац алий. Это шичин мара эккхарий, несан мара эккхар буй Ӏадат ду алий, полностью бун чу довла, тӀаккха гӀо дийр ду шуна Аллахо. Уьш шуна просто так гӀо дан обязан ма ваций. Халифи азан мел отсталынаг доьши, тӀа и техно азан ладугӀуш хазахетар суна, иман хьалдолар со. Иман прокачать деш дерг ма ду. И дукха чӀогӀа хьалдала кхоьру хьо, и ца локхуьйтуш ду, ца доьшуьйтуш. Ол дац, хӀинца вай чу тухур ду. Да будет доволен тобой Аллах. ХӀинца а довольный ца вац, сан дац цунна. А реза волуш вала, реза хила веза. Хьо лоьмаш дийца даьхьаш боцуш, хьо дуьне дӀадуьйцуш Ӏаш дац. А котамаш дӀалойчун Ӏаш ю, кефирш, Ӏийса хачичоь. Абушлан, Ататюрке хачичохь муха ду, нормально йолхий, уютно ду йона Ататюрке хачичохь дӀалечкъина. Душман дац, дуьне мел ду, кефирш, Ӏийсаш, массо буддисташ, атеисташ, христианаш, кефирш, хачич дӀалойчун, нохчашна лелаш, йолалелаш, къотӀа вайнамаш. Хьала шайн Ӏарж байракхаш, душман долуш. Аллах вац шу хьахнаш. ШаӀ таг хила ца еза, хотя бы шаӀ мукъан таг яли ор. Пожертвовать де шаӀ мукъан таг хилеш. Ради Аллаха. Ради Аллаха хьалай, йохка ради кефиров там нет юлур ю шун шу Ӏарж байракх. Юлуш ам вайн гама гини маситтаза, хӀинца юлури ма хаьа вайна. Царна хаьа. Просто хӀара вайга айа боху. Вайнаг дӀакхоссе, хӀара хьала айа боху вайга. Шаьш хьала яхьаш яц уьш цхьа а. Хаа ма хаьа ханна мича ю. Яхь хетац. Хуьари яций, хуьари яций ца хоьттуш ву кхарна, дӀа а чу ма юьллу. Хьалха санна адам Ӏеха ца луш дац, им ма де, адам чӀогӀа ховшахь бу, дац, им дагестанский аудитория, Ӏарбой, любой, дац, хетий, разный, я бы. Одноразово, лохов нету щас, это, наверное, хасан. Дебилаш лагӀелла, алсан дебилаш такарен. Лохи не мамонт олуш дара, не выбрать олуш. Алла реза хила, интернет йина шуна. Интернет ва караваьккхина кхин. Хайр яхна ца Ӏаш, Аллахе тӀехь галваьжна. Охьадис, Ӏарбой, гӀазкхий, кхахьпанаш дӀакхойчу шу. Дика еза дитиеш нохчо къоман дукъ тӀехь. Охьадис. Хаза Ӏийша, дика Ӏийша, дика доьгӀна, дика харчийша йиъеш. А ты докажи, что не Аллах бохуш. Хаза дехи шу, дика дехи. Акхойчо автобус када ца йида, галина алкалг бен. Карда охьабоьжна. Всё. Дальше не едем. На одни и те же грабли полвека. Пол да сара уже. А что имам Шамиль бо петух я сар. Такие же гребаные. Что ты ден адуха? ХӀара музаммам зан ду я. Е дӀаена. Всё, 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 насиловать я шу, е дӀаена, вообще, чу сама да, нохчи беш, лело шу петухи. Мел тери ала шаеш. Неблагодарная петушня. Дон ахча хьалатина Киеве, хӀун ду хаьтташ дара те, вот, ракеташ тоьхна ма боху цига юха чӀогӀанаш. Будапешт меморандум я. Хьагар хьаэцна ракеташ. Цхьа штук 10-20 так дӀа ца делча, совсем бац уьш. Это 1300, 1200 боеголовок мало. Украинцы, инженерш дукха беш, украинцы бу ядерное оружие еченца, ва цара гӀазкхий яц. Это, ара гӀазкхий яц, бусалба бу, ара Ӏарбой, пришман дохуш, сан цхьана хӀуман пайда яц, я и дӀателий байн. Я цӀа хилла яц. Цхьа минаг не, лачкъа я хьаяккхий, разделить, и всё. Вся их вонючая суть. Как и вонючего араба. А штук 20-30 ядерный боеголовок, да, ма белла, да, бе, момента море. ХӀара вонючая идеология, иштта, да, закон ду, цивилизованный пачхьалкх закон доккху, ХӀара вообще юьйцуш цхьа хеззаг на 5-10 лет дуьхьа. Справа вуй хир вообще общественное интернет-пространство чу вала йиш йоцуш. ГӀуда а тухуш, хаза дуьхьа ахча. Исправительная работа во благо государства. Не кормите её, эту гниду, суку, короче, неблагодарную, шайн пачхьалкхе хаба яций иза, дахчо тӀум ареалц. Это человеконенавистническая фашистская идеология продвигать еш чаги, иза дахчо жидкость дӀаяц, яц иза хьакъ. ТӀаккха совцар ю къотӀалойнаш. Я и долччи дӀагӀур ю.